Kæra borgarstjórn, fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur miðvikudaginn 4. október 2022. Áður en gengið verður til fyrsta máls á dagskrá vill forseti upplýsa eftirfarandi. Forseti hefur ákveðið að sameina umræður í máli 1 sem umræða húsnæðismál í Reykjavík og máli nr. 6 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins skipulagningu byggðar í Geldinganesi. Að því sögðu að þá verða eðlilega 2 frumalandur á þessum lið. Bæði þessi mál snúa húsnæðisuppbyggingu og tilvalið að umræða fari fram samhliða á þessum 2 málum. Að umræðunni lokinni verður tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins borin upp til samþykktar. Forseti hefur jafnframt ákveðið að sameina umræður í máli nr. 3 sem umræða strætó BS og almenningssamgöngur sem lögbundna grunnþjónustu og mál nr. 8 sem umræða hækkun fargjalda strætó BS og bæði þessi mál snúa málefnum strætó og tilvalið að umræða fari saman í þessum 2 málum. Þessar breytingar skoðast til samþykktar ef enginn hreyfir mótmælum. Þá hefjum við dagskrá fundarins og þá það sameiginlega til umræðu fyrsta mál umræða húsnæðismál í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar og mál nr. 6 á dagskrá borgarstjórnar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins skipulagningu byggðar í Geldinganesi. Tekur til máls Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, meirihlutinn taldi eðlilegt að setja húsnæðismálin hér á dagskrá þó að það sé raunar staðreynd að við förum yfir húsnæðismálin með einum eða öðrum hætti nánast hverjum einasta borgarstjórnarfundi. En það einfaldlega mjög margt að gera sem eðlilegt að sé rætt í sölum borgarstjórnar. Ef við tökum nú bara vikuna núna þá birtust í gær uppfarar upplýsingar stöðu uppbyggingar í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu og í þeirri samantekt þá sjáum við að spá fullgerðar íbúðir í Reykjavík yfir 1200 íbúðir á þessu ári, annað ári í röð sem allt að 30% yfir áætlunum borgarinnar og endurspegla það á undanförnum árum hefur verið einstakt uppbyggingar átak í sögu borgarinnar þar sem að í borginni verða til á hverju ári 2-falt fleiri íbúðir heldur en á meðal ári varðandi ef við skoðum bara langtíma meðaltal marga áratugi aftur í tíman. Undanfarin ár eru líka stærstu einstöku byggingarár í sögunni. Átaksárin þegar Breiðholtið og Grafarvogur byggðist þar meðtalið. En við höfum auðvitað tekið þátt í umræðunni á undanförnum misserum það að Reykjavík sé í lykilhlutverki þegar við horfum næstu 10 ár allavega fram í tíman vegna þess að sveitarfélögin í kringum okkur eru mörg uppiskoppa með land, hafa farið sér hægar þó að raunar megi nefna Hafnarfjörður þar sem í raun lítið hefur gerst í 10 ár kom inn með nýtt hverfi á þessu ári þannig að þar hafa farið af stað 500 rétt rúmlega íbúðir þannig að meðaltal höfuðborgarsvæðisins á öðru leyti hækkar í fjölda íbúða sem í byggingu. Þar hefur Reykjavík á undanförnum árum borið höfuð og herðar en önnur sveitarfélög sérstaklega Hafnarfjörður að koma inn með nokkurn stabba allavega tímabundið en greiningar okkar sýna enga síður það að það getur verið mikilvægt að Reykjavík bæti í. Á opnum íbúðauppbyggingarfundi sem við héldum síðastliðið vor sýndum við uppfærðar áætlanir þar sem að við drógum fram að með þeim lóðum sem að samþykktar í skipulagi og þeim áformum sem við gætum bætt í þá gæti Reykjavík 2-faldað framboð lóða og byggingarréttar á næstu 5 árum þannig að í staðinn fyrir að 1000 íbúðir fari í uppbyggingu á ári gætu verið 2000 eða 10.000 alls.
Þessu held ég að sé mikilvægt að halda til haga á þessum fundi, ekki síst þar sem hér komið fram tillaga að bæta við skipulagi á Geldinganesi við þau fjölmörgu svæði og stóru svæði sem eru í þessum áætlunum og eru í aðalskipulagi raunar alveg til 2040. Ég held að sé alveg skýrt að þau svæði sem eru áherslusvæði eru Þróunarásar meðfram Borgarlínu, við erum að bæta við Keldnalandinu og erum auðvitað að fá inn í svæði í Vogabyggð, Ártúnshöfða og Skerjafirði sem öll skipta verulegu máli, bæði nálægt okkur í tíma og þegar lengur vindur fram. Þannig í stuttum máli að þá telur meirihlutinn ekki skynsamlegt að bæta Geldinganesi þar við, þannig að við leggjum til að sú tillaga verði felld, enda mjög mikið úr að spila í Bingarlandi og hverjum tíma þarf borgin auðvitað að huga því að hafa nægilegt framboð af lóðum á Bingarétti en líka ekki ómörg svæði í uppbyggingu í einu vegna þess að það þarf að tryggja innviði skóla, leikskóla, íþróttamannvirki, vegi, götur og annað slíkt til þess að hverfin byggist sem fyrst upp í heild og verði lífvænleg til íbúðar. Til þess að ná utan þetta ekki bara í Reykjavík heldur raun í landinu í heild hafa sveitarfélögin og innviðaráðuneytið náð saman svokallaða rammasamning húsnæðisuppbyggingu. Þar í stuttu máli sett markmið að sú húsnæðisstefna sem rekin hefur verið í Reykjavík, þar að segja góð blanda af óhagnaðardrifinni uppbyggingu, félagslegu húsnæði og íbúðum inn á almenna markað verði línan sem lögð verði land allt og ríkið hefur sagt síðast á opnum fundi í gær að þessu muni fylgja fjármunir inn í stofnframlög en væntanlega líka inn í átak fyrir uppbyggingu húsnæðis fyrir fatlað fólk og þessu verðum við öllu saman að fylgja eftir og í byrjun september þá samþykkti borgarráð ítarleg samningsmarkmið og setti niður samningateymi sem á að halda utan þessa samningagerð og við höfum tekið undir mjög bratta tímaáætlun ríkisins í því efni og höfum sagt, já, við skulum stefna því að öðru hvoru megin við áramótin liggi þessir samningar fyrir og þá full fjármagnaðir þannig að eftir þeim verði hægt að vinna. Það sem er nokkuð róttækt í samningsmarkmiðum ríkisins að tala ekki aðeins 25% hlutfall leigu og óhagnaðardrifins húsnæðis eins og Reykjavík hefur gert, heldur 30% auk þeirra 5% sem verður á vegum félagsbústaða en sá munurinn þó að verkefni eins og hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur sem við þekkjum vel hér í þessum sal að það myndi falla undir þessi 30% sem ríkið að tala en við höfum talið það í raun utan við þá tölu okkur, þannig að líklega nú býsna góður taktur í þessu öllu saman. Það eru síðan ýmis mikilvægar mál sem við höfum verið að þrýsta á árum saman, sumt sem varðar breytingu og einföldun og regluverki, annað sem varðar stöðu okkar samkvæmt skipulagslögum til þess að gera kröfur félagslega blöndun og þannig mætti áfram telja. Þannig að ég ætla að lýsa þeirri von að þessi samningar sem við erum byrjuð að vinna verði til þess að auka fyrirsjáanleika, festu, styðja við langtímasýn og stuðla að framfylgd og því að aðalskipulag Reykjavíkur og svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins komist til framkvæmda. Áherslan í lífskjarasamningunum á sínum tíma í þeim umræðum sem hafa farið fram þetta samhengi milli samgöngumála og húsnæðismála að innviðirnir sem við erum að byggja upp í samgöngumálum tali við uppbyggingaráformin og uppbyggingarsvæðin. Fyrirmyndin og innblásturinn að ýmsu leyti sóttur til Finnlands þar sem í raun heildstæð samningshugsun af þessari gerð hefur verið við lýði býsna langan tíma og að því við erum með góðan og farsælan samgöngusáttmála að þá held ég að þessi hlið góður og farsæll húsnæðissáttmáli sé einmitt það sem við þurfum leið
strengjum við þess heit að krafturinn í uppbyggingu í Reykjavík haldi ekki bara áfram, heldur tvíeflist og við verðum áfram í forystu í húsnæðisuppbyggingu og þá erum við að tala húsnæði af öllu tagi fyrir alla félagshópa, þá sem er á almennum markaði, þá sem hafa minnst á milli handana, en líka þá sem er á vinnumarkaði en vilja búa í öruggu leiguhúsnæði á vegum verkalýðshreyfingar eða þeirra sem eru í stúdentaíbúðum eða íbúðum eldri borgara eða öryrkjar eða þeir sem þurfa sérstök búsetuúrræði eins og hluti fatlaðs fólks þarf sannarlega. Og þessi heildarhugsun og yfirsýn hluti af þessu verkefni öllu saman og þess vegna erum við stödd á áhugaverðum og merkilegum tímamótum í húsnæðismálunum og mjög margt getur skýrst og mun vonandi skýrast í samningagerðinu og þeim skrefum sem við tökum næstu mánuði og verðum vonandi með í höndunum samning allavega til næstu 10 ára innan ekki of langs tíma. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það Sandra Hlín Ókaris, gjör svo vel. Frú forseti, borgarfulltrúar, bara ég þakka borgarstjóra þessa yfirferð yfir húsnæðismálin, en ég verð að segja það sem ég hef nú starfað í þessum geira síðastliðin ára, þetta svolítið endurtekið efni. Og þess vegna langaði mig að kasta fram bara, ég algjörlega sammála borgarstjóranum Degi Bjargertsinni með það að einföldun í regluverki og skilvirkni skilar sér að sjálfsögðu í frekari uppbyggingu en nú búið að einfalda regluverkið. Sjálf stóð ég í því að skrifa breytingar á mannvirkjalögum sem voru lögfestar fyrir, held ég, 3 árum síðan, þar sem var opnað fyrir rafrænar undirritanir á öllum teikningum og yfirferð og séruppdráttum og annað slíkt. Einnig með byggingagáttina og flokkun á mannvirkjum og ýmislegt og náttúrulega húsnæðisáætlanir og hvað hefur borgin gert í þessu? Ég veit ekki til þess að þessi einföldun á regluverkinu hafi skilað sér hingað niður í sveitarstjórnarstig, allavega ekki hér í Reykjavík. Þannig að ég bara svona, kalla eftir svörum með það og einnig það líka þetta með endalaus umræðu hagkvæmt húsnæði. Ef einhver geti, nú ég kalla eftir svar í mörg ár, hver skilgreiningin á hagkvæmu húsnæði, verður líka rosa gott að fá það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita ansvar, veitir þá svar við ansvari borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér fyrst spurt hvað á döfinni á Reykjavíkurborg varðandi rafrænar lausnir á byggingasviði og langa svarið eða langa sagan nú reyndar svo að Reykjavíkurborg ætlaði að fara á undan strax 2005 með að rafvæða ferla hjá byggingafulltrúa en sú stofnun sem þá var fyrir svörun ríkisins megin sagði að það væri alveg að koma byggingagátt og byggingafulltrúinn í Reykjavík var beðinn að hingra eftir því. Þetta hafa verið svörin í meir en 10 ár og það alveg sjálfstætt rannsóknarefni hvernig hefur verið haldið á þessu ríkisins megin en við höfum núna þegar þessi mál fluttu yfir til Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar átt betri samtöl og ekki fengið alveg sömu svör, höfum verið að endurnýja öll undirkerfin hjá okkur, meðal annars skjalavistunarkerfin sem voru forsenda þess að tengja við þessi nýju kerfi og á nýju ári verður hægt að sækja byggingaleyfi hjá Reykjavíkurborg rafrænt og fleiri þjónustuleiðir verða opnaði með rafrænni gátt en þetta hluti af hinu stóra verkefni sem við hleyptum á stokkunum sem hluti af græna planinu sem stafræn umbreyting borgarinnar. Varðandi skilgreininguna á hagkvæmu húsnæði að þá hefur Húsnæðis- og mannvirkjastofnun vísað til ensku orðana, þar að segja greinamunur eins á social housing annars vegar og affordable housing hins vegar, að félagslegt húsnæði, til dæmis það sem í eigu borgarinnar, sé social housing,
en hagkvæmt húsnæði sé affordable housing og væntanlega þó verið að vísa til þess að það húsnæði komist fólk í fyrir minna en 30% af ráðstöfunartekjum sem það viðmið sem eða heildartekjum, sem það viðmið sem verkalýðshreyfingin hefur haldið á lofti í tengslu við lífskjarasamningin og annað. Borgarstjóri hefur þá lokið við að veita andsvar, svara þá andsvaraður sinni Sandra Hlíf og Karis, gjör svo vel. Já, forseti, borgarfulltrúar, bara ég var nú svo sem kalla eftir því af því að borgarstjóri vísar í hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk, bara hver skilgreining Reykjavíkurborgar á því sem mikið hefur talað hagkvæmt húsnæði. Hver skilgreining á hagkvæmt húsnæði? Það skilgreining á því að það séu inn í almenna íbúðakerfinu eða það hagkvæmt húsnæði fyrir bara almenna markað? Það sem ég var að kalla eftir. Hefur þá lokið við að svara andsvaraður sinni, svara þá ansvarið borgarstjóri, gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér spurt hver skilgreiningin var í verkefni borgarinnar, hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Það var samt verkefni þar sem við buðum fram 7 svæði, kölluðum eftir lausnum sem myndu nýtast ungu fólki og þeim sem var á leiðin inn í markaðinn. Skilgreiningin sem við notuðum þar voru þau viðmið sem sett voru í lögum hlutdeildarlán. Þannig að við viljum að þær íbúðir sem verða til og eru boðnar ungu fólki til kaups falli undir skilgreininguna hlutdeildarlán. Og það verður aðeins breyst yfir tíma, sem að tekjumörkin og eignamörkin og svo framvegis, en þegar við fórum að stað með þetta var engin slík skilgreining til, þannig að við vorum þá að kalla eftir í raun tillögum að bara bjóða verð til neytenda, sem við myndum þá setja inn sem kvöð í viðkomandi lóðasamning, en þetta við þróast þannig að við höfum notað þessi viðmið úr lögum hlutdeildarlán til þess að skilgreina hvað húsnæði þarf að uppfylla varðandi bara söluvirði til þess að falla undir það að vera hagkvæmt húsnæði fyrir ungt fólk og fyrstu kaupendur. Andsvörum þá lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það fer vel á að ræða hér húsnæðismálin. Þau hafa reyndar oft verið rædd áður og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, hans var að sjálfsögðu bara ekki endurtekið efni heldur marg endurtekið efni. Ég saknaði svolítið glærusjósins, mörg undanfarin ár þá í þessu mikla húsnæðisskorti sem ríkir í Reykjavík, neyðarástand tala margir maður heyrir æ fleiri tala að ríki neyðarástand í húsnæðismálum í Reykjavík. Það er í tísku núna að lýsa við neyðarástandi í hinum þessum málum. Svo ég spyr, ekki bara rétt að borgarstjórn lýsi við þá neyðarástandi í húsnæðismálum. En maður getur svo sem verið sammála, mörgu sem kom fram í ræðum borgarstjóra, þetta að það sé verið að vinna þessum málum á vegum borgarinnar, það hafa menn verið að gera í mörg ár. Þetta lægist allt innan ekki langs tíma, svo ég vitni borgarstjóra, og mér fannst þetta ber að keima því að það sé verið að segja við fólki út í borginni sem í húsnæðisvandræðum verið þolinmóð, börnin góð, þetta allt að koma. Og sjálfu sér bara mjög gott að stjórnmálamenn flytti slíkar ræður, en þær hafa bara svo marg oft verið fluttar áður. Í stuttumáli sagt þá ríkir mjög slæmt ástand í húsnæðismálum í Reykjavík. Það varla á færi venjulegs fólks að kaupa sér íbúð, sem með meðaltekjur, hvað þá bara venjulegs fólk sem á lágum tekjum. Og þetta þyrfti ekki að vera svona. Reykjavík sennilega eina höfuðborgin í Evrópu sem á nóg land, sem hægt að breyta í lóðir með tiltölulega skömmum fyrirvara. Og þetta var gert einu sinni. Þetta var gert einu sinni þegar að borgaryfirvöld litu á það sem hlutverk sitt að skaffa fólkinu tiltölulega ódýrar lóðir
Nú heitir þetta hagstæðar lóðir, þá var þetta bara kallað lóðir á gatnagerðargjaldi eða já, þetta var hagstætt verð. Borgin var stundu skömmu fyrir það að selja lóðir á lágu verði, en þá benti hún bara á það á móti að tekjur borgarinnar fara náttúrulega mestuleyti koma úr útferðinu, þannig að borgin græddi alltaf á því að selja lóðir á kostnaðarverði og fá fólk sem flutti inn í húsin og fór að borga útsvar og það hefur nú heldur hressilega hækkað síðan. En þegar að borgaryfirvöld líta á sem hlutverk sitt að svona fara eftir lögmálum framboðs og eftirspurnar, leggja áherslu á framboðsliðina og ef það tókst eða var áhersla lögð á það, þá tókst það bara nokkuð vel. Nú síðan komist vinstrimenn til valda hér í Reykjavík og þeir fóru svona smám saman að þrengja að markaðnum, þrengja að séreigna stefnunni, það áttu margir sinna eigin íbúðir, en það lá í augum uppi þegar það voru þetta ódýrar. Og fara í uppboð á lóðum, hækka verð, leggja á alls konar gjöld, hækka gatnagerðargjaldið, leggja á innviðagjöld og allt þetta. Maður hefur varla tölu á öllum þeim svona litlu aðgerðum og reyndar stórum líka sem vinstri meirihlutinn hér síðustu ár, alveg frá 2010, hefur lagt áherslu á til þess að hækka íbúðaverð. Auðvitað kemur þetta niður á fólki. Það var mjög algengt að mín kynslóð, hún fjárfesti í íbúðum bara sumar eftir stúdentin eitthvað slíkt eða þegar að fyrstu námslánin voru greidd út eitthvað slíkt. Það eiginlega óhugsandi núna. Það óhugsandi núna að fólk sem í háskólanum, svona háskólaldri, það kaupi sér íbúður og getur samt bara að skoða þessum í heiminum á 30-aldrinum. Það búið að binda þetta alltaf á klafa miðstýringar. En borgarstjórinn kemur og segir, þetta alltaf koma, verið þolinmóð, innan ekki á langs tíma þá gerist þetta og svo sagði líka að það verið góður taktur í þessu öllu saman. Það auðvitað svo mýmörg dæmin það að það ekki góður taktur í húsnæðismálum í Reykjavík og í gær kom bara svona síðasta staðfestingin á því, það sem í ljós kom að nágrannasveitarfélögin hafa tekið fram úr höfuðborginni varðandi íbúðir í byggingu. Þetta samkvæmt talningu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og Samtaka iðnaðarins. Lengi vel þá bar Reykjavík höfuð og herðar yfir nágrannasveitarfélögin samanlagt og var með miklu færri íbúðir í byggingu heldur en þau, en nú hafa þau síðan tekið fram úr okkur. Nú eins og við sjálfstæðismenn höfum sagt árum saman, þá besta leiðin til að berjast við áralöngum húsnæðisskorti Reykjavík að leggja áherslu á að úthluta lóðum víðar en á þéttingarreitum þar sem uppbygging seinleg og kostnaðarsöm. Það hægt að nefna ýmis svæði og við getum verið sammála borgarstjóra, það hafa mörg góð þéttingarverkefni verið í gangi. Hann nefndi Vogabyggð og Ártúnshöfða, við getum algjörlega tekið undir það, en við nefnum að auki Úlfarsárdal, Keldnaland, Keldnaholt, Kjalarnes og Örfirisey. Það eitthvað að gerast á sumum þessum svæðum, eitthvað smá að gerast á Kjalarnesi og það verið að skipuleggja Keldnalandið, en þarna við nefnum öll þessi svæði því að þarna var með tiltölulega skömmu fyrir að vera hægt að skaffa þúsundir lóða og á nokkrum árum að eyða lóðaskortinum í Reykjavík og úthluta lóðum á þessum stöðum. Það auðvitað ekki hægt í miðju borgarinnar en á þessum nýju byggingarsvæðum væri hægt að úthluta lóðum á gatnagerðargjaldi eða mjög hagkvæmu verði. Og hagkvæmt lóðaverð til almennings myndi að sjálfsögðu geta sér ódýrar íbúðir. Og kem ég þá að tillögu Sjálfstæðisflokksins skipulagningu byggðar í Geldinganesi. Hún hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkjar að hafast verði handa við skipulagningu framtíðar íbúðasvæðis í Geldinganesi með hliðsjón af skipulagsvinnu Sundabrautar. Sérstök áhersla verði lögð á að fyrirhuguð Sundabraut falli vel að byggð í Geldinganesi og þjóni akandi, gangandi og hjólandi vegfarendum. Umhverfis- og skipulagssviði verði falið að leggja fram viðeigandi tillögur að breytingu á aðalskipulagi vegna málsins og annars staðar skipulagsvinnu eftir sem þörf krefur. Borgarstjóri segir að sé ekki þörf á Geldinganesi, bæta því við inn í þessi svæði. Við segjum nei, það ekki rétt, við erum ekki að tala að fara að úthluta lóðum í Geldinganesi á kjörtímabilinu. Það gerist auðvitað ekki, en það er svo mikil uppbyggingarþörf, það vantar svo margar lóðir að jafnvel þó við grípum til hinna uppbyggingarsvæðina sem við nefnt og ég vona að við séum sammála þá dugir það bara ákveðin tíma.
það verður fyrir en varir, þá verður þörf á Geldinganesi og þá er mjög mikilvægt að byrja að skipuleggja nesi nú þegar. Við getum sagt að skipulagning nesins hafi byrjað reynda fyrir löngu, það var hugmyndasamkennt málið 1990 sem sýndi að nesið er mjög vel fallið til íbúðabyggðar, en viðhorfin hafa sjálfsögðu breyst og það voru þróun í skipulagsmálum, þannig að það þarf að skipuleggja svæði upp á nýtt til framtíðar. Og annars sem skiptir miklu máli er að maður þóru nú alltaf nefna Sundabraut. Sundabraut er annað dæmi sem hefur oft verið sagt í sölum borgarstjórnar að verkefni sé komið á fullt. Maður trúir því nú varlega, en samt verði ég að segja, kannski er ég trúgjarn, en ég verði að segja, mér finnst vera meiri þungi í þessu máli núna en oft áður. Ég einhvern veginn, þó ég hafi oft verið plataður varðandi Sundabraut í fortíðinni að hún sé komin á skrið, þá vil ég nú trúa því núna að það sé af alvöru verið að undirbúa Sundabraut vonandi, og þá skiptir þetta miklu máli að hönnuðir Sundabrautar og þeir sem skipuleggja hana, þeir gera hana með það í huga að það muni þá rísa byggð á Geldinganesi. Við höfum allt of mörg dæmi það hér á Íslandi, hér í Reykjavík, að hönnuðir fara af stað og skipuleggja umfram mannvirki, svo kemur íbúðabyggðin eftir á eða öfugt, og þetta verður eitthvað skítaredding. Ég held að borgarstjórn verða að taka umræðan Geldinganes. Ég veit að sumir í borgarstjórn, þeir vilja aldrei að það veri byggt á Geldinganesi. Ég held að bara skynsemin segja okkur það verður ekkert tíma byggt á Geldinganesi, ekki að þessu kjörtímabili, og þá er rétt að byrja skipulagningu þegar, sérstaklega þegar að það er verið að skipuleggja stærsta umferðarmannvirki landsins, Sundabraut, í gegnum Geldinganesið. Þannig að þeir sem sjá fyrir sér að þar mun íbúðabyggð koma eftir mann, þeir hljóta geta tekið undir það að þetta verður að vinnast saman og þessi skipulagsvinna verður að hefjast sem fyrst. Og ég man eftir í 2017 þá var svipuð til að flutta Geldinganesið. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi flutti hana þá fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins. Sú tillaga var líka felld eins og borgarstjóri leggur til að hér verið gert í dag. Ég man mjög vel eftir í þegar sú tillaga var felld að þá var hann minnsti meirihluta, og hún var einmitt felld með þeim rökum að það þyrfti ekki Geldinganes því þetta væri alltaf koma og húsnæðisvandinn í Reykjavík var í nánast leystur. Þetta væri bara spurningum mánuði frekar en ár. Þetta var alltaf koma þá líka, og þetta var þá líka, þá sagði borgarstjóri það væri góður taktur í þessu öllu saman. En hvar stöndum við núna? Þá mátti ekki samþykkja skipulag byggðar í Geldinganesi af því að þetta var alltaf koma á þéttingarsvæðinum. Hvar stöndum við núna? Það er ennþá mikill húsnæðisskortur í Reykjavík, hann er jafnvel meiri. Íbúðir eru miklu dýrari í Reykjavík. Rauninni húsnæðisstefna þessa meirihluta, hún er ekki í þágu fólksins, hún er í þágu verktakana og þeirra sem eru í aðstöðu eru með þolinmótt fjármagn og eru í aðstöðu til að okra á sölu húsnæðis til almennings. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti upplýsir að við erum í smá tæknivandamálum hérna með að láta tímann sjást, þannig að ég vona að borgarfulltrúar merki það þegar forseti stendur upp að þá er tíminn nánast alveg búinn. En forseti þakka fyrir þetta og næstur á mælendaskrá er Einar Þorsteinsson. Forseti og ágæta borgarstjórn, það er gott að geta rætt hér húsnæðismálin. Því svo ljóst er á stöðinni á húsnæðismarkaði þá er mikil ábyrgð á herðum allra sveitarstjórna í landinu að bregðast við húsnæðisskorti. Flokkarnir í þessum meirihluta eru sammála að Reykjavíkurborg ætli að gera það sem hún getur til að tryggja nægt lóðaframboð, svo hægt sé að byggja í takt við þörf. Og það er rétt hjá borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni að það má alveg kalla þetta eitthvað svona neyðarástand í húsnæðismálum. Það er ekki á færi lágtekjufólks sérstaklega að kaupa þessa dýru eignir sem er í sölu. En það á bara ekki við einvörðungu Reykjavík. Það á við landið allt og aðalega höfuðborgarsvæðið. Og þegar við sáum í talningu Samtaka iðnaðarins og Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar í gær að nágrannasveitarfélögin eru að auka við sína uppbyggingu og það er ákaflega mikilvægt og gleðilegt og munar þar mestu þetta nýja hverfi í Hafnarfirði sem breytir talsvert myndinni. Í Reykjavík er gert ráð fyrir að byggt verið meira á þessu ári en í fyrra, þótt að fyrirsagnirnar í gær í fréttamílunum hafi kannski ekki endurspeglað það. Það verða byggðar samkvæmt spá
samtaka iðnaðarins sýndist mér 3000 íbúðir á landinu á þessu ári og þar af þá 1300 í Reykjavík. En það þarf meira til og það þarf meiri samvinnu og yfirsýn í þennan málaflokk og þess vegna fagna ég framtaki stjórnvalda og húsnæðis- og mannvirkjastofnunar að ganga til viðræðna við sveitarfélögin á grundvelli rammasamnings við Samband íslenskra sveitarfélaga uppbyggingu íbúðarhúsnæðis til ársins 2032. Reykjavíkurborg hefur þegar skipað í samninganefnd gagnvart HMS og þegar hafa 2 fundir verið haldnir og í þessari vinnu verður á hálfu borgarinnar fyrst kortlagt með nákvæmum hætti hvað í pípunum, af því það mikið í pípunum og svo hversu miklu við þurfum að bæta við og hvar. Og þá skoða hvaða lóðir koma þar helst í greina þegar við erum að horfa á þéttinguna en líka hvar skynsamlegast að leyfa borginni að vaxa til framtíðar. Og þá mikilvægt að forgangsraða verkefnum hjá starfsfólki borgarinnar. Ef við ætlum ekki, eins og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi nefnir og leggur til að úthluta á þessu kjörtímabili lóðum á Geldingarnesi, þá held ég að það sé skynsamlegra að nýta krafta starfsfólksins í þau verkefni að skipuleggja í Keldnalandinu, Keldnaholti, Úlfarsárdal og þeim svæðum sem að skynsamlegast að úthluta lóðum á sem fyrst. Og þetta eru risaverkefni. Það enginn að segja það að það verði aldrei úthlutað lóðum á Geldingarnesi. Það getur bara verið mjög skynsamlegt, sérstaklega þegar Sundabrautin komin, en við þurfum að forgangsraða verkefnum. Alls kveður þessi rammasamningur á milli HMS og sambandsins á fjölgun íbúða 20.000 á næstu 5 árum og 35.000 íbúðir á 10 árum. En það þarf að hafa í huga að spáin getur breyst með tilliti til ytri aðstæðna og þannig haft áhrif á heildarfjöldan, annaðhvort til lækkunar eða jafnvel hækkunar. Við viljum ekki byggja of mikið og alls ekki of lítið. Lykilatriði í þessu að sveitarfélögin öll geri áætlanir og skuldbindi sig til þess að tryggja byggingarhæfar lóðir og það sem fylgir að önnur sveitarfélög fallist á að greiða fyrir uppbyggingu hagkvæms húsnæðis í gegnum óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, félagslegar íbúðir fyrir fatlað fólk og aðra tekjulága hópa. Og aðeins aftur að talningu samtaka iðnaðarins og HMS, þar ekki gerður greinarmunur á því húsnæði sem verið að byggja, þar að segja fyrir hvernig verið að byggja. Uppbygging á félagslegum grunni gríðarlega mikilvæg, því eins og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir benti til dæmis á hér á síðasta borgarstjórnarfundi, að þá húsnæðisöryggi ein af aðalskýringabreytunum varðandi fátækt barna. Áskoranir sveitarfélagana eru miklar þessar mundir. Frá árinu 2019 hefur sveitarfélögum sem ekki hafa sjálfbæran rekstur og eru komin undir augu eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga fjölgað úr 12 í 30 og munar þar mestu vanfjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks. 30 sveitarfélög. Þetta tæplega helmingur sveitarfélaganna í landinu. Það því brýnt að treysta tekjustofna sveitarfélagana á sama tíma og þau ganga til samninga við ríkið að fjárfesta í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis. Og það vissulega svo að það lögbundin skylda sveitarfélagana að tryggja íbúum þak yfir höfuðið, en ég minni á að það líka lögbundin skylda ríkisins að kostnaðarmeta með réttum hætti þau verkefni sem falin eru sveitarfélagunum. Og ég höfða því til þeirra sem vinnaði fjárlagafrumvarpi stjórnvalda þessa dagana að hafa þetta í huga á sama tíma og þau hvetja til húsnæðis uppbyggingar. En á heildina litið þá ég bjartsýnn á þetta verkefni. Það eru mikil tækifæri sem felast í því að nú séu allar stofnanir sem koma að uppbyggingu íbúðarhúsnæðis séu komnar undir eina og sama innviðaráðuneytið. Við erum komið með mælaborð HMS og aukin rafræn stjórnsýsla gefur betri yfirsýn og áætlanir verða betri. Hjá Reykjavíkurborg stefnt að því að hægt verða að sækja rafrænt byggingarleyfi á nýju ári og teikningar á rafrænu formi fljótlega eftir áramót og svo húsnæðisáætlunin nú þegar stafræn. En það má gera betur og við þurfum að rýna okkur sjálf með gagnrýnum hætti. Það þarf að nefna eitt atriði varðandi uppbyggingarhraðan. Það eru í dag óbyggðar lóðir með rými fyrir 2500 íbúðir í höndum einkaaðila. Og þar stjórnar borgin ekki uppbyggingarhraðanum. Við erum ekki með vöndin til þess að slá í hælan á þeim, nýja gulrótina til þess að draga það áfram. Og það því fagnaðarefnið að heyra innviðaráðherra boða á fundi í gær, frumvarp á núverandi þingi
sem færi sveitarfélögunum heimild til þess að setja tímamörk fyrir verktaka og lóðareigendur til að hefja framkvæmdir eftir að lóðum hefur verið úthlutað eða skipulag samþykkt. Með þessu ætlunin að sveitarfélögin hafi betri stjórn á því hversu hratt byggt. Það felst líka áhætta í því að skipuleggja stór ný hverfi með öllum þeim innviðum sem fylgja. Fjárfestingum upp á því jafnvel tugi milljarða í grunnskólum, leikskólum, lögnum, gatnagerð og öllu sem fylgir. Þannig að þetta mjög til bóta. Það verið að færa okkur öllum verkfærin til þess að gera betri áætlanir og gera þetta með ábyrgum hætti. Þannig að forseti, ég ánægður með það hvernig gengur í húsnæðismálunum. Það skýr pólitísku vilji fyrir hraðari uppbyggingu, ferlið hafið með meiri samvinnu, betri yfirsýn, vandaðari áætlanagerð og skilningi á mikilvægi þess að bregðast við þessum húsnæðisvanda sem í grunninn mikilvægasta velferðarmálið okkar allra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og óskað hefur þá að veita andsvar. Sandra Hlíf og Karis. Var þetta ekki rétt skil hjá mig, Sandra? Gjör svo vel. Forseti, borgarfulltrúar, verða að þakka borgarfulltrúnum Einari Þorsteinsyni fyrir þessa ágætu yfirferð, hvernig þetta samt í rauninu ríkinu að kenna, en að húsnæðisuppbygging gengur ekki nógu hratt. Mér finnst bara áhugavert að alltaf vera að benda fingri á hvorn annan í staðinn fyrir að segja kannski hvað þið ætlið að gera. Einnig kalla ég eftir því og hjó svo sem eftir því líka í umræðinni í gær í viðtölum þar sem borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson tjáði sig það státa sig að þegar vera komin slíkt fram í stafrænum ferlum og húsnæðisáætlun væri stafræn. Ég finn hana allavega ekki stafræna á internetinu og auk þess ekki, finn ég ekki uppfærða húsnæðisáætlun í samræmi við þau loforð sem voru gefin bæði af Samfylkingunni 2000 íbúðir og af Framsókn gekk nú lengra og 3000 íbúðir. Þannig að ég kalla líka bara eftir því hvenær að húsnæðisáætlun verður uppfærð í samræmi við þessi gefin loforð. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjör svo vel. Já, ágæti borgarfulltrúi Sandra og Karis. Uppfærð húsnæðisáætlun, eins og ég skil þetta, þá erum við núna í samningaviðræðum við HMS það hvernig við ætlum að uppfæra okkar húsnæðisáætlun og verkefnið að forgangsraða uppbyggingar svæðunum, ákveða það hvar við ætlum að sækja fram, hvað við erum tilbúin að gera. Við settum gólf 2000 íbúðir. Við erum tilbúin að ganga lengra en það fer eftir því hvernig og auka magnið, en það fer eftir því hvernig ríkið tilbúið að koma til móts við okkur fjármögnun þessa verkefnis að byggja upp ný svæði. Ríkið þarf að sýna á spilin þar. Varðandi stafrænu húsnæðisáætlunina, ég held að við hljótum að geta fundið út úr því og hjálpa þeir að finna hana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvar öðru sinni Sandra Hlíf og Karis, gjör svo vel. Forseti, já, áhugavert að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson talar að gera húsnæðisáætlun sem samningaviðræður við HMS. Það hvílir nú bara skylda á sveitarfélögunum að skila inn húsnæðisáætlunum. HMS hefur hins vegar staðið sig gríðarlega vel í sínu starfi síðastliðin ár og tekið miklum breytingum sérstaklega eftir að Íbúðalánasjóður og Mannvirkjastofnun sameinuðust og núna hluti af þjóðskrá, þannig að þetta komi allt undir sama hatt. Það hvílir skylda á sveitarfélögunum að skila þessum húsnæðisáætlunum og HMS hefur meira að staðið sig það vel að þeir hafa búið til form þannig að öll sveitarfélögin skili í sama skapalóninu inn, af því að það var þannig að öll sveitarfélög skiluðu inn sinni húsnæðisáætlun í mismunandi formum, þannig að það var rosalega erfitt að bera saman og sérstaklega á milli ára. Þannig að ég bara vísa því alfarið að buga að þetta snúst einhverja samningaviðræður við Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun, því að þetta hvílir bara á borginni að gera þetta. Einnig langaði mig líka að tala það að ég skildi heldur ekki punkt borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar í talningunum var ekki gerð greinarmunur á hvernig húsnæði verið að byggja. Finnst það heldur ekki einhvern veginn vera að skipta máli af því að talning bara talning og það sem verið að byggja bara verið að byggja. Það breytir ekki heildarmyndin það að það ekki verið að byggja nóg.
Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvarsvara, þá andsvara öðru sinni Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég fann stafrænu húsnæðisáætlunina, hún er á reykjavík.is/húsnæði, þar er hægt að finna þessar upplýsingar og rafræna húsnæðisáætlunin er hins vegar að finna hjá HMS líka. Varðandi að benda á ríkið, við erum ekkert að benda á ríkið í sjálfu sér, við erum bara að segja það að nú erum við að breyta plönunum, við erum að uppfæra áætlunina með tilliti til verkefnisins sem að felst í því að semja á grundvelli rammasamningsins húsnæðisuppbyggingu til 5 ára og 10 ára og það er verkefnið, þannig að já, ég hugsa ég ljúki máli mínu svona. Hefur þá lokið við að veita andsvar og er þá andsvarin lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir. Borgarstjórn, ég svona mér langar að byrja aðeins að velta því upp á hverju því meirihlutanum eru yfir höfuð að setja þennan lið á dagskrá. Það er í rauninni ekki tilefni til, finnst mér, það er ekkert rosalega mikið að frétta. En samkvæmt nýjustu upplýsingum frá Húsnæðis- og Mannvirkjastofnun þá stendur uppbygging í Reykjavík í stað, allavega samkvæmt þessum nýjustu talningum. Á meðan önnur sveitarfélögum, eins og Hafnarfjörður, er bara með allt í rífandi gangi. Þannig að enn og aftur þarf stóra sveitarfélagið, stærsta Reykjavík, að fara að líta til nágranna sveitarfélagana og skoða hvað þeir eru að gera. Því að þeir eru að standa sig ansi vel í mjög mörgu. En í Reykjavík hefur árum saman verið alvarlegur húsnæðisskortur. Og það vita þeir sem eru komnir á minn aldur og hafa búið í Reykjavík og fæddir hér í Vesturbænum og alin upp. Þannig að þetta er alltaf það sama. Það hefur vantað húsnæði árum saman og árum saman hefur ekki verið byggt nóg en það er vissulega verið að byggja og ég veit ekki hversu oft við höfum verið að tala það hérna, það er bara ekki byggt nóg. Og vissulega er hægt að gera mikið betur og hefði kannski strax 2018 í þeirri aðdraganda kosninga, þá var þvílíku loforðin hér að heldur betur átti nú þetta allt saman að allavega hafa þak yfir höfuðið og hefði einhverjum órað fyrir í aðdraganda kosninga 2018 staðan væri svona núna. Já, ég held ekki. Maður er í rauninni bara gáttaður að hugsa að það er 2022 og önnur lota hafin, kjörtímabil og við erum enn að tala að fólki vantar öruggt húsnæði, þak yfir höfuðið, allir mögulegir hópar. Og það má kannski segja að það er litið tilbaka því að þetta er alltaf spurningum að læra af því sem búið er að Reykjavíkurborg hefur eiginlega legið á lóðum bara eins og ormur á gulli. Og þá er ég að meina bara úthlutun lóða til einstaklinga, bara leyfa fólki að byggja. Og í staðinn var farið í þessa þéttingu sem er vissulega er nauðsynleg og við Flokki fólksins höfum sannarlega stutt en ekki þegar hún er komin út í einhverja brjálaðar öfgar eins og við erum að sjá núna víða. Þar sem að hvergi sést lengur til sólar í sumum hverfum. Þannig að já, ég veit ekki eiginlega hvað maður á að segja núna, en ég ætla bara að gera það sama og borgarstjóri hefur gert ár eftir ár og fyrir hverja kosningar að tala það sama að fólki vantar húsnæði. Við getum byrjað á þeim sem eru efnaminni, foreldrar með börn sem eru að flækjast og enn er verið að fá inni hjá vinum. Þetta eru þeir sem eru á leigumarkaði og eru kannski að missa leiguíbúðuna, fara yfir í aðra leiguíbúð og ég þekkist mörg slík mál þar sem að börn eru búin að fara í alltaf 5 grunnskóla og ég hef áður talað það hér. Og er það þetta sem við viljum? Viljum við ekki einmitt reyna að búa til almennilega stöðuleika fyrir fólk og það er ekki að gerast á meðan bæði leigumarkaðurinn er eins og hann er sem þetta hangir saman við eftirspurn og framboð af húsnæði. Síðan það auðvitað fatlað fólkið, sértæku íbúðnar sem við höfum oft rætt hér. Ég held að sé ennþá yfir 100 manns á þeim biðlista og endurskoðuð uppbyggingaráætlun er bara rétt eins og dropi í hafið með við þörfina
og þá hefur verið sagt, já, en allt þetta fólk að flytja til Reykjavíkur sem að koma utan á landu og hvatt til að fara til Reykjavíkur og já, og það ekki bara dásamlegt og gott, en við þurfum að geta tekið á móti þeim og það þýðir að það þarf að byggja meira. Allt þetta hefur bara gengið allt of hægt. Þannig að mér finnst ekki ástæða til þess að vera að setja þetta sem fyrsta lið á dagskránni í borgarstjórn við margt annað að ræða. Það er nær að gera það þegar þið hafið yfir einhverju að hrósa ykkur fyrir, en það er varla núna því að það er eins og segir frá HMS, þá stendur uppbyggingin í Reykjavík í stað og önnur sveitafélög að fá hrósið. Varðandi umsóknarferli og við höfum oft talað það líka hér að verktakar hafa ekki nennt að stúsast lengur hérna í Reykjavík og farið eitthvað annað og þá komum við að þessum rafrænu lausnum og öllum þeim milljörðum og það er ennþá ekki hægt að senda inn teikningar þegar verður að sækja byggingaleyfi eða annað slíkt. Það er ennþá ekki hægt að senda inn þessar stóru myndir sem fylgja slíkum umsóknum. Það er ennþá verið að senda borgarfulltrúa eins og mér bara ábendingu að þessi gögn að tínast og gleymast og það er engin einn tengiliður. Það er ennþá verið að senda svona skeyti á okkur í minnihlutann sem segir okkur að hvar eru allar þessar rafrænu lausnir sem átt að koma hjá umhverfis- og skipulagsráði. Akkur það ekki bara komast, akkur var ekki byrjað á því til þess að allavega halda í suma verktakana. Þannig að það má lengi tala svona alls konar tafir og sem pikkfast og ekki hefur verið almennilega drifið í að gera. Mér langar líka að koma aðeins inn á Geldinganesið. Flokk fólksins mun styðja þessa tillögu, að sjálfsögðu. Þarna skiptir náttúrulega bara öllu máli að við förum að skoða þetta til framtíðar varðandi Sundabrautina sem að það náttúrulega verða hluti af gatnakerfi borgarinnar og svo það viljum við enga vegtolla hérna innan borgarlandsins. Við þurfum auðvitað að ræða það, eitthvað við auðvitað hver stefnir með það. En þarna bara komin tími til að huga að framtíðar skipulagi. Og miður þá heyrist mér það og það búið tilkynna það að þessi tillaga verður, hvort hún verður felld eða vísa frá, ég man ekki hvort heldur, það skiptir ekki máli, það þýðir að hún ekki að fara að gerast. Ég vil bara lokum aðeins að bara minna á hver staðan í hverfunum, þessu gömlu hverfu löngu sprungin, íþróttaaðstaða, skóla og framtíðarskipulag skólahúsnæðis í þessum gömlu hverfum. Það hefur líka gengið á hægt, þannig að ef ekki verður farið að spýta aðeins meir í lófana, að þá verðum við aftur hérna, sennilega ekki ég, en eftir næstu kjörtíma, eftir næstu kosningar, að tala nákvæmlega sama og borgarstjóri, hvort það verður næsti, hann verður kannski með sömu ræðu og sá sem var að tala núna, fær hann bara að lána það? Nei, ég segi svona, vonandi ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og mun þá taka til máls Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hér erum við að ræða húsnæðismál sem hafa verið mikið umræðunni undanfarin misseri og meðal annars benti Seðlabankinn á verðhækkanir á húsnæðismarkaði. Það vegið þungt í verðbólgunni og gerði útlit verðbólgu verri. Verðþróun húsnæðis skýrði tæplega helming verðbólgu á ársgrunni sem sýnir það mikla vanda sem þessi þáttur veldur. Það er augljóst að þess sem geta haft áhrif á þessa þróun verða að grípa til þeirra ráðstafana sem duga svo hægt verða að ná þessum vanda niður sem fyrst. Sveitarfélögin og þar með við í Reykjavík ráðum lóðaframboði og lóðaframboði ræður miklu þróun húsnæðisverðs. Vandinn í Reykjavík var sá að meirihlutinn sem hér var við völd á nýliðnu kjörtímabili fylgdi þeirri stefnu að ekki mætti stækka borgina og bróta upp ný lönd til að byggja á. Með öðrum orðum, íbúðum mátti aðeins fjölga með því að þétta byggð. Þéttingarstefna meirihlutans var og sem sagt, einn helsti efnahagsvandi þjóðarinnar
og farin að bitna á öllum almenningi, ekki bara þeir sem þurfa að koma sér upp húsnæði. Það orðið brýnt að hraða uppbyggingu eins og kostur og líta til fleiri svæða en þéttingarreita. Hraða þarf uppbyggingu enn frekar í nýjum hverfum þar sem lóðir eru á hagstæðara verði. Stöðug uppbygging íbúða mjög mikilvæg. Nú það sem snýr á okkur hér í Reykjavík til að mynda hraða skipulagningu nýrra hverfa svo sem Keldnalands, reit M22 í Úlfarsárdal sem vestan núverandi byggðar í Úlfarsárdal og jafnframt þetta alveg frábært byggingaland. Reynda var í upphafi gert ráð fyrir 25.000 manna byggð í Úlfarsárdal sem síðan var minnkun niður í 18.000 og aftur minnkun niður í 3.500. Úlfarsárdalur heppilegur til að byggja upp á þar sem komnir ýmsir innviðir svo sem sundlaug og íþróttaaðstaða frammir þarna á bókasafn og fleira og það sem einnig kostur að hlíðin í Úlfarsárdal öll á móti suðri sem að fólki finnst almennt mikill kostur. En einnig þarf að horfa til framtíðarsvæða eins og Geldinganes, Kjalarnes og fleiri staða. Nú hér var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon með tillögu að skipulag verði byggð til framtíðar á Geldinganesi og það ekki fyrsta skipti sem tillaga sem þessi flutt af okkur sjálfstæðismönnum en þær hafa hingað til verið felldar. Það var von mín að meirihlutinn samþykkti þessa tillögu okkar og sjáu skynsemina í því að nýta þetta land til uppbyggingar og við að hugsa framtíðinar. Það sé framtíðar land. En þessi meirihluti í sama Heygarðshornið og aðrir sem hafa fellt þetta. HMS eða Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og Samtök iðnaðarins voru með húsnæðisfund í gær stöðu húsnæðismarkaðarins og þar kom fram að byggja þarf 20.000 íbúðir á landinu næstu 5 árin og 35.000 næstu 10 árin. Nú, mannfjöldaspá Hagstofunnar fyrir sirka ári síðan sýndi að fjölgun íbúða í landinu fram til ársins 2030 yrði 50.000 miðað við miðspá og 90.000 miðað við háspá. Nú í okkar tilfelli hér í Reykjavík má því reikna með að það þurfi að byggja nálega 2.000 íbúðum ári næstu 5 árin, samkvæmt því sem kom fram þarna á fundi með HMS og SI. Nú á þriðjungu þessara íbúða þarf að vera á svokölluðu viðráðanlegu verði sem var nú aðeins farið yfir hér áðan hjá borgarstjóra. Þarna sem átt við fyrstu kaupendur og þá tekjulægri. En ég vil nú samt einnig geta þess að þar sem að það eru margir fastir í leigu eins og sagt að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun gerði könnun meðal leigjenda. Það rúmt ár síðan og 89% þeirra vilja helst eignast húsnæði en þeir eru mjög margir eins og þeir sögðu fastir í leigunni. En nú HMS að gera samning eða Húsnæðis- og mannvirkjastofnun gera samning eða húsnæðissáttmála við sveitarfélög í landinu uppbyggingu húsnæðis og framkoma fundinum að þau eru búin að ræða við mikinn fjölda sveitarfélaga, yfir 80%. Og það ljóst að við þurfum að gefa í þessum málaflokki hér í Reykjavík. Og það rétt að koma fram einnig á fundinum eins og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi nefndi að það eru yfir 2.000 lóðir sem eru hjá einkaaðilum hérna sem að þarf einhvern veginn að reka eftir að verði byggt á. Og ég tek alveg undir það, hann nefndi það ráðherrann, innviðaráðherra að þetta er hluti og ákveðið vandamál. Og en ég ánægður að heyra að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson nefndi hér að það yrði að hraða uppbyggingunni. Ég alveg sammála því, það þarf að hraða henni og alveg hægt að nefna að þetta sé algjört neyðarástand hérna.
Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og óskað hefur að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúi Björn Gíslason fór hér í smá sakfræði og lýsti skoðun sinni á þéttingarstefnu borgarinnar á síðasta kjörtímabili og það ágætt. En það dálítið eins og hann hafi ekki bæði hvorki lesið samstarfsáttmálann og heyrt það sem undirritaði sagði hér í ræðustól áðan. Og ég ætla því að árétta það að þessi meirihluti ætlar á þessu kjörtímabili bæði að halda áfram þéttingunni sem í pípunum en líka að hefja skipulagningu á Keldnalandi, Keldnaholti og reit M22 í Úlfarsárdal sem prýðilegt byggingarland og tekur það með sér inn í þessa samningaviðræður við HMS, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Þessi svæði eru náttúrulega gríðarlega umfangsmikil og geta skapað mjög spennandi borgarhluta og styrkt við þá byggð sem þarna austar í borginni. En þetta þarf að gerast allt í skynsamlega og í takt við þörf og það verkefni núna að meta þörfina og hversu langt Reykjavíkurborg ætlar að ganga í að auka byggingarmagnið. Önnur sveitarfélög þurfa líka að sýna á spilin að því að við getum ekki bara byggt og skipulagt ef að iðnaðurinn ekki tilbúin til þess að axla þá ábyrgð að byggja og taka þá áhættu. Þetta samvinnuverkefni og ég bara ítreka það að á þessu kjörtímabili eru við að stíga gríðarlega stór skref í uppbyggingu íbúðarhúsnæði af því að borgarfulltrúinn nefndi það að hér væri allt við sama heygarðshornir. Ég held að menn sjáu það að umræðan í landinu hefur gerbreyst hvað varðar húsnæðismálin. Það rétt sem hann nefnir að þetta hefur áhrif á verðbólguna, þetta hefur áhrif á kjarasamninga, þetta hefur áhrif á heimilisbókhald hvers einasta Íslendings og við erum bara að axla ábyrgð á hlutverki okkar að tryggja það að hægt sé að byggja í takt við þörf. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér fannst nauðsynlegt að fara aðeins í forsöguna. Því það ekki allir hér inni sem voru hér á síðasta kjörtímabili og fannst þér rétt að geta þess og þetta var mikil umræða hjá okkur hér í vor, síðastliðið vor og það sem farið mjög vel yfir þessi mál eins og sem verið að gera núna. En eins og ég sagði áðan, ég mjög ánægður að þú nefndir það að það ætti að hraða uppbyggingu hérna og það gott og ég segi það, þetta svona það líka slóman dálítið þegar þessar tölur komið frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun varðandi leigjendur að hvað mikill hluti þeirra vildi eignast sitt eigið húsnæði og 89% og menn þau voru bara föst í leiguverði og þetta þurfum við að skoða og þetta liggur á, en ég held að ég var ekkert að misskilja hlutina mikið. Þetta var bara nokkuð sem, þetta bara svona. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, veitir svo andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir þetta. Ég þakka Birni fyrir svarið. Ég tek undir það með honum, það áhyggjuefni hvað leigjendamarkaðurinn óstöðugur. Þess vegna mikilvægt að tryggja stöðuleika á honum og það best gert með því að styðja við þau byggingarfélög sem vilja byggja fyrir þennan hóp og auka framboðið á leiguíbúðum þannig að verði sér stöðugt og það felist í því meira húsnæðisöryggi. Sjáum það að flestir vilja eignast vegna þess að íbúðirnar sínar vegna þess að það einhvern veginn leiðin til þess að byggja upp eignir en við vitum það líka að það eru margir sem vilja búa í leiguíbúð en það bara ekki nægilega hagkvæmt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari öðru sinni Björn Gíslason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég get tekið bara undir með Einari Þorsteinssyni, borgarfulltrú, að við þurfum að vinna í því að bæði fyrirtæki og fleiri séu tilbúin
að fara í þetta verkefni að byggja ódýrt en við þurfum náttúrulega að vera þar náttúrulega í kannski nokkru svona í bílstjórasæti dálítið með því að vera með lóðir sem eru þá hagstæðar að byggja á og þetta bara eilíða verkefni að hugsa þetta að fyrir tekjulægri og fyrstu kaupendur að koma þessu í kring að það sé hagstæðar lóðir þannig að verktakar geti byggt á hagkvæman hátt. Ég treysti þeim alveg til að þótt að þeir séu kannski sumir orðin dálítið feitir á þessu í dag, eins og maður séð, en ég held að það er margir sem eru alveg tilbúnir að fara í þennan pakka með okkur. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvaraður sinni þó andsvörum lokið undir þessum lið. Má ég biðja borgarfulltrúinn að slökkva míkrafónunum sínum. Takk fyrir og við höldum dagskrá áfram og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar. Í dag erum við að ræða húsnæðismálin. Húsnæði getur verið eitt það besta í lífiðinu eða uppspretta kvíða og álags. Stjórnvöld eiga að vera ventillinn sem tryggir velsæld allra íbúanna en í núverandi ástandi á húsnæðismarkaði er aðeins verið að tryggja velsæld þeirra sem búa nú þegar við velsæld. Stjórnvöld loka augunum fyrir þeirri staðreynd að húsnæði hefur verið gert að vöru á markaði þar sem hátt verðlag og tryggður sívaxandi gróði er markmið í sjálfu sér. Það að vera eigandi síns eigins húsnæðis er lokaða klúbbur sem fleiri og fleiri sjá sig útilokaða úr og svo lágmarkskrafa allra sem búa á Íslandi þar sem stóra hluta ársins myndi manneskja ekki lifa af nótt utandyra, krafan að hafa öruggt húsaskjól, heimili fyrir sig og börnin sín er algjör afgangsstærð. Í mannlegum samfélögum þá hefur húsnæði verið framleitt til þess að vera mannabústaðir, ekki til þess að vera fjárfestingatæki fyrir eignafólk og fjármagnseigendur, sem í mörgum tilfellum eiga mikið meira en eitt þak yfir sitt höfuð. Yfir bílinn sinn eða bílana, sumarhúsaþök. Að meðan bílarnir fá sín eigin þök, býr fullt af fólki með börnin sín, jafnvel í iðnaðarhúsnæði. Húsnæði sem er ekki gert fyrir manneskjur. Er ekki reglan að maður fer ekki og fær sér ábót fyrir að allir eru komnir með á diskinn. Það sem stjórnar markaðinu núna er þetta gróða sjónarmið, ekki raunveruleg þörf mikils meirihluta þjóðarinnar, því þetta ástandi fara að hafa áhrif langt upp fyrir þau okkar sem búa við fátækt. Ef þörfin fyrir öruggt húsnæði á viðráðanlegu verði fær að ráða förinni, mun það ekki nægja að hafa fyrir stefnu að byggja bara á byggja, eða úthluta, eða skipuleggja. Það þarf að gangast við ábyrgð sinni sem stjórnvald og tryggja það að íbúarnir sem samþykkja tilveru þessa stjórnvalds njóti velsældar. Það er okkar helsta hlutverk sem sitjum hér. Við þurfum að byggja fyrst og fremst, ekki bara smá, heldur eins og aðra þjóðir sem hafa horfst í augum við ástand eins og þetta alveg ofboðslegt magn á húsnæði á samfélagslegum forsendum. Það eru þau litlu skref sem þó hafa verið tekin sem létt af stöðunni hérlendis. Það þurfa að vera stærri og þau þurfa að vera fleiri og þau þurfa að vera stigin af festu. Það er hugleysi að hreykja sér af því að samþykkja bara það lágmark sem verkalýðshreyfingin hefur kallað eftir að óhagnaðardrifnu húsnæði, en beygja sig alltaf undir kröfu fjármagnsins að uppbygging í borginni þýði skilyrðislausan gróða, mögnunarlaust, auðmjúk og hlýðin. Það vantar ekki fleiri bústna fjármagnseigendur eða feitar í sjóði, það vantar heimili fyrir manneskjur. Allar okkar aðgerðir í húsnæðisuppbyggingu sem stjórnvald eiga að snúast það. Í borginni eru núna 979 manns á biðlista eftir húsnæði. 660 bíða eftir almennu húsnæði og þar af eru 146 barnafjölskyldur. Í borg sem segist vilja hafa hagsmuni barna að leiðarljósi. 135 bíða eftir húsnæði fyrir fatlað fólk og 123 bíða eftir þjónustu íbúð.
og upptalningunni ekki lokið. 61 manneskja bíður eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Á sama tíma eru þau sem þó eru komin í skjól hjá félagsbústöðum ekki varin fyrir óhóflegum hækkunum sem gróðadrifin húsnæðis- og leigumarkaðir hefur leitt af sér. Leigan hækkar bara og hækkar, viðstöðulaust í hverjum einasta mánuði í engu samræmi við efnahag leigjandana. Hér ætla ég minna á það að helmingur leigjanda hjá félagsbústöðum eru öryrkjar og ekki hafa tekjur þeirra hækkað með vísitölum eða verðlagi, svo mikið er víst. Nú er meðalleiguverð leigusamninga félagsbústaða komið upp í 70% af meðalleiguverði á almennum markaði í Reykjavík en hefur verið í kringum 60%. Það eru líka afar ströng skilyrði fyrir úthlutun frá félagsbústöðum og stór hópur fólk sem finnur sig klemmt á milli okurleigu og lágra tekna kemst ekki inn. Við þurfum að taka okkur á. Þegar fjármagni ræður alfari för fara allar okkar mótvægisaðgerðir beina leið í þann vasa. Borgin greiðir til dæmis út sérstakan húsnæðisstuðning yfir £1 milljarð á ári sem fer auðvitað beinustu leið í hámarkið sem leigumarkaðurinn finnur að eru sársaukamerk þeirra sem neyðast til að kaupa vöruna því það getur enginn bara ákveðið það einhvern mánuðinn að sleppa því að kaupa þessa vöru til að spara. Getur ekki bara sleppt í að búa einhvers staðar svona annan hvern mánuð. Og sama gildir svo húsnæðisbætur frá ríkinu. Ef hugrekki væri að finna til þess að setja einhverjar minnstu hömlur á þessa starfsemi, væri hægt að nýta fjármagnið í að byggja á samfélagslegum grunni og nýta það raunverulega í þágu þeirra sem reiða sig nú á bætur sem þessar. Þess vegna munum við sósíalistar leggja til að þrýst verði á löggjafann aðgerðir í þeim tilgangi. Það var samið í lífskjarasamningnum og löngu kominn tíma að þau loforð verði efnd. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Alexandra Briem. Forseti, borgarstjórn og aðrir ágætir áheyrendur. Húsnæðisuppbygging í borginni hefur verið mikil öll síðustu árin, raunar bara mjög mikil. Eins og fram hefur komið 1200 íbúðir fullgerðar á þessu ári cirka, 2433 í uppbyggingu og það er bara töluvert mikið. Það er til marks hins vegar tímana sem við lifum og þá miklu uppsefnuðu þörf sem til var eftir hrun að það vantar enn meira til. Eins og flest vita, þá er það stefna Reykjavíkurborgar að þétta byggð til að bæta innviðanýtingu, auðvelda það val að geta ferðast gangandi, hjólandi eða í almenningssamgöngum og til að draga úr kolefnisspori og við stöndum við þá stefnu. Þar má nefna Vogabyggð, Ártúnshöfða og Skerjafjörð. Við erum líka með augun á Kringlusvæðinu, Veðurstofureit, Arnarbakka og ýmsum öðrum reitum. Við erum líka búin að opna á þó nokkra byggð á jöðrum svæðisins til að bregðast við þörfin á markaðnum og til að bæta skilyrðin til þess að á þessum jaðarsvæðum til að standa undir þjónustu og samgöngum og fleira. Þar má nefna Úlfarsárdal, Gufunes og Kjalarnes, en við erum líka undirbúið Keldnaland sem næsta stóra uppbyggingarsvæði, enda er það í samræmi við samgöngusáttmálann. Þetta er ansi mikið, sérstaklega allt svona á sama tíma eða svipuðum tíma. Að bæta við Geldinganesi sem er mjög stórt og mikið til ósnortið svæði á þessum tímapunkti væru mistök og þá veit ég að fólk er ekki að tala um að gera það nákvæmlega í dag en það þyrfti að koma einhvers staðar inn í röðina annarkvort þá á sama tíma og Keldnalandið eða einhver önnur þéttingarsvæði og það yrðu alltaf mistök að drífa okkur í því núna. Við höfum nú þegar töluvert mikið andrými til að vaxa meðal annars á þessum svæðum sem ég hef nefnt og fleirum bæði inn á við með þéttingu og þegar og ef þörf krefur eitthvað aðeins út á við. Við viljum ekki vera að byggja upp Geldinganes á til dæmis sama tíma og Keldnalandið, þá í beinni samkeppni við Keldnalandið. Enda er það eitt af markmiðum samgöngusáttmálans að það eigi að reyna að fá gott verð fyrir það Keldnaland, enda sé því ætlað að fjármagna stóran hluta samgöngusáttmálans af hálfu ríkisins. Því væri það í raun til höfuðs því verkefni að setja í gang annað nýtt stórt úthverfi samtímis. Ég held að það væru mistök.
Til framtíðar má svo líta til þess að við eigum mikla vaxtarmöguleika á Vatnsmýrasvæðinu þegar að flugvellinum verður fundinn nýr staður, sem nú þegar er mikið raskað land sem er í þokkabót mjög miðsvæðis og verður vonandi næsti þéttingastaður þá þar á eftir. Einnig má hugsa sér að Kjalarnes og Esjumelar gætu orðið mikilvæg svæði þegar að Sundabraut er komin og eru þá komin nær miðsvæði. Ég tel að þessi svæði séu öll nærtækari vaxtarsvæði en Geldinganes. En vissulega er ekki hægt að útiloka uppbyggingu þar í fjarlægri framtíð eða miðframtíð þegar íbúum fjölgar enn frekar og tækifærum til þéttingar á þeim svæðum sem þegar eru byggð eða eru í jaðrinum núna fer fækkandi. Það getur verið í kringum 2050, 2060, ég skal ekki segja. Við það má bæta að það samræmist hvorki svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins né aðalskipulagi Reykjavíkur að byggja íbúðabyggð í Geldinganesi og myndi þurfa að ráðast í breytingar á hvoru tveggja til að fara í gang með þessi plön. Það er ekkert útilokað, en eins og ég segi, sennilega frekar seinni tíma mál. Ég er ekkert að segja að það bara megi aldrei byggja í Geldinganesi hvað mig varðar. Það er bara, planið lítur öðruvísi út, það er ekki það æpandi þörf á ný ósnortin hverfi og það er nóg í pípunum, alveg hellingur. En þegar við tölum pípunar, þá þurfum við að skoða húsnæðismarkaðinn almennt eins og það sem hann er, markaður. Við getum nefnilega skipulagt eins mikið og okkur sýnist, en ef byggingariðnaðurinn hefur ekki getu eða rým til að framkvæma meira, þá láta þeir að bíða, velja verkefni sem þeir meta hagkvæmari, örugari eða bara einhvern veginn þægilegri fyrir sig. Það eru þá oft stórar innviðaframkvæmdir, hótel, hafnir, íþróttahús og svo framvegis. Láta þá húsnæðisuppbyggingu sitt á hakanum á meðan. Og það skiptir líka máli að svigrúmið sem við höfum á umhverfis- og skipulagssviði til að vinna samhliða skipulagningu stórra nýrra úthverfa á mörgum stöðum samtímis og þá önnur verkefni sviðsins sem eins og þau sem ég taldi fyrir ofan en líka bara venjulegu verkefni sviðsins er takmörkuð. Við getum ekki dreift athygli skipulagsins nema svo mikið í einu. Við erum með áætlanir að bæta ýmsa ferla, til dæmis taka á móti teikningum rafrænt og einfalda verklag, en það getur í besta falli stytt afgreiðslutíma. Það styttir ekki tíma sem fer í skipulagningu hverfanna nema mjög lítið og þá mest á síðari stigum. Annað sem skiptir máli er að fjármögnun sé í boði fyrir þá aðila sem vilja fara í framkvæmdir. En það var til dæmis stórt vandamál í heimsfaraldrinum að dregið var úr lánum til uppbyggingar, sérstaklega lánum á uppbyggingatíma. Og það hægði uppbyggingu á sama tíma og mikið púður var sett í lán til kaupenda. Eins og gefur að skilja, skapaði þetta það ástand að framboð þurrkaðist upp og verð hækkaði. Við sjáum það núna að það er að hægjast á markaðnum. Ekki af því að þörfin sé að minnka, heldur af því að stýrivextir hafi verið hækkaðir til að ná tökum á verðbólgu með þeim afleiðingum að lán eru orðin svo dýr að færri sem þurfa húsnæði geta keypt. Það er óeðlilegt ástand, en kannski var ofsa eftirspurnin í heimsfaraldrinum líka óeðlilegt ástand. Enda fólk sem hélt sínum tekjum en gat ekki notað þær með sama hættu og venjulega og var kannski komið í ansi góða stöðu til að kaupa miðað við þá eiginfjárstöðu og lánakjör sem þá voru í boði. Svo það var kannski til eftirspurnarkurfur sem var óeðlilegur, vissulega út af uppsafnaðri þörf en engu að síður kúfur umfram það ástand sem hefði mátt gera ráð fyrir. Og við þurfum að bregðast við þessum vandamálum með því að styðja við uppbygging haldi áfram. Það að auka framboðið á húsnæði er eina leiðin til þess að lækka húsnæðisverð eða minnstakosti hægja á hækkun húsnæðisverðs og til þess þurfum við að passa að halda áfram að skipuleggja lóðir. En við þurfum líka að passa að halda fókus. Ef við skipuleggjum of mikið annað, þá hafa iðnaðurinn og fjármálastofnanir ekki bolmagn til að gera allt samtímis og þau gætu vilja forgangsraða öðruvísi en við. Svo við getum þurft að hægja aðeins á okkar fjárfestingu á þessum þenslutímum, forgangsraða betur, ýta einhverjum verkefnum inn í framtíðina og við vitum alveg að sumt getur ekki beðið, skólar, leikskólar, viðhald og hlutir sem við erum beilinni samningsmyndunum að framkvæma. En eitthvað þarf kannski að bíða aðeins. Og það er líka alveg fyrirséð að fjárfestinga og uppbyggingaátakið sem við fórum í til að bregðast við samdrætti á markaði í heimsfaraldri og að halda virkni einfallega á byggingamarkaðnum eiga ekkert við á þessum tímum mikilvæg þenslu, dýra lána og einfallega bara orðið skorts á verktökum með áhuga til að taka sér verkefni. Og þá þurfum við að forgangsraða þannig að það sé andrými fyrir húsnæðisuppbyggingu. Ég held að við getum líka skoða það að opna á reiti í smærri skömmtum til að gera þá smærri aðilum kleift að komast að þá á þess að þurfa jafn mikið fjármagn. En upp á hagkvæmni að gera þá er samt viss lágmarksstærð frekar nauðsynleg allan í mörgum tilfellum. Ég fagnaði í önnur sveitarfélög séu að ná okkur í uppbyggingu. Húsnæðisvandinn er vandamál á landsvísu og það væri í raun undarlegt að líta á það sem eitthvað sjálfstætt markmið að við séum alltaf með langmestu uppbygginguna.
Við höfum viljað hvetja önnur sveitarfélög til að taka þátt í þessu með okkur, dreifa álaginu og það væri einfaldlega út úr kú að fara núna að bölsótast yfir í þegar það gerist. Af því að þetta gerist ekki þegar við séum að slá slöku við, heldur af því að þau séu að taka við sér. Við erum með heilmikla uppbyggingu, það sést vel í sögulegu samhengi og við viljum ekki vera svona eins og fyrirtæki á 10. áratugnum þar sem allt var álitið í kalda kolum nema fyrirtæki væri að stökkbreytast í vexti á 20% á hverju ári og væri bara álitið hálf dautt úr öllum æðum eða hélt bara ágæti stampi. Það er ekki þannig sem við eigum að hugsa þetta. Aðrir eru farnir að taka við sér, við eigum að fagna því. Ég held að það sé löngu tímabært að ná samkomulagi uppbyggingu á landsvísu. Að tryggja það við séum öll að róa í sömu átt eða minnsta kosti að róa á svipuðum forsendum, þar sem hlutfall hagkvæms húsnæðis sé skýrt, þar sem ábyrgð ríkis og sveitarfélaga eru vel skilgreind og við þurfum að skipuleggja húsnæði. Við þurfum að hugsa það heildstætt hvað við erum að dreifa kröftum byggingariðnaðarins og lánamarkaðarins og okkar eigin skipulagsvalds í. Bara hugsa það vítt. Bæði hér í borginni, sem Reykjavíkurborg og á landsvísu. Húsnæðisskortur og samgöngumál eru ein af stærstu áskorunum allra borga sem ég þekki til. Húsnæðisvandi verður aldrei alfarið úr sögunni, enda er það innbyggt í markaðinn að þegar að nálgast það að annað þörfinni lækkar verð nógu mikið til aðra fjárfestingar verða meira aðlaðandi fyrir fjármagn og iðnað og þannig dregst aftur úr framleiðslunni og það verður aftur til meiri skortur. Við eigum mikið af öðrum uppbyggingamöguleikum næstu áður en Geldinganes og ég held að það verður mistök að drífa það í gang of snemma þá í samkeppni við önnur nærtækari svæði. Við skulum bara eiga Geldinganes inni þegar og ef við höfum þörf fyrir það og ég legg því til að tillagan sé felld. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og hafa 4 óskar eftir að veita andsvar og er þá andsvarstíminn kominn niður í 1 mínútu. Fyrst mun því veita andsvar Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú er borgarfulltrúin Alexandra Brím formaður umhverfis- og skipulagsráðs og mig langar svona aðeins að spyrja hana vegna þess að mér fannst ræðan svona dálítið mikið vera fjarlæga framtíð og seinni tímamál sem er ekki að duga fólki sem á í vandræðum núna. Svona, hvernig hyggst borgarfulltrúin vilja svona, já, bara koma með úrræði til þess að mæta þörf fólk sem hefur ekki öruggt húsaskjól núna og þá erum við að tala efnaminna fólk, fatlað fólk sem þarf sértækt húsnæði, fólk sem bara hefur verið einmitt á vergangi, það eru jú heimilislausir í Reykjavík því að þessi fjarlæga framtíð og Vatnsmýramálið allt saman sem Guð einn veit hvenær í veröldinni verður endanlega bara ákveðið. Það er bara ekkert að hjálpa til núna og þetta finnst mér vera svolítið svona á herðum borgarfulltrúans sem formanns þessa mikilvæga ráðs. Hefur þá lokið við að veita andsvar og veiti þá svar við andsvari Alexandra Brím. Já, takk fyrir forseti og ég vil nú bara þakka borgarfulltrúanum fyrir ágæti spurningu. Ég tala fjarlæga framtíð vegna þess að spurningin Geldinganes sem lögð var fram er í fjarlægri framtíð og þess vegna var mikilvægt að setja málin í það samhengi en ég fór þó yfir það í ræðunni að við værum með töluvert í miklu næri nútíma til þess að takast á við þennan vanda sem borgarfulltrúin nefnir þá þurfum við bara einfaldlega að halda áfram að byggja og við þurfum að styðja við það með þeim hætti sem við getum bæði þá með almennri húsnæðisuppbyggingu en líka með því að styðja við óhagnaðri við húsnæði þá í gegnum leigufélög og í gegnum félagsbústaði og fleira og auðvitað þurfum við að halda áfram uppbyggingu fyrir á þjónustuíbúðum og slíku en það er ég held ekki að það sé umræðan hérna beinlínis. Við erum að halda dampi með það en það er í rauninni mjög mikilvægt að ná þessu samkomulagi á landsleveli við önnur sveitarfélög til þess að Reykjavíkurborg sé ekki ein að miða við að byggja líka húsnæði á viðráðanlegu verði og til að við séum ekki ein að byggja húsnæði fyrir fólk sem hefur sérstakar þjónustu þarfir. Það hefur áhrif og skekkir plönin okkar að við fáum mjög mikið af fólki sem kemur til borgarinnar og getur jafnvel fara á biðlista áður en kemur til borgarinnar. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og veitir þá andsvar Helgi Ás Gretarsson. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Ég ætla nú að þakka borgarfulltrúanum Alexandru Brím fyrir svona efnismikla ræðu og veita svona yfirsýn yfir málaflokkinn.
þá einfaldar spurningar, hvenær áætlað að sé hægt að taka á móti rafrænum teikningum á umhverfis- og skipulagssviði? Hver tímaramminn á því verkefni? Svo númer 2 var talað svolítið að þétta byggð meðal þess að bæta innviði. Núna borgarfulltrúi Alexandra Briem formaður Strætó BS, telur hún að það sé til þess fallið að bæta innviðina og bæta samgöngur að hækka strætófargjöld og hvernig sér hún fyrir sér að hægt sé þá að reka borgarlínuna. Svo varandi bara örstutt varandi Geldinganesið, sko ekki ástæða til þess að allt í lagi að skipuleggja þann reit í heild sinni án þess að það sé þá fyrirhugað að byggja 1, 2 og 3. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Alexandra Briem. Nú er ég búin að gleyma hver fyrsta spurningin var. Rafrænir hvenær? Já, við gerum ráð fyrir að við getum farið að taka á móti teikningum rafrænt á fyrirhluta næsta árs. Ég veit ekki alveg nákvæma tímasetningu á því. Er það til þess að bæta innviði að hækka gjöld í strætó? Nei, svo er ekki. Það er mjög vont að gera það. Og svo var það Geldinganesið. Það er ekki tímabært að plana það því jafnvel þó svo það væri til langra framtíðar. Er ég að gleyma einhverju? Já, borgarlínu. Það er verið að semja núna rekstur borgarlínu og strætó til framtíðar. Ég er ekki alveg nógu vel inn í hvar það stendur en ég vonast til þess að sú lending verði þannig að skynsamlegra verði haldið á málum heldur en með byggðasamlagi. Takk. Takk fyrir. Þá hefur lokið að veita andsvar þessu sinni og veitir þá andsvar Kjartan Magnússon. Og ég mun biðja Helga Ásgeirsson að slökkva á mikrofónunum. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég mun svara svona einsum atriðum kannski eftir í ræðu minni, en mér finnst bara athyglisvert að í ræðu Alexandru Briem borgarfulltrúa rauninni sú svona miðstýringarhugsun sem þar kom fram, þessi húsnæðisskortur sem framkallaður í Reykjavík, kjörtímabil til kjörtímabil, hann virðist vera hugsaður hálfu meirhlutans eða vera að marka hana sem einhvers konar umhyggja fyrir markanum, af því að markaðurinn, byggingamarkaðurinn ráður kannski ekki við þetta, bankarnir ráður kannski ekki að fjármagna. Ég held að þurfa að breyta þessum hugsunarhætti. Við eigum bara að svara þörfum markaðarins þegar hann kallar eftir mikil uppbyggingu, þá eigum við að svara honum. Og það er ekki erfitt skipulags- og byggingarsviðið hjá okkur. Þetta eitthvað það svið sem hvað auðveldast hvað varðar útvistun einstakra verkefna eins og mörg dæmi Ef það þarf að vinna fleiri verkefni, þá eins og menn vita þá hægt að vinna þau fyrir okkur út í bæinn að sjálfsögðu með eftirliti frá okkar fólki. Og svo finnst það mjög athyglisvert þessi röksemd með Keldnalandið sem auðvitað verið að skipuleggja að mega helst ekki spila út fleiri hverjum með því að því það þurfa að halda uppi verðinu þar. Þetta mjög athyglisverð yfirlýsing gagnvart ungu fólki í Reykjavík sem hefur lítið á milli handana en vill samt reisa sér þakki yfir höfuðið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Alexandra Briem. Húsnæðisskorturinn ekki til þess að svara þörfum markaðarins. Það bara staðreynd að það ákveðin byggingarrýmd í byggingariðnaðinum og byggingariðnaðurinn forgangsraðar því sem hann langar að gera hverju sinni og ef við skipuleggjum of mikið samtímis þá fáum við einfaldlega ekki fólk til þess að byggja. Það alveg sjást að við erum búin að skipuleggja töluvert mikið meira heldur en raunverulega í uppbyggingu núna. Það til dæmis Vesturbuktin, bara við getum nefnt ótal mikið af svæðum sem búið að skipuleggja og veita heimildir fyrir en enginn að byggja því að þeir finna ekki fjármagn eða því að þeir vilja ekki forgangsraða einhvern veginn öðruvísi eða vilja eiga það inni eða hvað, alls konar vandamál sem þarf að finna út úr. Það ekki vegna þess að við viljum svara þörfum markaðarins fyrir húsnæðisverð, fjandakotnið. Við erum að biðjast afsökunar á orðalaginu. Og hver var síðasta spurningin? Já, það vissulega undarlegt að það rétt, en það kemur fram í sáttmálanum og ég tel að það sé ákvæði sem var af hálfu ríkisins. Borgarfulltrúinn þá lokið við að veita andsvar, óska þættir að veita andsvar Svinni Kjartan Magnússon. Já, ég þakka borgarfulltrúnum bara fyrir hreinskilnina í þessu máli að því maður oft velti fyrir sér okkur það verið að takmarka svona lóða og landa frambóð af svæðum. En svo geta verið mjög margar ástæður fyrir því að þeir sem eru með lóðir kjósa byggja ekki á þeim að sinni. Ég veit alveg dæmi það
Ég veit alveg dæmi það að stór og rík byggingafélög, eða segja byggingafélög með þolinmótt fjármagn, þau hafa beðið árunum saman eftir því að byggja, eingöngu vegna þess að þau töldu ekki ástæðu til að hefja byggingu fyrir en meðan að verðið héldi áfram að hækka eins og hefur hækkað. Auðvitað þessi félög sem eru komin hér í mjög góða aðstöðu við í Reykjavík, auðvitað þau fyrst og fremst að hugsa sín gróða og þau eru ekkert að hugsa fólkið eða markaðinn, þau byggja bara þegar þeim sýnist, þegar það hentar þeirra rekstrarreikningi og efnahagsreikningi vel. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni Alexander Briem. Forseti, ég þakka bara borgarfulltrúanum fyrir skelega spurningu eða rauninni yfirlýsingu sem ég tek bara undir. Þetta er mjög skringilegt að mörguleyti og þetta er bara nokkuð góð greining á hegðun aðila á markaði og þess vegna er til dæmis mikilvægt að við hugum að í framtíðinni að byggingarheimildir séu gefnar út með ákveðnum tímafresti og renni tilbaka ef ekki er framkvæmt innan ákveðins tímarama. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, veiti þá andsvar Björn Gíslason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Alexander Briem fyrir hennar innlegg hérna. Ég ætlaði nú, það nú margt komið fram reyndar hjá Helga sem ég ætlaði nú að spyrja en ég tók þó eftir því að borgarfulltrúinn nefndi að hún vil hafa þéttinguna, númer 1, 2 og 3, ég gat ekki skilið öðruvísi, fyrst og fremst, en þá langar mig að spyrja þig líka varandi byggingaiðnaðinn, hvað borgarfulltrúinn hefur fyrir sér í því að hann hafi engan áhuga á eða getur til að gera þetta, því það er mikið í gangi til þess í Hafnarfirði, bæði Skarðshlíðinni og Hamranesi og ekki skortu, ég þekki aðeins til þessa iðnaðar og veit að það er ekki, það er bara vantar bara hér bara lóðir, það er svo einfalt mál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar Alexander Briem. Ég hef það fyrir mér í því að það eru bara ótal lóðir og deiliskipulögð svæði sem hafa verið gefin út eða afhent til uppbyggingar sem hefur ekkert byggst á árum saman og ég met það sem svo að byggingariðnaðurinn sé komin að þannmörkum þegar við bjóðum til dæmis út risastór uppbyggingarverkefni eins og leikskóla upp á, ég ætla ekki að nefna töluna en yfir milljarð og fá ekki eitt einasta tilboð. Það er til marks um það að iðnaðurinn er fullmettaður af verkefnum og vandamálið er ekki skortur á deiliskipulögðum lóðum að ég tel. Heldur mögulega að það sé of mikið af öðrum tækifærum eða öðrum verkefnum í gangi að byggingariðnaðurinn sé mögulega óttaslegin af að lenda í öðru hruni eða einhverju svoleiðis og vilji þess vegna ekki bæta við sig byggingarrýmd til þess að takast á við aukin tækifæri eða þá að einhverjir sem að stjórna fjármagninu óttist að það verði samdráttur í verði og tekjum af því sem að það verður byggt ef að þeir fari of geyst í að fjármagna uppbyggingu. Ég veit það ekki. Það er eitthvað annað heldur en það að við séum ekki að skipuleggja deiliskipuleggja nógu mikið af lóðum sem veldur því að uppbyggingin er hæg. Hefur þá lokið við að veita andsvar, veit þá ansvaraður sinni Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég veit alveg hvaða leikskóla þú talum og ég kannast aðeins við þetta, ég held að þetta var flókið og það er kannski, ég held að sumir hafi bara einfaldlega ekki áhuga en ekki það, það kom alltaf svona verkefni, ég nú innkaupa ráði og við erum búin að lenda í þessu nokkru sinnum að sum verkefni fáum ekki tilbúið í þetta því það er eins og sagt mikið að gera á markanum en ég get alveg fullir það að byggingaverktakar eru alveg tilbúnir að fara í uppbyggingu og þó að það kom upp svona eitt og eitt tilfelli þar sem við fáum ekki tilbúið í einhver verk að þá er það ekki það sem er sem sagt skýrir allt í þessu varðandi byggingariðnaðinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá veitir síðasta ansvari í þessa ræðu Friðjón Friðjónsson. Gjör svo vel. Takk fyrir. Og þakka forseta fyrir að hafa loksins tekið eftir mér. Ég vil þakka borgarfulltrúa Alexander Briem fyrir ræðuna og öll andsvörin sem hún hefur veitt hérna. En mér langar til þess að spyrja í ljós vegna þess að hún ræddi hérna lengi Úlfarsárdal. Í ljósi þess að Úlfarsárdalur fór í skipulag árið 2001 og hefur verið í uppbyggingu í 16 ár og miðað við framkvæmdahraða þessa ágæta eilífa vinstri meirihluta og hvernig málin ganga hjá þeim, heldur borgarfulltrúinn ekki að það sé hreinlega tímabært að huga að skipulagi í Geldinganesi bara svo að eitthvað gerist á fyrri hluta þessarar aldar?
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Alexander Briem. Þakka forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir áhugaverða spurningu. Ég held einmitt alls ekki að það myndi vera til þess að bæta stöðuna, að bæta við öðru, ég vil segja samskonar verkefni við og annað verkefni sem að þegar hefur ekki gengið neitt voðalega hratt. Sú rýmd sem okkur vantar fyrir þess háttar uppbyggingu sem yrði til dæmis á Geldinganesi nú þegar til staðar í Ólafsvárdal og við skulum frekar horfa til þess svæðis eða Keldnalandsins eða Kjalarnesins fyrir það sem, þá típu af uppbyggingu frekar heldur en að opna á enn eitt svæði sem væri bara til þess að flækja og dreifa kröftum okkar og dreifa kröftum byggingariðnaðarins og fjármagnsins og væri þá líka að mögulega grafa undan markmiðum samgöngusáttmálans. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, óskar þá eftir að veita andsvar öðru sinni Friðjón Friðjónsson. Kærar þakkir fyrir svarið, borgarfulltrúi. En við vorum ekki nættilega að tala byggingariðnaðinn að hann færi fullt nú á Geldinganesi, heldur vorum við að tala að skipuleggja og einmitt samhliða því að loksins farið í Sundabraut og það verkefni virðist og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur fundið trúna og á því að Sundabraut getur orðið. Þannig að maður hlýtur að trúa því að borgin ráði við það að hefja undirbúningaskipulagi á fleiri stöðum heldur en einum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, veiti þá andsvar öðru sinni Alexander Briem. Takk fyrir forseti og bara ágætis pælingar. Ég held samt að Geldinganes sé ekki nærtækasta svæði til þess að líta til með hliðsjón af Sundabrautinni. Það væri frekar líta til Esjumela og Kjalarnesins og mögulega Grafarvogsins í því samhengi. Auðvitað, eins og ég segi, það ekkert útilokað að Geldinganesi komi til fyrr eða síðar, en það bara til að flækja hlutina að vera að búa til væntingar það á þessu stigi máls þegar það ekki nærtækasta, ekki næst nærtækasta, ekki þriðja í röðinu og ekki fjórða í röðinu af því sem við erum að hugsa. Takk. Og þá hefur andsvörum verið lokið undir þessari ræðu. Og þá tekur til máls Sandra Hlíf og Karis. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla nú ekki að vera með langa tölu og lengja þessa umræðu, en hins vegar fagnaði að þessi umræðu hafi verið sett á dagskrá, því að ég held að við getum öll verið sammála um það að þetta velferðarmál. Það að allir eigi bara þak yfir höfuðið og því ætti að vera kappsmál hjá okkur öllum að gera þetta vel og byggja fyrir alla. Hins vegar liggur það fyrir í nýjustu úttektum og talningu að fullbúnum íbúðum fækkar í Reykjavík. 1222, svo rúmlega 1000 og svo 900. Og það liggur líka fyrir hver íbúðaþörfin Það algjörlega ljóst hver vandinn og hvernig ætlum við að brúta bil. Mér finnst það svolítið vanta inn í þessa umræðu, það eru bara eins og við þekkjum það að vera í pólitík, það eru loforðin 2000 íbúðar á ári, 3000 íbúðar á ári en enginn spyr hvernig ætlaði að gera það. Auðvitað vitum við öll og það náttúrulega bara augljóst og engin geimvísindi að auðvitað spilar þarna lóðaframboð mikinn og stóran part. En hins vegar bara verði ég ekki þreytt á því að tala einföldun á ferlum og rafræna ferla. Og það hefur bara sýnt sig allstaðar í stjórnsýslunni, bara eins og til dæmis í kærunefndunum, kærunefnd velferðarráðs, velferðarnefndar tók upp rafræna ferla og stytti biðina 3 mánuði, bara ótrúlega stuttum tíma. Þannig að þetta ekki eins og þetta sé eitthvað óljós hver árangurinn Því finnst mér líka ótrúlegt að heyra og eins og ég var að kalla hérna eftir áðan með byggingarleyfisumsóknirnar og útgáfu á rafrænum byggingarleyfum.
Það verið hérna mikið kallað eftir að ríkið stíi upp og styðji við sveitarfélögin í bara þessari umbreytingu og byggja upp húsnæði og ég bara algjörlega sammála því. Hins vegar hefur ríkið stíið upp, bæði með breytingu og einföldun og regluverki og með að efla húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem ég get aldrei sagt nógu oft hvað búið að gera og vinna ótrúlega flotta vinnu, bara til fyrirmyndar. Því finnst mér ótrúlega skrítið að Reykjavíkurborg ætla að fara að finna upp hjólið og sé núna að blása til þess, náttúrulega töluvert og seint að mínu viti, umbreytingaverkefni sem heitir reyndar eftir stærsta byggingafyrirtæki á landinu, BYGG, sem byggingafélag Gunnars og Gylfa, svona ákveðin ruglingshætta þarna, það hvernig byggingarleyfisumsóknir á að afgreiða í gegnum kerfið. Og þarna spyr ég, af hverju verið að finna upp hjólið í staðinn fyrir að leita í þá kunnáttu sem til staðar og hefur byggst upp bæði hjá sambandinu og hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Það bara gríðarlegur sparnaður í því, þetta mun gerast miklu hraðar og eins og bara til dæmis það að ég veit að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun að vinna því að byggingarleyfisumsóknir verði staðlaðar og að búa til þetta form fyrir sveitarfélögin. Þannig að af hverju við að vinna þetta í okkar horni af því að, þú veist, bara af hverju ekki samvinna og samtal. Það sem ég finnst líka vanta í þessu umræðu, því hún fyrir náttúrulega alltaf í náttúrulega rifrildi og vera að benda fingrum, það að það rosalega sjaldnar rætt hvað það sem við getum gert betur og hvað planið og bara einhvern veginn, við stöndum hérna og meiri hlutur stendur hérna og náttúrulega eins og ég var að segja hann, endurtekið með stóru hugmyndirnar, en hvernig ætla ég að framkvæma þetta? Og þess vegna verð ég að viðurkenna að það slær mig illa, ekki það ég fagna því vinnu sem ég heyrði af frá aðilum úti í bæ sem hafa fengið kynningu og bara góðri kynningu frá skrifstofu áhættustýringar Reykjavíkurborgar þar sem að fara við greiningu á húsnæðisuppbyggingu Reykjavík, innri ferla hvað bygging og skipulagsmál, hvernig væri hægt að stytta þá ferla, hraða tímafrestum. Það gladdi mig mjög að þessi vinna væri unnin. Hins vegar kom mér það bara mjög óvart að þessi vinna var unnin í vor og það búið að kynna hana fyrir fullt af hagaðalum. Ég kallaði eftir þessari greiningu en var synjað að fá hana. Mér finnst náttúrulega bara algjörlega galið og sett spurningamarki við það að meirihlutin upplýsi ekki kjörna fulltrúa svona mikilvægar upplýsingar og niðurstöðu þess. Ekki það aftur, ég fagna því að meirihlutin hafi átt frumkvæði að þessi vinna veri unnin. Þannig að ég bara vonast til þess að sjá plan, tölur, tillögur og tímafresti hvenær þessu á að sigla þessu í höfn og hvet enn og aftur til samstarfs við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Takk fyrir. Þá hefur Sandra Hlíf og Karis lokið máli sínu, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör og fyrsti þessi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Takk, forseti. Mér langar kannski bara aðeins að fara í því að borgarfulltrúin spurði eðlilega hver væri staðan á greiningavinnu sem hófst hér á síðasta kjörtímabili þar sem áhættustýringaskrifstofan leiðir það. Það hefur verið í kynningar og umsagnarferli út á feltinu og ekki tilbúið að neinu leyti og ég bara get kannað það hvernig staðan á því og við getum alveg örugglega á réttum tímapunkti leið það tilbúið fyrir alla, það fá allir það. Það hefur ekki farið í neina dreifingu, ekki í nein ráð að ég best veit, en það sannarlega hægt að afla upplýsinga það. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari Sandra Hlíf og Karis. Mér finnst bara aftur, forseti, borgarfulltrúar, mér finnst bara ótrúlegt aftur að þetta hefur verið kynnt inn í bara ráðum og átakshópum sem hafa verið að vinna í húsnæðismálum. Þessi greining, þannig að ég bara furða mig á því að kjörnum fulltrúum sé bara synjað að fá þessar upplýsingar. Þá hefur Sandra Hlíf og Karis borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Já, ég held við hljótum að geta, forseti, fundið út úr því hvort það sé ekki hægt að fá sjá þessi gögn ef þau eru opinber, en það alls ekki óeðlilegt og alls ekki óalgengt að það sé unnið inn í embættismannakerfinu og kynnt fyrir atvinnulífinu og inn í átakshópum og allskyns nefndum
hlutir sem í vinnu, eðlilega ættu við að geta fengið að sjá þau gögn, ég skil ekki alveg af hverju það var ekki hægt, en mér dettur í hug bara strax nokkur svona verkefni sem eru unnin þvert og ég tek bara sem kemur upp í hugan bara nú strax, til dæmis mikil vinna sem fór í kringum birgðastjórnun í borginni, það sem var unnið mjög mikið og öflugt með atvinnulífinu, en kom síðan ekki inn til okkar til kjörna fulltrúa fyrir að þeirri vinnu við lokið. En ef gögn eru í gangi sem ekki hægt að fá að sjá, þá eðlilegt að borgarfulltrúar fái þau eða viti allan af hverju það ekki, þannig að það bara sannlega hægt að kanna það. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá, nei það er hinum megin, þú veist, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, nei ég í ruglunum, veita andsvar og svara þá andsvari Sandra Hlíf og Karis. Öðru sinni. Forseti, borgarfulltrúar, bara ég hlakka til að sjá þessa greiningu og eins og ég segi það, ég ítreka það, ég fagna þessari greiningu og og hún fékk mikið hrós að þetta væri mjög góð vinna, þannig að ég bara býð æsispennt að sjá hana. Mér fannst þetta bara svo mikið andsvörum, en þá veitir Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi andsvar öðru sinni, nei í fyrsta sinn, en annar til að veita andsvar. Gjörðu svo vel, Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Þakka þér, forseti. Bara aðeins þessa flösku og áhættugreiningu eða flöskuhálsagreiningu á byggingar og skipulagsferlum. Ég hef séð þetta í drögum, þar sem að borgarfulltrúin vísa til að þetta hefur verið rætt í húsnæðishópi stjórnvalda. Eftir því sem ég best veit þá var bara mjög afmarkaður hluti af þessari vinnu kynntur þar inn í þeirri vinnu sem var í gangi sem miðaði því að einfalda ferla. Ég býð sjálfur spenntur eftir því að sjá fullunna afurð. Mér skilst að þetta sé ennþá í vinnslu og þetta er alveg lykilplagg og það er klókt hjá borgarfulltrúanum að óska eftir þessu og ég held að þetta geti nýst í okkar vinnu við að bæta ferlana, stytta tímann sem tekur að bæði skipuleggja og byggingaferilinn og ég hlakka bara til þeirrar vinnu. Svo langar mér líka að þakka borgarfulltrúanum fyrir að hrósa innviðaráðherra og formanni Framsóknarflokksins fyrir að efla húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Þá er Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvörum telst lokið. Næst tekur til máls Birkir Ingibjörnsson borgarfulltrúi. Ég ætlaði að segja Borgarsson. Nú er ég hætt. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í þessari góðu umræðu hérna húsnæðismál í borginni langaði mig að koma hérna upp og tala gæði byggðar og gæði húsnæðis. Það stendur til að byggja mikið og næstu árum og það er leiðandi mikil áskorun að tryggja gæðin þegar spennan og viljinn mikill til að byggja mikið og hratt og í því samhengi þá það hlutverk Reykjavíkurborgar, ábyrgð Reykjavíkur mikil, bæði gagnvart núverandi íbúum, framtíðaríbúum borgarinnar en einnig sem höfuðborg landsins að setja skýran tón það hvernig húsnæði við viljum búa til og hvernig borgarumhverfi við viljum ramma það inn með. Við þurfum stöðugleika á byggingamarkaðinn og þess vegna skipta þessar húsnæðisáætlanir fyrir Reykjavík, höfuðborgarsvæðið og Ísland allt miklu máli. Einungis með stöðugleika þá fáum við tækifæri á nýsköpun og nýjum lausnum í byggingageranum. Við þurfum að byggja með grænni hætti en áður, við þurfum að þétta byggð, við þurfum að breyta ferðavenjum og allt kallar þetta nýsköpun sem erfitt að sinna þegar við erum alltaf að spretta á spori eða slökkva elda. Húsnæðissáttmálinn því grunnur að því að skapa stöðugleika
sem einmitt lykilforsenda þess að byggingageirinn taki næsta skref inn í vistvænni framtíð. Það hlutverk borgarinnar að standa vörð almennarýmið og þar bind ég mikla vonir við nýja borgarhönnunarstefnu Reykjavíkurborgar sem kveður á í samstarfssáttmála meirihlutans. Þar eigum við að fylgja eftir því góða starfi sem unnið hefur verið á síðustu árum af hálfu borgarinnar við að þróa nýja borgarhluta og við endurnýjun á götum og torgum í eldri hverfum hennar. Má þar meðal annars nefna umbreytingu Laugaveg í göngugötu, ný torg við Óðinstorg og framvegis Tollhúsið sem hafa tekið miklum stakkaskiptum. Eins eru framkvæmdir hafnar við Hlemm, þar sem eru miklar umbreytingar í farvatninu, þar sem gangandi hjólandi verði forgrunni og eins má nefna nýjan skipulag fyrir nýjan Skerjafjörð sem að nú í lok september fékk alþjóðlega viðurkenningu á arkitektúr þríæringnum í Oslo fyrir framúrskarandi hönnunarhandbók borgarrými hverfisins. Við höfum því verið að stíga stór skref og eigum bara að halda áfram. Til viðbótar við þetta að huga áfram að eigin stefnum gæði borgarrýmisins eigum við að styðja við að skerpt verði á kröfum gæði húsnæðis í byggingarreglugerð. Meðal annars ákvæði varða ljósvist. Þær reglur í dag fyrst og fremst mjög óljósar en á sama tíma hafa aldrei verið til betri tæki og tól til að mæla ljósvist innan hús með nákvæmum hætti. Við eigum að styðja við þessa vegferð. Með betra húsnæði og betra og grænna almennarými ég líka sannfærður að við fáum bættar ferðavenjur. Með aukinni þéttingu byggðar í borginni fáum við betur skilgreind göturými, fáum meira skjól með auknum gróðri og meira mannlíf sem dregur fólk út á götuna. Varðandi tillögu Sjálfstæðisflokksins uppbyggingu á Geldinganesi að þá einfalt að benda á í hversu hrópandi ósamræmi útþensla borgarinnar út á Nes þar sem aldrei hefur verið byggð sé við alla stefnur Reykjavíkur. Geldinganes ekki skilgreint íbúasvæði í aðalskipulagi Reykjavíkur, Geldinganes ekki innan útþenslumarka svæðisskipulags höfuðborgarsvæðisins og Geldinganes fellur ekki innan skilgreindra þróunarása þar sem áherslu lögð á uppbyggingu almenningssamgangna og þéttingu byggðar og auk þess sem uppbyggingu Geldinganes sem myndi draga úr þeim krafti sem hægt var að fara í endurnýjun á innviðum í eldri hverfum borgarinnar. Gæti haldið áfram en ræðutíminn takmarkaður. Ég skil það að þessi tillaga uppbyggingu í Geldinganesi sett fram sem svo að Sjálfstæðisflokkurinn sé svo framsýnn og því liggi á að fara að skipuleggja þær byggð. Ég tel þessi tillaga hins vegar miklu frekar verið til vitnis skort á framtíðarsýn að leggja til uppbyggingu á hrjóstrugu nesi utan við útþenslumörk borgarinnar en standa sama tíma gegn uppbyggingu á besta uppbyggingarsvæði landsins í Vatnsmýrinni. Ef við ætlum raunverulega að hugsa stórt og til langra framtíðar að þá væri einmitt ráð að skilgreina Geldinganes sem útivistarsvæði til framtíðar sem ekki undirlagt að byggð. Væri að mínu mati mun fremur ráð að hefja þar skógrækt við einn af loftslagsskógum Reykjavíkur. Væri það táknræn aðgerð að segja að okkur sé alvara að standa við loftslagsmarkmið okkar og það hvernig við höfum uppbyggingu borgarinnar sé lykilverkfæri í því samhengi. Þetta ekki fjarri núverandi skilgreiningu á Geldinganesi samkvæmt aðalskipulagi Reykjavíkur. Með leyfi forseta. Geldinganes almennt, þetta vitnun í aðalskipulagi sem sagt. Almennt útivistarsvæði með takmarkaðri mannvirkjagerð sem þjónar útivist á svæðinu. Kannaður verði möguleiki á gerð kirkjugarðs á svæðinu og ráðist í skógrækt til að auka skjól á svæðinu. Kannski tókst mér bara að jarða þetta mál hér og nú. Mörg svæði henta talsvert betur undir byggð en þetta hrjóstruga nes. Við eigum stóra þéttingarreiti víða allt höfuðborgarsvæðið en eins eru mikil tækifæri til þéttingarbyggðar með minni inngripum inn í eldri hverfum borgarinnar. Þétting byggðar innan eldri hverfa getur verið nauðsynleg til að stuðla að endurnýjun og auknum fjölbreytileika innan hverfana. Slík uppbygging leið nauðsynleg til að styrkja þau hverfi og bæta gæði byggðarinnar sem þar til að mynda með innviðum fyrir gangandi og hjólandi, aukinni þjónustu og bættum grunni fyrir almenningssamgöngur. Allt hangir þetta því saman í átt að skapa mannvænni
og sjálfbærara borgarumhverfi. Takk fyrir. Þá hefur Birkir Ingibertsson borgarfulltrúi lokið máli sín og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er sammála borgarfulltrúanum Birki Ingibertssyni það að við að huga að gæði byggðar, en ég er ekki viss að við skilgreinum hana á sama hátt. Þess vegna langar mig til að spyrja borgarfulltrúana því hvort að hann telja svo stefna sem hefur verið við lýði, hvað var það þéttingu í borginni, að vera með uppbyggingu við þungar umferðar, götur, teljist vera gæði byggðar. Eða það teljist vera gæði byggðar að þétta svo mikið miðsvæðis að það sést varla í grænan blett. Skoðun mín er svo að við höfum frekar að byggja í Geldinganesi og gera Vatnsmýrina að útivistarsvæði. Þannig myndum við auka lífsgæði þeirra sem búa miðsvæðis í borginni. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Birkir Ingibertsson. Ég þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir fyrir spurninguna. Ég er sannfærður það að sú stefna sem hefur verið hjá borginni á seinustu árum að þéttabyggð sé svo eina rétta. Það er það sem að muni tryggja gæði byggðar. Með auknum íbúafjölda fáum við tækifæri til þess að nota aðra ferðamáta en bílinn sem að einmitt er sá ferðamáti sem að byggð í Geldinganesi myndi að miklu hluti kalla á. Þetta skiptir auðvitað miklu máli hvernig við byggjum og þess vegna tel ég til dæmis að þessar hönnunarhandbækur og borgarhönnunarbókin sem að stemt að verði gott verkfæri inn í þessa þá vegferð að halda áfram að þétta byggð og auðvitað læra af þeim verkefni sem hafa verið byggð á seinustu árum og gera enn betur. Ég sá þig. Birkir Ingibertsson borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar til að spyrja borgarfulltrúana því að hvernig hann hyggst tryggja gæði byggðar þegar byggt er við umferðargötur. Nú sýna rannsóknir fram á það að þeir sem búa við þungar umferðargötur er hættari við ýmsum sjúkdómum. Við erum með borgarstjóra hér sem er læknismenntaður, það er verst að hann er ekki í salnum, hann geti kannski hjálpað til við að svara spurningunni. Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið við að Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Birkir Ingibertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka Mörtu Guðjónsdóttir borgarfulltrúi aftur fyrir spurninguna. Við eigum auðvitað að við þurfum auðvitað að fylgja bara þeim reglugerðum sem erum í gildi varðandi fjarlægð frá umferðargötum, varðandi hljóðvist og slíkt. Eitt verkfæri er til dæmis að minnka hámarkshraða sem að skapa auðvitað miklu, það minnkar umferð, það minnkar hávaða frá umferðinni, en svo eigum við auðvitað bara að stefna því í grunninn að minnka bílaumferð í borginni og til þess að gera það þá þurfum við einmitt að þétta byggð. Þetta auðvitað helst allt í hendur, flókið samspil, en við þurfum líka að vera skýr hvert við viljum fara og við viljum betri borg fyrir fólk, þar sem að mannlífi er í forgrunni en ekki að við séum að leggja áherslu á það hvernig við ökum borgina. Takk fyrir. Þá er andsvörin lokið og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, hér var spurt á hvers vegna eru húsnæðismál á dagskrá núna. Enn og aftur verið að ræða húsnæðismál. Og svarið er einfalt. Það er að því að það er heilmikið að frétta. Það er bara heilmikið að frétta og það er mjög eðlilegt að við ræðum húsnæðismál hér á þessum umræðu vettvangi sem að borgarstjórn er. Við þurfum ekki að fara nema nokkra mánuði aftur í tíman. Við erum hér með samkomulag milli HMS og sveitarfélaga, Samband íslenskra sveitarfélaga. Við erum með húsnæðisáætlanir núna
gerðar árlega allt land. Rafrænar áætlanir. Nýtt samningar HMS við hvert sveitafélag eða svæði. Nýtt. Í vinnu. Og við sem vorum á landsþingi í sambandi íslenskra sveitafélaga í síðustu viku fengum að heyra af þessum plönum. Algjörlega eðlilegt að við ræðum það hér í borgarstjórn. Þetta allt saman glænýtt. Við þurfum ekki að fara lengra en kannski 1 til 2 ár aftur í tíman. Þá var þessi umgjörð húsnæðismála allt öðruvísi og ég ætla að fá að taka undir hrós borgarfulltrúa Söndru og Hlíf og Kares til formanns Framsóknarflokksins og ákaflega stolts formanns borgarráðs yfir því. En ég vil bara hrósa Framsóknarflokknum fyrir þessa umgjörð sem að við búum nú við hér í dag. Ég held að sé mikið framfaraskref og mikilvæg þróun. Áætlanir í húsnæðisuppbyggingu í efri byggðum. Ég nú kannski einn af þeim fáum borgarfulltrúum sem bý upp í Breiðholti eða Árbæ eða Grafarvogi og hef búið alla tíð, aldrei búið neins staðar annars staðar þegar ég hef búið í Reykjavík. En það eru gríðarlegar húsnæðisáætlanir framundan. Og við erum búin að fara yfir þetta, það eru mörg tækifæri fyrir nýjar og skemmtilega byggðir. Við erum að tala Höfða sem við höfum rætt hér í borgarstjórn. Við erum að tala Keldnaholtið sem núna er komin á kortið og við sem vorum á fundi sveitarstjórnarfólks á höfuðborgarsvæðinu og betri samgangna fyrir ekki nema kannski 2 vikum síðan fengum að sjá aðeins inn í hvernig plön eru við Keldnaholtið og það var, satt best að segja, mjög spennandi. Þarna eru frábært hverfi og með pælingarna sem við sáum þá er ég bara verið að segja ég er mjög spennt. Það eru ný svæði í Úlfarsárdal sem hefur komið fram sem eru tækifæri í, fjölgun upp á Kjalarnesi sem er þegar búið að skipuleggja og tækifæri þar til stækkunar ennþá frekar og þéttingar tækifæri í Grafarvogi. Áhugaverðir reitir núna sem hafa komið upp í hverfisskipulagi Árbæjar og Breiðholti sem eru líka á kortinu. Þetta þýðir mikil uppbygging í efri byggðum og það ætti einmitt að kalla á umræðum græn svæði þannig að ég ætla og skógrækt, svo ég tala nú ekki skógrækt, skógabóndinn sjálfur. Ég ætla að fá að taka undir með borgarfulltrúanum Birki Ingi Bjartssyni það að við eigum einmitt að horfa á Geldinganesið sem tækifæri til grænna svæða. Og ég man ekki betur en hér í mars 2018 hafi borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson haldið stórkostlega ræðu þar sem hann benti á að það hefur aldrei neinn búið á Geldinganesi. Menn og konur hafa búið inn í innstu fjörðum upp á efstu dölum og heiðum en aldrei neinn búið á Geldinganesi. Meira segja sagði Hjálmar Sveinsson með leyfi forseta hér í ræðustól og til allt saman á upptökum að það hefði einu sinni verið húsdýr á Geldinganesi en þeir leiddist svo að þeir syntu í land. Ég kann þetta nú bara brandari en þið sjáu þetta alltaf á netinu, þið getið farið yfir þetta en ég spyr mig, er ekki bara fínt að hafa Geldinganesið sem grænt svæði áfram? Við höfum ekkert rætt einn hluta, við erum búin að ræða eins og stafrænu þróunina, mjög spennandi og gott að borgarfulltrúi Sandra Hlíf og Karis kom inn á flöskuhálsgreininguna sem að hófst hér í fyrra. En við höfum ekkert talað hliðaráhrif húsnæðisuppbyggingarinnar og það er samgöngumálin. Og ég ætla að fá að taka þann vinkil hér af því að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon er orðinn bjartsýnn hvað varðar Sundabraut og ég er með honum í liði. Ég er bara mjög bjartsýnn að nú séum við komin á þann stað í þróun á húsnæðisþróun í framtíðinni að Sundabraut er í alvörunni á kortinu. Og við erum búin að gera greiningu þetta þekkja borgarfulltrúar hversu hagkvæmt það er að reisa Sundabraut. Ég styð Sundabraut heils hugar og Sundabraut sem styður alla samgöngumáta. Þannig að ég sé, og nú er ég bara kannski að segja hver mín draumsýn væri, en ég sé fyrir mig veglega brú sem gæti orðið eitt af helstu kennileitum Reykjavíkurborgar. En þá eftir að taka ákvörðun hvort það verður brú eða göng, kannski fæ ég drauma mína uppfyllta en kannski ekki, en allavega sé ég fyrir mér að Sundabraut sé einn af þessum lykilþáttum. Ríkið mun kosta það vitum við, en borgin mun koma að skipulagningu og verður að koma málum þannig fyrir að Sundabraut trufli ekki og verði ekki á óhóflegri umferð við hliðina á þeim sem búa í kringum hana. Og þarna verðum við að huga hverfum eins og Vogum og Grafarvogi og ekki síst upp á Kjalarnesi. Svo að við getum náð að sameina góð umferðarmannvirki fyrir alla en líka góða byggð. Og svo má ekki gleyma því að Sundabraut vinnur með borgarlínu. Þetta eru ekki andstæður í samgöngubótum að mínum mati. Við þurfum ekki að velja annað hvort. Hér getum við sagt, við þurfum bæði. Við viljum hágæða samgöngur með borgarlínu sem styður við húsnæðisuppbygging en við viljum líka
Sundabraut sem líkt og borgarlína vinnur vel með öllum áformum þéttingu byggðar og tryggja lifandi og mannvænleg hverfi í öllum borgarhlutum. Og að lokum þá langar mig að draga fram kannski umræða sem hefur ekki verið hér í dag nema að litlu leyti og það uppbygging á atvinnuhúsnæði. Og ég sé það þannig að Sundabraut sé lykilþáttur í því að efla þéttingu byggðar með því að við færum atvinnulífið meðal annars upp á Esjumela og gerum það þannig kleift að Esjumelar og Kjalarnes tengist borginni betur og það verði bara augljós kostur í framtíðinni fyrir öflugt og gott atvinnulíf upp á Esjumelum. Það alveg ljóst að við munum ræða húsnæðismál hér í þessum sal á næstu misserum. Það líka alveg ljóst og það kannski tónninn sem ég að gefa að við munum og þurfum að ræða samgöngumál. Og þá ekkert endilega samgöngusáttmála því að við erum nú þegar búin að ákveða hann en við erum að fara að ræða hér allskyns útfærslu á almenningssamgöngum. Við erum að fara að ræða strætó hér seinna í dag en við eigum eftir að ræða það sem á borðinu á næstu misserum það hvernig við ætlum að reka borgarlínuna saman, hvernig uppbyggingin á henni verður og svo umræðu sem getur orðið mjög flókið í þessum sal og það allskyns útfærslur á umferða og álagsgjöldum. Þannig að ég segi bara, þetta verður mjög áhugaverður og skemmtilegur vetur framundan því að við erum með risamál í fanginu sem við erum að fara að ræða hér sem skipta alla höfuðborgarbúa máli til næstu áratuga. Þannig að ég segi bara góða skemmtun. Þá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið ræðu sinni og 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör og styttir það forseti andsvarstímann og svartímann 1 mínútu. Fyrst Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hún hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör. Forseti, góðir borgarfulltrúar, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, nefndi að það væri farvatninu mikil uppbygging í efri byggðum, þar á meðal í Grafarvogi, en hún nefndi ekki uppbyggingu í Staðarhverfi. Það hefur legið fyrir í langan tíma að það nauðsynlegt að hefja uppbyggingu þar til þess að hverfi geti verið sjálfbært. Öll munum við eftir því að grunnskóla hverfisins var lokað og nú stendur jafnvel til og gæti endað með því að leikskóla hverfisins verður lokað. Mér langar til að spyrja borgarfulltrúan hvort að það standi til að gera eitthvað í þeim málum að hefja uppbyggingu þar. Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Í samstarfssáttmála, forseti, og takk fyrir þetta Marta, í samstarfssáttmálanum leggjum við sérstaklega áherslu á ákveðin svæði kringum Spöngina. Ég held að það verði nú bara á borði skipulagsins, ekki síst þegar við förum í hverfaskipulag Grafarvogs að einmitt skilgreina þessa þéttingareiti sem á mýmörgum stöðum þar. Ég ætla ekki að draga neitt eitt hverfi fram yfir annað en það alveg ljóst að við settum það mjög skýrt í samstarfsáttmálanum að við vildum endurskipuleggja umhverfið í kringum Spöngina. Þar væru fullt af tækifærum og við vildum gjarnan líta til fyrirmynda sem eru til meðal annars í Garðabæ, miðbæ Garðabæjar. Þannig að það nú svona það sem að ég get svarað en Marta þekki það nú vel verandi og hafandi verið í skipulaginu allavega að þetta náttúrulega bara umgjörð sem verður rædd og ákveðin þar. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og næstu til þess að koma upp í andsvör Helgi Dagbjartur Áss Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Ég ætlaði bara að spyrja Þórdísi Lóu hvers vegna hún bjartsýn Sundabrautarverkefnið. Ég verð að segja fyrir mitt leyti ég það nú ekkert sérstaklega. Svo annað, það hefur verið að ræða hérna borgarlínu sem búið að vera svona eitthvað catchy hugtak mjög lengi. Finnst borgarfulltrúanum það ekkert skrítið að það sé lengra á veg komin, hafandi verið í meirihluta í allan þennan tíma? Og svara það andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, nei, takk fyrir þetta borgarfulltrúa Helgi Áss. Ég bjartsýnni heldur en ég hef lengi verið og tek því undir með Kjartani Magnúsinni borgarfulltrúa vegna þess að nú erum við komin lengra í ferlinu að ég best sé. Við erum búin að gera félagshagfræðilega greiningu á þessu verkefni og við sjáum
að sú greining sýnir að þetta hagkvæmara verkefni heldur en jafnvel borgarlínan sjálf sem fór í gegnum sömu félagshagfræðilegu greiningu. Þannig að ég nú tiltölulega bjartsýn, ég líka bjartsýn að því að við höfum núna verið að ræða meira útfærslur. Það allskyns vinna í gangi á mörgum stöðum núna í þessum undirbúningi og við erum hér núna með ákveðið samkomulag á milli innviðaráðherra og borgarinnar sem að snýra meðal annars umhverfismálum og ég bara trúi því og ekki síst með þeirri uppbyggingu sem framundan að við munum taka stór skref hvað varðar Sundabraut en við þurfum öll að vita að það tekur tíma. Varðandi borgarlínuna, já, hún er á gríðarlegum gangi og tafir, já, en áframgakk. Veitir þá andsvar öðru sinni Helgi Dagbjartur Rós Gretarsson, borgarfulltrúi. Já, þakka þér forseti fyrir að nefna allt nafni mitt, ég mjög þakklátur fyrir það. Ég ætlaði bara að spyrja aftur vegna þess að mér finnst afstæða Samfylkingarinnar að vera mjög skýr. Þeir eru tala svona fulltrúar hennar á móti bílaumferð og hafa að mínu mati dregið þetta verkefni, Sundabrautarverkefni. Svo koma þeir alltaf með þennan borgarlínu fasa, já hann á að bjarga öllu. Hvernig horfir þú á það sem fulltrúi efri byggða vegna þess að mér finnst þetta vera mjög gott sem þú komst með í ræðinni, það að tengja saman þessi verkefni uppbyggingu húsnæðis við samgöngumáli. Hvernig eigum við að gæta hagsmuna íbúa í efri byggðum ef það á að vera svo að það á að treysta annars vegar á borgarlínu og svo að það að ríki og sveitarfélagin vinna því að Sundabraut komist í gegn. Ég hef, að mínu mati, persónulega mati, hef ekki mikla trú á báðum þessum verkefnum. Svarar þá andsvari öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég í þeim ágæta stjórnmálaflokki Viðreisn og ekki í Samfylkingunni, hef ekki verið þar, ekki heldur í Sjálfstæðisflokknum. Þannig að við erum með okkar eigin línu í þessu og hún svona hægri frjálslynd loftslagstengd og hún það við trúum í hjarta okkar á þéttingu byggðar en við trúum líka í hjarta okkar að bæði Sundabraut og borgarlína sem að bæði eru verkefni sem eru gríðarlega mikilvæg fyrir þróun höfuðborgarsvæðisins séu hið eina rétta. Þess vegna hef ég mikla trú á þessu verkefni. Ég get ekki svara fyrir Samfylkinguna. Við höfum alla tíð verið mjög skýri Viðreisn. Við viljum fá Sundabraut, ekki síst eftir að við sáum félagshagfræðilegu greininguna. Þó meitir einminu brú, það nú bara því að mér finnst hún svona tengjast ferðaþjónustu í hjartanu mínu og einhverju svona skemmtilegu, þá sætti ég mig nú alveg við göng líka. En það kemur svo bara í ljós, það ekki endilega hér sem við tökum ákvörðun það verður kannski í hinu margrómaða innviðaráðuneyti. Og næstu til að veita ansvar Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, hvers vegna húsnæðismál á dagskrá, spurði borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir í upphafi ræðu sinnar, sem fullkomlega skiljanleg spurning í ljósi þess að borgarstjóri lofaði húsnæðisátaki 2014, 2018 og svo aftur 2022 og eftir öll þessi átök þá erum við ennþá að bíða eftir árangri. Og miðað við árangurinn síðustu 8 ár ætla ég að vona að gerast eitthvað meira en að það verði bara eitthvað mikið að frétta, það verði eitthvað framkvæmt. Og ég spyr borgarfulltrúan, hvers vegna eiga borgarfulltrúar að trúa vinstri meirihlutanum sem hún situr í þetta skipti? Og svara þá andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar eiga að trúa þessum miðjumeirihluta sem hér og stendur fastur þar og stöðugur, Friðjón, borgarfulltrúi, af því að við sjáum, það alltaf hægt að gera grín að áætlunum, af því að áætlanir náttúrulega eitthvað inn í framtíðina, en við sjáum uppbygginguna nú þegar, við sjáum þéttinguna hér í borginni. Það orðið raunveruleiki, Hlíðarendahverfið, Efstaleitið, Vogahverfið, allt þetta ný hverfi. Það orðið raunveruleiki, nýtt skipulag fyrir höfðan, þannig að við þurfum ekkert að hæðast neitt af því að það sé ekkert að gerast, það fullt að gerast. Þannig að ég hef nú bara tiltölulega bjartsýn. Það koma alltaf, ég nú eldri en svo að ég viti það ekki, að það koma alltaf högg í stór plön, þau breytast og það þarf stundum að hnika sér aðeins til og það allt í lagi.
en það skiptir máli að hafa sýnina og stóru plönin og ganga áfram í þá átt. Já, og þá veitir andsvar öðru sinni Friðjón R. Friðjónsson nei, hann ætlar ekki að gera það og andsvörum telst lokið. Ég ætla að minna borgarfulltrúa á það að kalla aðra borgarfulltrúa hér inni með fullu nafni sínu og titli. Það hefur orðið misberestur á því frá því að þessi forseti tók sæti hér og nú vil ég bara árétta það. Forseti heldur ekkert bestur í því en við eigum öll að hjálpast að við þetta. Næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarstjórn sér lóðaúthlutanir í Reykjavík og hefur það í hendi sér hvort yfirleitt sé byggt upp í borginni hvar og á hversu mörgum lóðum. Þéttingarstefnan fækkaði mjög lóðaúthlutunum og margfaldaði verð á byggingarlóðum. Það gefur því augaleið að skortur á byggingarlóðum í Reykjavík og hátt verð á þeim eru helstu ástæður fyrir hækkunum á fasteignamarkaðinum. Borgin hefur það í hendi sér að úthluta lóðum í eigin eigu á hagkvæmu verði og gæti þannig haft jákvæð áhrif á húsnæðisverð til lækkunar. Borgin á til að mynda land í Geldinganesi, þar sem hún gæti hæglega úthlutað lóðum á hagkvæmu verði og á kostnaðarverði. Þetta land í Geldinganesi sem í eigu borgarinnar 220 hektarar á stærð og samsvarar öllu því svæði sem nær frá Ánanustum og að Rauðarastíg og frá Sæbraut að Hringbraut, hvorki meira en minna. Auðvitað á Reykjavík, stærsta sveitarfélagið, að huga að uppbyggingu til framtíðar. Hér hafa borgarfulltrúar komið upp í Hrönnum og sagt að það sé ekki komið tími til að skipuleggja Geldinganesið. Það sé ekki tímabært. Við verðum að vinna heimavinnuna þegar kemur að því að við þurfum að nýta Geldinganesið. Þar var hægt að byggja 10, 15, 20.000 íbúðir og þannig getum við leyst húsnæðisvandann sem við höfum staðið frammi fyrir í allt og langan tíma. Það kemur mér svo sem ekkert á óvart að meirihlutinn felli þessa tillögu vegna þess að hann hefur engan hug á því að byggja, raunverulegan hug á því að byggja í Geldinganesinu. Hér kom borgarfulltrúi Birkir Ingibergsson og vildi gera það á útivistarsvæði. Við höfum næg útivistarsvæði í efri byggðum. Við höfum Elliðaárdalinn, við höfum Heiðmörkina og við höfum fjölda annarra svæða þar sem hægt að njóta útivistar og það stutt í Bláfjöllin og það stutt upp á Kjalarnes þar sem eru mörg útivistarsvæði, það stutt á Úlfarsfelli, það stutt í Esjuna. En þeir sem búa miðsvæðis í borginni, þeir hafa ekkert úr mörgum útivistarsvæðum að velja. Hér lagt til að taka Vatnsmýrina undir uppbyggingu og þétta miðju Reykjavíkurborgar enn meira. Þannig að hér mun ekki sjást í einn einasta græna blett. Þar hefði það sjálfsögðu miklu frekar átt að vera útivistarsvæði sem að myndi þá gagnast þeim íbúum sem að búa hér í vestari hluta borgarinnar og miðju borgarinnar. En ég vona að það komi sá dagur að þessi meirihluti fari frá, þessi vinstri meirihluti sem hefur stjórnað borginni hér síðast áratug og stjórnað borginni enn, þannig að við getum farið að hefja hér raunverulega uppbyggingu í borginni, þannig að ungt fólk og fyrstu kaupendur getur komið sér þak yfir höfuðið, þurfi ekki að leita til annar sveitarfélaga út á landsbyggðina, á Suðurnesin, í Borgarnesið og austur yfir Hellisheiði. Þessi meirihluti og þessir meirihlutar hafa staðið fyrir mestu dreifingu byggðar í sögu Reykjavíkur. Það ekki sérlega umhverfisvænt að aka frá Selfossi daglega til vinnu í Reykjavík og tilbaka. Framhjá óbyggðum lóðum í Úlfarsárdal, framhjá óbyggðum lóðum í Geldinganesi. Þessi meirihluti, hann ekki grænn, hann grár og ég segi það enn og aftur.
og Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri hefur beðið að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, leið ég kannski þakka fyrir svona heildar umræðuna, þá get ég bara ekki setið undir því að viðkomandi borgarfulltrúi haldi hér ræðu það að ekki hafi verið byggt upp fyrir ungt fólk á undanförnum árum. Og mér finnst það koma úr hörðustu átt vegna þess að borgarfulltrúin sem þarna talaði lagðist gegn stúdentaíbúðum í Ásholti og á Sæmundargötu og á HR-svæðinu og upp við Aragötu í raun allri uppbyggingu stúdentaíbúða í borginni vegna þess að það hafi ekki komið þau mótmæli frá íbúðum við húsnæðisuppbyggingu á undanförnum árum án þess að borgarfulltrúin hafi hlaupið eftir því sérstaklega í uppbyggingu í þágu ungs fólks. Og þetta allt saman til í atkvæðagreiðslum og bókunum hefur verið rakið hér áður á fundum borgarstjórnar og mér finnst það yfirdrepskapur að halda því fram að þetta stærsta uppbyggingarátak sem hefur verið í þágu ungs fólks á undanförnum árum hafi verið í einhverjum hægagangi vegna þeirra meirihluta sem hér hafa verið, vegna þess að ef að við hefðum hlustað á borgarfulltrúan þá hefði ekkert af þessum verkefnum orðið. Ekkert. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar og svara andsvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, okkur greindi hvar í borginni ætti að hefja uppbyggingu stúdentaíbúða. Borgarfulltrúin sem hér situr hefur afgreitt margar samþykktir fyrir mörgum stúdentaíbúðum. Þar á meðal líka Grafarholti, svo því sé til haga haldið og hefur ekkert á móti stúdentaíbúðum. Borgarfulltrúin hefur bent á það að nota mætti BSI-reitin fyrir stúdentaíbúðir. Borgarfulltrúin hefur bent á það að nota mætti lóð Kennaraháskólans á horni Hjarðarhaga og Suðurgötu fyrir stúdentaíbúðir. Borgarfulltrúin hefur bent á það að nota mætti lóð hverfisbækistöðar við Njarðargötu á horni Njarðargötu og Eggertsgötu fyrir stúdentaíbúðir. Borgarfulltrúin hefur fullan hug af því að hér sé kröftug uppbygging stúdentaíbúða í borginni. Þá Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka borgarfulltrúnum fyrir að staðfesta allar þær staðsetningar sem ég nefndi. 700 stúdentaíbúðir eru dæmi íbúðir sem borgarfulltrúin laðist gegn og borgarfulltrúin rifjaði upp fyrir mér að það átti líka við stúdentaíbúðirnar á reit Kennaraháskólans. Borgarfulltrúin hefur kannski orðað einhverja smáreiti aðra í staðinn vegna þess að það er bara regla, allt sem gert borgarfulltrúin á móti en vill gera eitthvað annað hugsanlega einhvers staðar annar stað. Nú þangað til að einhver íbúar leggjast gegn því. Að þá, ef að borgarfulltrúin samkvæmur sjálfum sér, að þá yrði lagst á þá sveif. Ég hvatti mér raun bara hljóðs til þess að minna okkur á það að þessar tölur, þessi áform, þau kosti ekki bara staðfestu, seglu og framtíðarsýn, heldur þarf að vera til staðar líka staðfesta og kjarku til að taka samtalið og láta þessi verkefni verða veruleika því að það er ekki það deiliskipulag sem ekki er rifist og þráttað og þá erum við ekki einu svona byrjuð að ræða reitin sem að borgarfulltrúin hefur barist mest gegn sem er við hliðin á þar sem hún býr í Skerjafirði sem að er í raun það eina atriði í uppbyggingaráætlun borgarinnar núverandi og úthlutunaráætlun sem hefur að dragast á þess ári. Og borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er rétt hjá borgarstjórunum að ég bý við hliðina á flugvellinum og hef ekkert við hana athuga. Það búa fleiri borgarfulltrúar í þessu hverfi, Skúli Þór Helgason, þar bjó fyrrverandi formaður skipulagsráð Páll Hjaltason og býr enn. Þar bjó varaformaður skipulagsráð Magnea Guðmundsdóttir. Þannig að margir borgarfulltrúar hafa búið í þessu hverfi og líkar það alveg ágætlega og hafa ekkert haft undan flugvélum að kvarta og vilja að flugöryggi í nágrenni hverfisins sé tryggt. Varðandi uppbygginguna á Sæmundargötu þá gleymdi borgarstjóri því í upptalningu sinni að borgarfulltrúin sem hér situr komi tillögu að því að í samkvæmt tillögum sem íbúar höfðu lagt fram
á Aragötu og Oddagötu og í nála við Samhildagötu að byggingunum yrði snúið öðruvísi. Það var ekkert hlusta á eina einustu ábendingu af því tagi. Það var bara keyrt áfram, það var engin vilji til sátta eða samninga það skipulag. Þá Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og andsvörum lokið. Næst tekur til máls Helgi Dagbjartur Áss Grétarsson borgarfulltrúi. Forseta ber skylda til þess að kalla alla borgarfulltrúa sínum réttu nöfnum. Nema borgarfulltrúa biðja eitthvað annað. Forseti, góða borgarstjórn. Þetta hefur verið fín umræða sem hefur farið vítt og breitt. Ég ætla nú svona nálgast málefnið á svolítið annan hátt og kannski svona meira staðbundnara. Vegna þess að á þeim stuttatíma sem ég hef verið hér sem borgarfulltrúi þá hefur maður fengið aðgang mikið af fréttatilkynningum frá Reykjavíkurborg sem eru mjög áhugaverðar lesningar oft á tíðum. Ein hérna frá 13. september 2020, það sem talað Brákaborg og hún sé tilnefnd til grænu skóflunar, kolefnisspor endurgerðar byggingar fjórðungi lægra en ef sama bygging hefði verið byggð frá grunni, fyrirsögnin, með leyfi forseta, og svo talað að ásýnd svæðisins sé gjörbreytt og svo framvegis og þarna sé nútíma kröfur og prýði sé að og tilnefnd til ákveðnar viðurkenningar. Hvers vegna ég verið að tala þetta vegna þess að eitt af því sem að mér finnst smá vanta hérna í umræðina ef að það á að byggja og byggja sem að flestir eru sammála og það þá hvernig á að leysa umferðarmálin og hvaða afleiðingar það hefur með tilliti til kolefnisspors. Vegna þess að hér í þessari fréttatilkynningu var verið að leggja áherslu á að hér var að reisa byggingu út af því að aðferðin við að byggja hana leiddi til minna kolefnisspors ef annarar aðferðir hefði verið beitt. Þannig að þá þarf varðandi loftslagsmálin, við má spyrja sig við erum að byggja svona mikið en hver verða kolefnissporin af allir þeirri uppbyggingu og skiptir þá meira mála að fólk hafi þak yfir höfuðið. Þá komum við að við víkjum kannski aðeins síðar að Brákaborg. Þá vil ég minnast á aðra fréttatilkynningu frá 15. september 2022. Það þekkingarkista loftslagsmál með leyfi forseta, nýtt gagnlegt tól. Svokölluð þekkinga og með leyfi forseta, svokölluð og tilvitnun hefst, svokölluð þekkingarkista loftslagsmál hefur verið opnað á vef Reykjavíkurborgar. Þar búið að kortleggja helstu kynja- og jafnréttissjónarmið sem horfa þar til samhliða þróun samfélagsins í átt að kolefnishlutleysi og eru upplýsingarnar aðgengilegar fyrir öll sem vilja nýta sér þær eða kynna sér málið betur og svo verið að spyrja að það sé hægt að fá frekari upplýsingar hjá verkefnisstýru, kynjaðrar fjárhags- og starfsáætlunar hjá Reykjavíkurborg. Og þá bara í samhengi við þessa umræðu það væri fínt að fá svar við því hvar og hvernig verða kolefnissporin talin við uppbyggingu húsnæðismarkaðarins í Reykjavík ef þetta talið vera svo brýnt mál. Og þá líka, hvernig verður þá horft til helstu kynja- og jafnréttissjónarmiða við uppbygginguna ef að það líka auka aðalatriði málsins. Eins og ég hef skilið málflutningin hér, þá aðalatriði það að tryggja að fólk hafi þak yfir höfuðið. Þegar maður les oft fréttatilkynningar frá Reykjavíkurborg verið oft að snúa málum á haus, þannig að fókusin lagður á aukaatriðin en aðalatriðin látin víkja. Og þá komum við að mörg að því sem að kollega mínir í Sjálfstæðisflokknum hafa talað að miðstýringin á að vera svo mikil að það á í raun og veru ekki að tryggja það að hlutir komist í verk. Þá komum við líka að einu sem í raun og eitt af því sem hún Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, kom vel inn á, varðandi samgöngunar. Og þar erum við sammála, ég og Þórdís Lóa, mikilvægi Sundabrautar
og ég tel mjög brýnt að verið farið í hana. Ég sé hins vegar ekki hvernig borgarlínan í okkar samfélagi getur verið lausn þeirra mála sem að þeir sem að tala fyrir henni segja. Punkturinn hjá mér einfaldlega sá að með við veðurfar og menningu hér á landi getur borgarlínan aldrei verið svo lausn sem að til ætlast. Vegna sem við nú þegar getum ekki rekið strætó með fullnægjandi hætti og ég sé ekki hvernig þetta getur verið til bóta fyrir íbúa í efri byggðum Reykjavíkur ef þeir sjálfur þurfa að greiða skatt til þess að koma hérna niður í bæ, eins og ráðgert með við síðustu fréttir. En þessi frétt hérna Brákaborg, þó að muni örugglega líka falla undir liðin hérna sem næstur leikskólamálinu upp í vissu marki, en þetta sýnir kannski tvöfeldina sem í gangi. Það verið að hrósa sér fyrir því að byggt hérna svona á kolefnishlutslausan hátt og að sé allt fínt og fallegt, en svo umræðan hérna þetta verkefni að hálfu starfsmanna þess eðlis að það sé allt á tjá og tundri. Og með leyfi forseta, og þá segir einn starfsmaður hérna á fésbókafærslu að hverjum degi bognar bak starfsfólks leikskóla aðeins meira og að hverjum degi kæfist eldmáður leikskólar enn frekar. Það brunanlykt í loftinu, en jú, til hamingju Reykjavíkurborg, til hamingju skóla- og frístundasvið og til hamingju við öll með að lágmarka kolefnisfótsporið, tilvitnun lýkur. Ok, kjarni erindis míns hér í dag sá að það verið að ræða voða mikið loftslagsmál, en fólk vill tryggja mannréttindi á sama tíma og segja að allir þurfa að þaka undir höfuðið. Svo líka sagt, já, við þurfum hérna, eins og þetta sagt hérna í þekkingakistunni loftslagsmál, við þurfum að kortleggja helstu kynja- og jafnréttissjónarmið. Hvað það þá sem að skiptir máli? Það sem að skiptir máli að borgin sinni grunnskyldu sínum að útvega lóðir á viðráðanlegu verði, að hún skipuleggi húsnæði eða hverfi fyrir fólk og að það sé brotið nýtt land þar sem að það kostur, eins og til dæmis hefur verið grein fyrir hérna Geldinganesi. Það sem mér hefur fundist vera mjög áhugavert í borgarpólitíkina að áhersla vinstri manna á hugtök sem eru óræð og erfitt að skilgreina, í staðinn fyrir að fara í verkefni til þess að leysa þau. Og ég fannst líka mjög áhugavert að heyra margt sem framkom í máli Birkis Ingibjartssonar, en þess að hann sagði til dæmis að byggð á Geldinganesi kallar á bílaumferð. Og gerir það ekki, þá spyr ég á móti, gerir ekki Sundabraut það einnig? Mín skoðun sú að Samfylkingin sem flokkur og sem afl hér í borgarstjórn hefur ávallt staðið gegn í raun og veru Sundabraut og mun áfram gera það. Þétting byggðar eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur gert grein fyrir leiðir til umhverfis sem oft ekkert grænna vegna þess að það eykur líkurnar á að fólk flytist úr borginni og annað og eykur þannig líkurnar á að fólk noti einkabílinn. Samandregið. Pólitík á að snúast fyrst og fremst að hjálpa fólki að lifa sómasamlegu lífi og eiga jöfn tækifæri að fylgja eftir draumum sínum. Undirstöðuatriði hér þak yfir höfuðið. En það svo margt sem að kemur fram og áherslum hjá Reykjavíkurborg, það sem að orkan, vegna þess að borgarfulltrúinn Alexandra Briem var að tala mikið að það ætti að forgangsraða og svo framvegis. Orkan og mannauðurinn og fjármagn fer svo mikið í alls konar gæluverkefni sem að koma grunnþörfum íbúanna ekki við. Það í raun og veru mitt framlag til þessarar umræðu. Þá hefur Helgi Dagbjartur Ás Gretarsson, borgarfulltrúi, lokið ræðu sinni og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör. Og fyrst til þess Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, forseti, bara takk fyrir þessa
ræðu. Það var, ég vildi kannski aðeins koma inn á nokkur atriði, til dæmis varðandi Brákarborg, eins og við kannski munum þá var vissulega farið inn í húsið að einhverju leyti áður en að það var full klárað eða lóðin, en það var kannski líka vegna þess að upphaflega var ekki ætlunin að fara með yngstu árgangana þangað, en svo kemur það í rauninni bara á daginn að gamla Brákarborgarhúsnæðið verr haldið heldur en leit út fyrir, og það var í rauninni visst ákall frá starfsfólki að fara með alla starfsemin yfir, og þá þarf að fara í meiri framkvæmdir til þess að aðlaga lóðina. Og það eru í rauninni þær framkvæmdir sem voru sem koma síðast inn til þess að aðlaga þetta að þeirri þörf. Og mér líka gott að það komið fram að Reykjavík á ekki sæti í stjórn grænnar byggðar, þannig að það ekki eins og við séum að velja sjálf okkur í þessu samhengi. Það líka þannig að það mjög mikið upplýsingum húsnæðisuppbyggingu í borginni sem haldið mjög vel til haga. Það til dæmis bara hægt að fara inn á íbúðauppbygging.is. Og svo held ég bara líka að það margt annað sem að borgin gerir sem að má halda til haga, og þó svo að borgarfulltrúinn Helgi Dagbjartur Grétarsson sé á móti kynjaðri fjárhagsáætlun eða finnist hún ekki mikilvæg eða nauðsynleg, þá held ég að það sé ekki, þá held ég að borgarbúar almennt séu sáttir við það að það sé litið til þessara sjónarmiða þegar við útfærum okkar áætlanir. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Helgi Dagbjartur Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn, ég þakka Alexandru Brím fyrir upplýsingarnar Brákarborg. Ég hef svo sem ekkert annað við það að bæta annað en að frá sjónarhóli almenns borgara virðist þetta vera enn eitt klúrið að hálfu borgarinnar hver svo sem nákvæmlega skýringin á því Varðandi kynjaða og jafnréttisstjórnun fjármála, sem að ég var ekkert að segja að ég væri á móti, en ég var einfaldlega að benda á að mínum mati fer ekki saman hljóð og mynd þegar verið að leggja upp úr svona hugtökum, en svo þegar varðar grunnþjónustuna, það ekki hægt að sinna henni. Ég einfaldlega pólitískt á móti slíkum áherslum. Og mér finnst þessar fréttatilkynningar sem maður stundum fær bera merki áherslu sem ég algjörlega ósammála, eins og þessu tilviki. Þá hefur Helgi Dagbjartur Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Já, eins og kannski hefur komið fram, það ekki þannig að húsið var reist frá grunni sem leikskóli. Þetta var gamalt hús og það var gert upp og endurbyggt í stað þess að byggja alveg upp á nýtt, og það minna kolefnisfótspor fólgið í því heldur en í því að rífa og byggja heilt nýtt hús. Það hefur bara gengið mjög vel, og þetta bara eitt af betri leikskólahúsum í borginni í dag, ef ekki í Evrópu í dag. Og það bara óþarfi að gera lítið úr því. Ég átta mig á því að mikið hefur gengið á í leikskólamálum og það ennþá bara uppsafnuð álag og þreyta frá COVID og fleira. Þannig að ég hef bara skilning á því ef að starfsfólk orðið langþreytt, en ég held samt að þarna séum við komin með bara mjög gott húsnæði fyrir þá starfsemi sem að fara þarna fram, og það mun bara tíminn held ég sýna fram á. En það þá bara komið vel fram að borgarfulltrúinn Helgi Dagbjartur Grétarsson á móti þeirri áherslu að vera með kynjaða og jafnréttismiðaða fjárhagsáætlanagerð, og þá erum við bara ósammála það. Ég leyfi mér að efast að það væri hægt að bæta mjög miklu aukalega við í framkvæmdir eða leikskólabyggingar eða þannig að við myndum hætta því, og þá væri kostnaðurinn af þeirri aðgerð ójafnræði sem myndi koma fram annars staðar í kerfinu. Þá hefur Alexandra Brím, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara andsvari öðru sinni Helgi Dagbjartur Grétarsson, borgarfulltrúi. Já, forseti og góða borgarstjórn. Ég þakka Alexandru Brím aftur fyrir frekari upplýsingagjöf, og ég bara vona það innilega að þetta gangi allt saman upp í Brákarborg og þetta verði flott og glæslegt húsnæði, og að þessi byrjunarörðuleika takist að yfirstíga þá. En það breytir því ekki að það hefur orðið eitthvað klúður við að koma þessari starfsemi í gang. Þá bara spyr ég borgarfulltrúann,
ef að það að byggja þetta allt upp það sem að vera að tala eins og þéttingu byggðar og svona, og með aðganga að almenningssamgöngum og svo framvegis, verður hort til helstu kynni- og jafnréttissjónarmiða við þá uppbyggingu og verður búið til mælaborð þau mál. Það hefur svo sem ekki gengið sérstaklega vel að búið til mælaborð almennt húsnæðismál hérna hjá Reykjavíkurborg, eða til dæmis það að svona praktísku máli að fólk geti skilað inn rafrænum teikningum til byggingarfulltrúa. Þannig að verður áhersla lögð á þetta atriði í uppbyggingunni. Ágæta borgarstjórn, mér langar að vekja athygli á því að það er mjög erfitt að spyrja spurninga í öðru svari við andsvari sínu vegna þess að viðkomandi getur þá ekki svarað nema hann fái leyfi forseta til þess að gera stutta athugasemd. Skil ég hvert ég er að fara? Næstu til þess að veita andsvör við ræðu borgarfulltrúans er Magnús Davíð Norðdahl. Já, frú forseti, virðulegi borgarfulltrúi Helgi Dagbjartur Ás Grétarsson. Í fyrsta lagi Sjálfstæðismönnum tíðrætt skort á húsnæði og hækkun fasteignaverðs. En það er kannski rétt að benda á það að þetta er ekki sér íslenskt vandamál. Þetta er þróun sem við höfum átt sjá í hinu vestræna heimi á síðustu árum. Og það er því ákaflega mikil einföldun að kenna núverandi meirihluta alfarið þetta vandamál án þess að skoða það í víðara samhengi. Í öðru lagi þá vekur það furðu mína þessi andstaða Sjálfstæðisflokksins við þéttingu byggðar sem auðvitað hryggjarstykki í þeirri viðleitni að hugsa vel umhverfið og ekki síður þeirri viðleitni að fara vel með skattfé. Með hliðsjón af kostnaði við uppbyggingu algjörlega nýrra innviða í dreifðum byggðum í stað þess að nýta betur þá innviði sem þegar til staðar nærri þéttingarreitum. Sú stefna sem að Sjálfstæðisflokkurinn boðar því senn kostnaðarsöm og umhverfisvæn og það miður. Þá hefur Magnús Davíð Norðdahl lokið við að veita andsvar og svara andsvari Helgi Dagbjartur Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég óska eftir því þú kallir mig hér eftir Helga Ás Grétarsson ef þessu kostur. En það er allt í lagi líka að kalla mig Dagbjart, það er mjög fallegt nafn líka. En varðandi það sem að borgarfulltrúi Magnús Davíð Norðdahl hafði fram að færa, ef við tökum aðeins þéttingu byggðar, þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn ekki verið á móti því sem slíku ef að það er gert í sátt við íbúa og það sé gert með að faglega skynsamlegum hætti. Hann hefur bara talið vera eðlilegt að það sé líka þá hugað að innviðum samfara því, eins og til dæmis vandamálin sem við hefum snúið núna við í Laugardalnum. Varðandi þetta víðara samhengi, já, ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúinn á við það. Þetta hefur svo sem legið fyrir lengi og eins og kolleginn Friðjón Friðjónsson borgarfulltrúi benti á að þá var lofað fyrir kosningarna 2014, 2018 og 2022 af hálfu borgarstjóra að það yrði sett flottar áætlanir þar sem að öllum skorti yrði úthýst. Og það hefur greinilega ekki tekist þó að sami borgarstjóri hafi verið við völd allan þennan tíma. Þá hefur Dagbjartur borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Magnús Davíð Norðdahl borgarfulltrúi. Já, frú forseti og virðulegi borgarfulltrúi Helgi Dagbjartur Ás Grétarsson segir að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki á móti þéttingu byggðar, en ég held að sé mikilvægt að átta sig á því að það er ekki bæði hægt að dreifa og þétta og ef verið er að leggja til að ráðast í uppbyggingu á Geldinganesi eins og þegar við lagt til að þá auðvitað sjálfkrafa leiðir það til þess að við erum að dreifa byggð en ekki þétta því að við þurfum auðvitað að velja þau verkefni sem við ætlum að ráðast í. Takk. Og svarar þá öðru sinni andsvari Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Já, takk forseti. Að sjálfsögðu með skipulagsaðgerðum er bæði hægt að þétta byggð ásamt því að dreifinni. Það er ekki flókið. Vegna þess að ef það er ofurþétting sem á sér stað, þá leiðir það til alls konar erfiðleika í því hverfi sem er að ræða. Með því að dreifa byggð einni á sama tíma er hægt að standa með skipulegum hætti hvar íbúarnir búa og bjóða upp á hagkvæmt húsnæði.
Og þá telst andsvörum lokið og til að loka umræðinni tekur Kjartan Magnússon til máls, borgarfulltrúi. Og eftir það getur enginn sett sig á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er alls ekki rétt að ræða mín sé hugsað til þess að loka umræðinni. Þetta á að vera upphafið að miklu meiri og víðtækari umræðu vonandi, þó að hún kannski eigi sér ekki stað í dag. En mér fannst þessi umræða vera bara nokkuð góð, að sumu-leyti fékk maður að heyra bara gamalkunnugt stef, jafnvel gamlar tuggur, en það var líka svona eitt og annað sem kom á óvart, jafnvel þægilega óvart, en við vinnum mína í meirihlutanum við segja þetta, sko, mér fannst svona, sem sagt, það var rauninni tilkynnt að tillagan yrði felld áður en hún var flutt, ég held að það sé nýtt met. Aldrei áður hef ég lent í því, sko, ég hef oft flutt tillögur sem verið felldar, en aldrei áður hef ég lent í því að borgarstjóri lýsti yfir að tillagan væri felld áður en lagði fram tillöguna og áður en nokkur rökstuðningur átti sér stað, sko. Og hérna, það er gaman að fá upplega það líka, sko. Já, en andmæli meirihlutans í tillögunni voru svona, að maður skipta þeim kannski í 3 flokka. Þetta, sem sagt, ekki strax, kannski seinna verður þetta skipulagt. Og ég vil segja, Róm var ekki byggð á einu degi. Það er vandaverk að skipuleggja. Það er eins og við vitum, það eru mörg skipulagsklúður sem við eigum að baki í Reykjavík. Flestir þessara skipulagsklúður komu til vegna þess að menn voru að flýta sér. Það var að flýta sér, það var eitthvað keyrt í gegn, menn mátti ekki vera að því að hlusta á íbúðana, það mátti ekki marinera málið, það voru allir frestir, bara einn hafði stuttur og hægt var, keyrt í gegn á sumri, það er alveg svona dæmi. Og þegar við erum að skipuleggja svona hverfi sem ég hef trú á geti verið gott, þá þarf að gera það með fyrirvara. Nú öðru lagi var gefið í skinn, og stundum sagt, sko, að þetta er svo erfitt, það var erfitt að skipuleggja margt í einu, það held ég að sé ekki erfitt, eins og ég gat skipulagssviðið, það er í rauninni það svið það sem er auðveldast að úthýsa verkefnum. Það er ákveðnir verkferlar, ef það er mikið að gera, þá er hægt að leita til arkitekta og skipulagsfræðinga, með mikilvægt skipulagsfræðinga út í bæ. Og ef eitthvað þá tel ég að skipulagsfræðingar hafi oflítið komið að skipulagi hér í Reykjavík. Nú þriðja lagi virtist vera svona almenn svona kannski andstæða við að nota þetta nes. Það var talað um þetta Hrósdrauganes og þarna færi betur á að væri grænt svæði, jafnvel einhver loftslagsskógur, en þá vil ég bara segja, það hefur verið sagt mörg nýbyggingasvæði í Reykjavík að bara, og alveg óði hvað meira þetta hefur verið, nánast í hversins nýbyggingasvæði hefur verið tekið til ræktunar í Reykjavík að uppbyggingar, þá hefur verið mælt gegn því vegna þess að þetta sé svo hróstrugt og ljótt og leðilegt. Þetta hefur verið sagt með, þetta var til dæmis sagt Grafarholti á sínum tíma, þetta var sagt Grafarvoginn í heild sinni á sínum tíma. Vinstri menn voru á móti Grafarvoginum held ég að þessum ástæðum, hægri menn voru jafnvel ekkur á móti Rauðavatni, byggðinni við Rauðavatni á svipuðum ástæðum, svo bara voru bæði þessi svæði byggð og þau eru bara bæði frábær. Þannig að ég bið úrtöluminn um að heimja sig og hugsa ekki þetta eins og svæði lítur út núna heldur hvernig það mun líta út þegar það er búið að byggja hérna falleg hús og fullt af trjám. Ég held ég muni að rétt að Reykjavík sé sem slík stærsti skógur landsins. Þarna gætum við byggt og aukið við þann skóg. Já, var að fá línuna frá skrifstofustjórunum. En mér varst ánægilegt sem borgarfulltrúi Þórdís Lóa sagði brúna. Mér fannst hún vera þeirra skoðun eins og ég er alveg til í að skoða bæði brú og göng, en mér hugnast betur brúin, ekki síst vegna þess að brúin mun veita okkur fjölbreytilegri faramáta yfir. Það verður mjög erfitt að leyfa göngu eða hjólreiðar í göngum. Þetta verður allt miklu auðveldara ef það er brú. Og góð ábending sem kom hérna, það fer ekki alveg saman að tala um að það eigi ekki að draga bílaumferð á Geldinganes en vera á sama tíma að samþykkja skipulag Sundabrautar, mesta umferðarmannvirkis landsins á akkúrat sama stað. Ég held að bílarnir eftir að koma hana og þá er bara skipuleggja byggð þarna í staðinn. Nú,
Ég vona bara, ég vona að fleiri svona lítið jákvæðari augund á bæði Sundabraut og byggð í Geldinganesi eftir þessa umræðu í dag. Ég heyri að sumir eru á mótinni, aðrir segja bara að það má kannski seinna, bara ekki strax. Og ég bið þá bara að hafa í huga að það ekki ráðnema í tíma sé tekið með þetta skipulag eins og öll önnur. Þá umræðu húsnæðismál í Reykjavík og umræðu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins skipulagningu byggðar í Geldinganesi lokið. Við þurfum hins vegar að greiða atkvæði tillögu Sjálfstæðisflokksins byggð í Geldinganesi og biðja borgarfulltrúa að ganga inn í salinn til að lýsa yfir skoðun sinni í þessu máli. Og hér áskilja borgarfulltrúa sér eftir bókunar eins og hefur tíðkast áratugaskeið. Ég veit ekki hvort að Bjöllusóló gerir gagn í því að fá borgarfulltrúa í salinn. Og við göngum þá til atkvæða og þau ykkar sem að samþykkja tillögu Sjálfstæðisflokksins vinsamlegast gefið merki. Og þau ykkur sem á móti kunna að vera. Tillagan felld með 2 hjásettum. Og þá göngum til næsta liðar á dagskrá og það umræða stöðu skóla og íþróttamála í Vesturbæ. Og fyrst til þess að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, uppsafna viðhald skólahúsnæðis í borginni löngu komið að þolmörkum. Undanfarið hafa verið að birtast fréttir í fjölmiðlum af heilsuspillandi rakaskemmdum í reykvískum leik- og grunnskólum. Staðan orðin grafalvarleg þar sem ekkert lát virðist vera á fréttum heilsuspillandi skólahúsnæði í borginni. Nú síðast fyrir fáeinum dögum í Vogaskóla og að loka þurfti leikskólanum Grandaborg vegna myglu. Tíðindi af þessum toga því miður ekki ný af nálinni og ekki hægt lengur að telja tilfellin á fingrum annarar handar þar sem mygla hefur komið upp á allra síðustu árum. Í leikskólum, grunnskólum og á frístundaheimilum í borginni. Í því sambandi má rifja upp að á síðasta kjörtímabili var húsnæði 3 frístundamiðstöðva ónotæft vegna myglu. Ennfremur kom upp mygla í nokkrum leik- og grunnskólum með þeim afleiðingum að starfsfólk og nemendur veiktust og loka þurfti skólahúsnæðinu með tilheyrandi raski á skólastarfi. Einn þessara skóla var Hagaskóli, en hér í dag skóla- og íþróttamál í Vesturbæ til sérstakrar umfjöllunar að beiðni okkar sjálfstæðismanna. Ljóst var fyrir rúmum áratug að ástand skólahúsnæðis Hagaskóla var í brýnni viðhaldsþörf og benti skólastjórinn á að rífa þyrfti 8 stofur og byggja við skólann. Margítrekað kallaði skólastjórinn eftir áheyrn borgarstjóra til að greina honum frá ástandi skólahúsnæðisins en án árangurs. Á vormisseri 2019 voru loftgæðin í skólanum orðin það slæm að nemendur kvörtuðu undan vanlíðan. Vinnueftirlitið gerði síðan úttekt á skólanum 7. maí og í ljós kom að gera þurfti úrbætur í 8 stofum þar sem loftgæðin höfðu mælst afar slæm 2 ár í röð. Í október 2021 kom svo upp grunur myglu í skólanum og starfsmaður hafði farið í veikindaleyfi sem hann taldi að rekja mætti til myglu. Þá hefði átt að loka skólahúsnæðinu strax, á meðan rannsóknir fóru fram til að taka af allan vafa að kennsla færi fram í heilsuspillandi húsnæði.
Það líka ámælisvert að árið 2019 voru engin sýni myglu tekin þegar að fjöldi nemenda og starfsmanna Hagaskóla sýndu einkenni sem bentu til að skólahúsnæði væri heilsuspillandi. Í nóvemberlok 2021 var svo staðfest að mygla hefði fundist í húsnæði skólans með þeim afleiðingum að færa þurfti kennsluna í Háskólabíó og Hótel Sögu og nú síðast í bráðabirgðahúsnæði í Ármúlanum í skrifstofuhúsnæði sem ekki sérhannað sem skólahúsnæði, sem augljóslega hlýtur að koma niður á sérgreinakennslu skólans þar sem sérútbúnar stofur til slíkrar kennslu eru ekki til staðar í því húsnæði og sömuleiðis kemur það niður á félagslífi skólans, því þar ekki til staðar aðstæða í húsnæðinu fyrir slíka starfsemi. Nemendur hafa þurft að fara í skólan með skólabíl sem lengir skóladaginn sem kemur svo niður á tómstundum barnanna eftir að skóla lýkur á daginn. Það dapurlegt að ekki sé staðið betur að málum en svo að bráðabirgðaúrræðin bregðast líka. Fyrir stuttu kom á daginn að bráðabirgðahúsnæði Hagaskóli í Ármúlanum uppfyllti ekki kröfur brunavörnir og að breytingar á húsnæðinu hefðu ekki verið lagðar fyrir byggingafulltrúa til að tryggja að brunavarnir séu í lagi. Enn og aftur var mikil röskun á skólastarfi Hagaskóla og nú þarf að flytja helming nemenda í Korpusskóla á meðan hinn helmingurinn verður áfram í Ármúlanum. Í þeim hluta húsnæðisins sem slökkviliðið gerði ekki athugasemdir við. Nú búið að gefa fyrirheit að öll starfsemi skólans flytjist á lóð Hagaskóla í færanlegar kennslustofur í desember og ekki seinna en í janúar. Það brýnt að þær áætlanir standist og dragist ekki því ekki verður meira lagt á nemendur, kennara og starfsfólk skólans. Forseti, því miður Hagaskóli ekki einangra tilfelli þegar kemur að viðhaldsleysi skólahúsnæðis í Vesturbænum. Til margra ára hefur Melaskóli bent á að gera þurfi endurbætur á skólanum og stækkunarþörf skólans sé mjög brýn vegna mikillar fjölgunar nemenda í hverfinu. Auk þess eru margir leikskólar í hverfinu sömuleiðis í mikilli viðhaldsþörf. Nýverið kom upp alvarleg staða á leikskólanum Grandaborg eða í byrjun september. Þrátt fyrir að húsnæðið hafi verið tekið í gegn í sumar og myglu hreinsað, fann þriðjungur starfsfólks fyrir einkennum myglu og voru frá vinnu. Skerða þurfti því skólahald þannig að foreldrar þurfti að vera heima einn dag í viku með börn sín. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks í skóla- og frístundaráði lögðu fram fyrirspurn málið og óskuðu upplýsinga hvernig brugðist yrði við þeirri stöðu og hvort gripið yrði til ráðstafana til að tryggja börnunum og starfsfólki heilsusamlegt húsnæði. Fyrirspurninni hefur enn ekki verið svarað. Ekki hefur verið brugðist við fyrir en nú, mánuði síðar, að tryggja börnunum heilsusamlegt húsnæði. Þegar skorplögn undir skólanum fór í sundur og staðan var orðin grafalvarleg. Búið núna að tryggja börnum leikskólans Grandaborgar pláss á Eggisgötu og á Nauthólsvegi sem mun þá væntanlega seinka inntöku þeirra barna sem þegar hafa fengið boð að fá þar pláss í haust. Það ekki gæfulegt, því það mun enn og aftur auka á vanda leikskólana og lengja biðlistana. Forseti, af þeim dæmum sem hér hafa verið rakin löngu orðið ljóst að endurskoða þarf frá grunni alla skoðun og úttekt á skólahúsnæði borgarinnar. Það komið tími til að borgaryfirvöld geri sér grein fyrir að ábyrgðin liggur hjá þeim. Rask á skólastarfi bitnar á nemendum og starfsfólki og kostnaðurinn lendir á borgarbú. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Háttvirti forseti, ágætu borgarfulltrúar og frú borgarfulltrúi Marta.
Ég er hreinlega sammála Mörtu það að þau dæmi sem hún nefnir sérstaklega sem er Hagaskóli og Grandaborg eru óviðunandi. Hún sagði að Hagaskóli væri með árgang á 2 stöðum, hér rétta að það eru árgangur á 3 stöðum. Það sem sagt 10. bekkur í Hagaskóla, 9. bekkur í Ármúla og 8. bekkur núna komin í Korpsskóla. Það mjög algengt að skóla- og frístundasvið sé að svara fyrir húsnæðisvanda sem að skóla og frístund ber ekki ábyrgð á. Við berum hins vegar ábyrgð á faglegu starfi sem framfer á þessum stöðum og það verður að segjast eins og að ég hef miklar áhyggjur af því álagi sem að situr á fjölda starfsmanna borgarinnar sem að tilheyrir okkar sviði þar sem að þeir eru að bregðast við ástandi sem að upp kemur. En við mögum ekki gleyma því að þegar sett var á dagskrá og það væri skóla- og frístundastarf í Vesturbæ að þá erum við með, eins og þú nefndir, Melaskóla sem var byggður og opnaður 1946 sem að náttúrulega gefur okkur það að hann 76 ára gamall og þó að það hafi verið byggt við og opnuð ný viðbygging 1999 að þá ljóst að við munum þurfa að fara í viðhald það minnsta sé satt og þá spyrum við að sig hvað muni koma út úr því. Við erum með Grandaskóla, við erum með Vesturbæjarskóla, við erum alltaf með ábyrgð á Landakotsskóla og hugsanlegt ef að fari verður í að byggja í Skerjafirði þá mun þar rísa skóli frá 6 til 12 ára. Þannig að þetta svona yfirlit yfir skólana. Skólastarf í Vesturbænum gengur ég myndi segja á heildinlega liti fyrir utan náttúrulega getum við ekki sagt að Hagaskóli gangi vel. Það bara, ég reyndar dáist að bæði skólastjóra og starfsmenn þar því þeir hafa brugðist ótrúlega við í erfiðum aðstæðum og Skúli mun örugglega núna á eftir koma inn á þróun og stöðuna í leikskólamálum. Frístundastarfi sem oft ekki nefnt gengur þar mjög vel og það þannig að frístundastarfi hefur þurft að aðlaga sig. Það Tjörnin sem ábyrg, sem út í KR og hún hefur komið til móts við Hagaskóla með því að vera meðal annars í Ármúla og utan alltaf vera í Vesturbænum per se. Þannig að á heildina litið í 20.000 manna samfélagi sem Vesturbærin að þá gengur vel en það eru vandamál eins og Hagaskóli og Grandaborgin sem að ég vil bara taka undir að það óþolandi fyrir okkur og borgarfulltrúi Marta situr með mér í skóla- og frístundaráði. Það óþolandi fyrir okkur sem að erum ábyrg fyrir faglegu starfi sem framfer í grunnskólum og leikskólum að þurfa að vera að takast á við. Það að segja að það eykur álagið okkar starfsmenn en á heildina litið þá Vesturbærinn búin að sýna sig, sérstaklega verði ég nú að lýsa því yfir að það hefur verið með ólíkindum að fylgjast með starfseminni í Hagaskóla og vil ég þá nefna það að Hagaskóli í rauninni ástæðan fyrir því að ég hóf minn pólitíska feril því að ég var formaður foreldraráðsins þar á síðasta vori og var brjáluð yfir því hvernig hlutirnir væru og endaði einhvern veginn með því að komast með við borðið og þá getur maður ekki verið svona brjálaður lengur, þá þarf maður að taka ábyrga afstöðu og ég tel að við séum að taka eins ábyrga afstöðu í erfiðum verkefnum eins og hægt að vera. Það ekki þannig að við séum að skilja stjórnendur og starfsmenn eftir í því að fálma sig sjálfa, við erum að halda utan þau eins og við getum en auðvitað verður að bregðast við. Það ekki hægt annað heldur en að finna húsnæði og það var ekkert annað húsnæði og það erum við núna þegar við svo komum að öðrum hverfum heldur en Vesturbænum, við erum búin að læra það að við þurfum helst að hafa húsnæði sem að við getum flutt börn til. Þannig ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ítreka það að skóla- og frístundastarf í Vesturbænum gengur vel en í sumum tilfellum og sérstaklega þar Hagaskóli og Grandaborg undir eru erfiðar aðstæður sem við erum að grípa inn í núna. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu og þá borgarfulltrúi
Björn Gíslason óska eftir að veita andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka Árvalíu Guðmundsdóttur fyrir þetta hennar erindi í þessu. Það sem að ég fór nú að hugsa svona í þessu þegar við erum nú í þessum vandræðum okkar með húsnæðið og búin að vera það á mörgum stöðum og þetta náttúrulega viðhaldsþörfin mikil. En þá datt mér varðandi íþróttakennslu á því þegar ég fór að hugsa það börnin sem til dæmis í Ármúla hvað nú náttúrulega íþróttir svo sem lögboðin kennsla líka en hvernig henni þá háttað svona ef hún getur svona svara því. Takk. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið við að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ágæti forseti, borgarstjórn, það þannig að 8. bekkurinn sem fóru yfir í Korpuskóla alsæll vegna þess að þar íþróttahús og þau eru mjög ánægð að hafa allt þar í allt sem að til þarf. Þau sem eru í Ármúla, þau eru í íþróttum í Hagaskólahúsinu, gamla íþróttahúsinu þar og þar líka 10. bekkurinn. Þannig að það ekki stærsta viðfangsefni okkar í þessu. Andsvörum talst þá lokið. Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og stundum gerist þá fór ég af stað með að við bara þessa fátæklu yfirskrift að hér rædd staða skóla og íþróttamála í Vesturbænum. Umræðan hér fram að þessu hefur nú aðalega snúist reyndar húsnæðismálin sem vissulega eru erfið og þung. En eins og Árelía Eydís Guðmundsdóttir formaður skóla- og frístundaráðs fór vel yfir, þá tekið á því þessa mundir en það alveg sannarlega rétt að þetta mjög krefjandi staða fyrir stjórnendur og starfsfólk og auðvitað börnin líka í þeim skólum sem að umræðir og reynt magna hvað þetta eru mörg tilvik sem að við fáum í fangið einmitt þessa mánuðina af húsnæði sem að þarf að rýma út af vandræðum sem að þar koma upp. En það okkar verkefni og við höfum gert það sem okkur snýr í pólitíkinni sem auðvitað fyrst og næst að tryggja fjármagnið. 25 til 27 milljarðar á næstu 57 árum ákvörðun sem var tekin hér í borgarstjórn fyrir ári síðan og það unnið samkvæmt því plani. Það þýðir verulega auki fjármagn í viðhald en greinilegt að það engin vanþörf á því að vera með slíka stærðargráðu undir í þessum efnum. Aðeins Vesturbæinn, þetta auðvitað mjög grói hverfi og mikill metnaður í hverfinu bæði í menntamálum og íþróttastarfinu. Plássleysið háir nokkuð uppbyggingunni í íþróttamálum sérstaklega en engu að síður eins og menn þekkja vantarlega hér í salnum hafa verið kynntar mjög metnaðarfullar hugmyndir frá KR uppbyggingu á komandi árum og fyrsta framkvæmdaverkefni í þeim efnum komið í skýran farveg eins og ég kem aðeins að hér á eftir. Ég ætla sérstaklega að reifa nokkur atriði hér í minni ræðu sem snúast sérstaklega forgangsröðun framkvæmda í þessum málaflokkum. Því það ekki bara á viðhaldsviðinu sem að það bankað á dyrnar víða heldur ekki síður þegar kemur að því að stækka mannvirki eða reisa ný í þessum málaflokkum báðum. Og það mikilvægt ekki síst fyrir þá sem að hér eru tiltölulega nýlega komnir inn að vita af stefnumótandi vinnu sem að fór fram fyrir nokkrum misserum síðan, annars vegar 2020 og hins vegar í fyrra og á þessu vori. Það sem var einmitt reynt að forgangsraða þessum fjölmörgu verkefnum. Í íþróttamannvirkjunum þá fór þessi vinna fram 2020. Mjög góð vinnar það sem var mótuð aðferðafræði sem tók að einhverju leyti mið af uppleggi sem að Alþjóðabankinn hafi lagt upp með og kynnt og hefur verið nýtt víða heim. En þar var staðan þessi að það voru 18 verkefni eða óskir og tillögur ný íþróttamannvirki sem að borgin fékk til meðferðar og þurfti auðvitað að raða þeim í einhvers konar forgang út frá því hvar brýnust væri þörfin og niðurstaðan var svo að horfa bæði til félagslegra þátta og fjárhagslegra þar sem að félagslegu þættirnir vógu
þyngra 75% og þeir fjárhagslegu 25%. Tilgangurinn þessi, auka skilvirkni, gagnsæi og fyrirsjáanleika fyrir íþróttastarfsemin í borginni, en ekki síður fyrir bara almenning, starfsemi íþróttafélagana og þá sem að eiga sitt undir þessu verkefnum. Nú í þessari forgangsröðun íþróttamannvirkja þá raðaðist fjölnota knatthús fyrir KR ofarlega í röðina, nánar tiltekið í 5. sæti af 18 verkefnum og það komið á góðan rekspöl í kjölfarsamkomulag sem að borgin gerði við félagið á vormánuðum 2021. Markmið þessa mannvirkis að tryggja æfinga og keppnisaðstöðu fyrir börn, unglinga, sérstaklega og svo sem fullorðna líka í starfinu og borgin hefur eyrnamerkt verulega fjármuni í þetta verkefni á gildandi fjárfestingaáætlun til 5 ára og gaman að segja frá því að borgarstjóri hefur einmitt verið í viðræðum við Seltjarnarnesbæ samstarf þetta verkefni sem að fekk góðar undirtektir þar á bæ. Og það mjög jákvætt þegar að nágrannar geta unnið saman eins og við þekkjum. Það hefur verið farsælt samstarf samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í samgöngumálum sérstaklega og á fleiri sviðum á undanförnum árum og einmitt samstarf borgarinnar á Seltjarnarnes nýtt 5-leikahús Gróttu sem að tekið var í notkun fyrir 3 árum og hefur reynst að flestra mati afburða vel, bæði fyrir börn og ungmenni í borginni og á Seltjarnarnesi. Nú, fjölnota knatthús, það mun klárlega gjörbylta allri íþróttaaðstöðu í hverfinu fyrir börn og ungmenni í KR, sérstaklega í knattspyrnunni sem að tekur til sín flesta þáttakendur af öllum kynjum. Hægt að nýta það slíkt húsnæði miklu betur heldur en gömlu parketthúsin og sem skiptir miklu máli það hugmyndin að það nýtist í grunnþjálfun í frjálsum íþróttum sömuleiðis og jafnvel fyrir fleiri greinar eins og golf og almenningsíþróttir. Aðeins forgangsröðun skólaviðbygginga, það líka mikilvægt að hafa í huga því við erum að ræða Vesturbæinn að vinna við að forgangsraða yfir 20 tillögum sem að lágu fyrir frá skólum í borginni stækkun. Að það var farið í vinnu stýrihóps í fyrra sem skilaði niðurstöðum í vor og skólarnir í Vesturbænum á Melónum, Hagaskóli og Melaskóli voru í báðum tilveikum mjög ofarlega á listanum, Hagaskóli í 3. sæti og Melaskóli í því 5. Og það liggur fyrir tilbúin forsagnaskýrsla varðandi Melaskóla. Viðbyggingarþörfin þar vissulega talsvert minni heldur en í Hagaskóla en engu að síður þörf á bættu aðgengi sérstaklega fyrir börn og starfsfólk með fötlun, stærra mötuneyti og svo framvegis. Nú, Vesturbæjarskóli, þar var glæsileg viðbygging tekin í notkun 2018 sem hefur stórbætt aðstöðuna þar. Allir þekkja sundlaugin í Vesturbænum, eina vinsælustu sundlaugur landsins og frábær pottaaðstaða þar sem hefur glatt íbúa í hverfinu undanfarin ár. En síðan það leikskólamálin og uppbyggingin þar og það allmörg verkefni sem tengjast þessu hverfi. Við stækkuðum leikskólan Gullborg í ársbyrjun með 2 nýjum húsum sem að gjörbreyta aðstöðunni þar. Það var tekin notkun nýr leikskóli í Eggertsgötunni í febrúar. Það komin ný hús við leikskólan Hagaborg sem hinum með við götuna frá Hagaskóla. Þar fjölgar plássum 30 og aðstæðan bætist til mikilla muna. Sú aðstæða opnar núna í nóvember. Síðan við með áformum að stækka Sæborg við Ægisíðuna og fjölga þar 70 pláss. Vonandi verður það tekið í notkun 2024 að það áætlanir okkar og svo hafa menn nefnt hér Skerjafjarðar skóla bæði leik- og grunnskóla síðar á þessum áratug. Og ég vildi nefna bara það nýjasta að við vorum í stýrihópi Brúum bilið í gær að ræða þörf á viðbótar húsnæði þegar við horfum lengra inn í framtíðina fyrir leikskóla í Vesturbænum og samþykktum þar að auglýsa eftir heppilegu húsnæði sem gæti nýst undir leikskóla í því hverfi sérstaklega. Þannig að það mjög margt að gerast í skóla- og íþróttamálum í Vesturbæ eins og hér hefur komið fram, afburðar skólastarf og mikill metnaður að mörgu leyti og mjög mikil lausnamiða hugsun, ekki síst þar sem að menn hafa þurft að glíma við þessar erfiðu aðstæður eins og Hagaskóli besta dæmið En vissulega húsnæðismálin líklega stærsta áskorunin sem að þessi málaflokkur
skóla- og frístundamáli standa frammi fyrir og það er auðvitað gremjulegt fyrir allt það starfsfólk sem að hefur mentað sig og ráðið sér til starfa til þess að sinna faglegu skóla- og frístundastarfi að húsnæðismálin séu svona íþyngjandi þáttur í starfinu. Vonandi horfum við til betri tíðar, það er eiginlega ekkit annað í boði í þeim efnum á komandi misserum, en á meðan við þurfum að þreyja þennan þorra þá er mikilvægt að standa vel saman, standa þétt við bakið á okkar starfsfólki, vinna enn betur saman varðandi samstarf ólíkra sviða og það hefur reyndar gengið að mínum viti mjög vel undanfarið ár sérstaklega. En áskorun er þarna og hún kallar á mjög snör viðbrögð og við erum oft á tíðum með mjög fámenn teymi til þess að taka við öllum þessum málum sem að koma upp og þarf að bregðast við og leysa eins og hendi sé veifað. Líka nefna það varðandi leikskóla uppbygginguna því að þar svo umræða hún hverfist mjög oft fjölgun plássa og við sem að taka á móti fleiri börnum. Það sem við erum að gera með því að taka í notkun nýja leikskóla í endurbættu húsnæði er að við erum í leiðinu að bæta vinnu umhverju starfsfólks og barna gríðarlega mikið. Við erum með stórt kerfi þar sem eru víða leikskólar í húsnæði sem var alls ekkit hannað fyrir slíka starfsemi eða hannað fyrir leikskóla hálfan daginn. Og það er mjög krefjandi umhverfi að vinna innan. Allt sem við gerum í brúm og bili verkefnum þegar við byggjum nýja leikskóla, breytum eldra húsnæði í húsnæði sem sér hannað fyrir leikskólastarfsemi, það er liður í því að bæta vinnu umhverfi fyrir starfsfólki en auðvitað líka bæta bara umhverfi fyrir þau börn sem eru að vaxa úr grasi þar. En ég þakka fyrir málefnalega umræðu og hlakka til að fylgjast með henni í framhaldinu. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sinni og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir því að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það er ekki ein báranstök þegar kemur að stöðu skóla og íþróttamála í körfum borgarinnar. Og nú er það Vesturbærinn sem er engin undantekning og við eigum auðvitað sögu Vesturbæinn hérna frá síðasta kjörtímabili sem kannski nýjir borgarfulltrúar, ég veit ekki alveg hversu vel eru inni en það er Hagaskóli sem er átt í miklum erfiðleikum. En það líður eiginlega varla sú vika nú orðið að fréttir berast ekki af þessu tagi þar sem að þarf að fella niður kennslu, ýmist vegna vandamála með húsnæði, myglu raka eða ófullnægjandi brunavarna, svo fátt eitt sé nefnt, en líka vegna manneklu. Ítrekað eru til dæmis foreldrar látnir sækja börn sín, jafnvel klukkutíma eftir að þau koma með þau á leikskólan vegna þess að það er mannekla. Þetta bitnar auðvitað hvað mest á börnunum sem eru viðkvæmust en auðvitað eru síðan ekki allir foreldrar sem eru í þannig aðstæðum eða í þannig vinnu að þeir geta bara labbað úr vinnu sinni klukkan 10, hálf 11 til þess að sækja barnið sem kannski búið að fá þetta símtal að það vantar starfsfólk. Þannig að staða foreldra er bara mjög mismunandi hvað þetta varðar. En ef litið er til Hagaskóla að þá er forsagan svo í þessu máli og nú er bara framhaldssaga því að þetta var eiginlega nánast allt síðasta kjörtímabil líka með Hagaskóla. En nú er það þetta eldvarnar eftirlit þarna slökkviliðsins sem að þessi ábending ármúla 30. Þetta er húsnæði sem Reykjavíkurborg leigir undir skólastarf Hagaskóla og þetta kom auðvitað eins og bara þruma úr heiðskíru lofti. Mér skilst að það eigi að þessi frestur til 12. október að gera úrbætur og í dag er 4. október og maður spyr sig hvernig skildi nú ganga, allt á fullu og mun þetta takast að klárast fyrir þennan 12. þannig að allt geti þá allavega börnin geta farið aftur í þetta bráðabirgðahúsnæði. En svona eftir því sem ég hef verið að heyra í kringum mig þá eru áhyggjur foreldra ekki kannski endilega að horfa nákvæmlega á þetta því að þetta getur ýmislegt komið upp á. Það er bara orðið svona langvarandi þreyta yfir þessari röskun í skólastarfi.
að núna komið á þolmörkum, eða þannig ég að upplifa hljóðið í foreldrum, að foreldrar eru farnir að stíga meira fram og eru ekki tilbúnar að láta þetta ganga yfir sig ítrekkað. Og einnig í þessu máli sem eiginlega í flest öllum þessum málum hérna á þessum rúmlega 4 árum sem ég hef verið hér, að þá fólk eða foreldrar upplifa að það sé ekki hlustað. Það að reyna að ná eyrum, það að láta vita, það að senda inn ábendingar en það einhvern veginn skila sér ekki eða það skila sér en það ekki brugðist við. Og það kannski það sem að pirrar og svekkir foreldra umfram allt annað. Því að þegar uppi staðið þá þetta jú spurning traust og það verið að spyrja, hægt að treysta Reykjavík yfir höfuð fyrir skólahaldi? Skólastjórnendur og kennarar, þetta eru þolendur í þessum málum. Við getum öll prófað að setja okkur í þessi spor, ég sjálf kennari að mennt auk sálfræðingsins, og ég hef kennt á öllum stigum skólum, grunnskólum og menntaskóla og háskóla. Ég get auðveldlega að prófa að setja mig í þessi spor og ég myndi upplifa mig sem bara fullkominn þolandi í svona máli. Að reyna einhvern veginn að halda hlutunum gangandi og ef það eitthvað sem einmitt nákvæmlega eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á, það sem að ganga vel og þetta aðburða skólastarf, aðburða hlutir í gangi, það vegna þess að starfsfólkið að gera frábæra hluti. Það þeim að þakka, ef það væri ekki fyrir starfsfólkið, þá væri ekkert í gangi yfir höfuð. Þannig að það eru auðvitað sigurvegararnir í þessu máli. Það starfsfólkið og þeir að fá umbun, verið að hrósa þeim, verið að nefna það við starfsfólki, kennara, skólastjórnendur og þeir að standa sig frábærlega, ég veit það ekki. Ég vona það að þið í meirihlutanum séu að gera það oft og ítrekkað. Ég var svona að skoða ályktun sem stjórn foreldrafélags sendi frá sér á dögunum og þar kemur fram að skólayfirvöld og aðrir sem að málinu koma fyrir hönd Reykjavíkurborgar hafi ítrekkað verið spurð hvort brunavarnir séu einmitt í lagi akkurat þarna í þessu húsnæði. Og þá var til dæmis sagt já og það var bara staðfest og staðhæft að svo væri. Þetta eitthvað sem mér finnst þurfa að skoða. Akkur eru foreldrar með þessar upplýsingar að það sé búið að spyrja þetta, auðvitað erum við öll að hugsa öryggi barnan okkar. Við viljum vera alveg 100% vissum að ef það kemur upp eldur að það sé öryggar leiðir út og þetta þannig eru foreldrar að spyrja því og svarið allt sé í lagi, svo kemur á daginn að það ekki. Ég eins og aðrir í flokki fólksins, ég vil bara sjá tafarlausar aðgerðir og þessi staðið við orð og nú ég bara í þeirri stöðu að vera ekki með valdasprótan ræðingu, bara í þessu hlutverki, eftirlit og aðhald og röfl, ég veit það ekki skemmtilegt, en þannig bara staða okkar í minnihlutanum og við viljum bara að þetta verði lagað og það strax og síðan þarf að byggja upp traust. Því að ég vil að fólki í borginni, foreldrar og börn, ég vil að geti treyst á kerfið okkar. Ég bara alveg þar líka, ég tek ábyrgð líka hvað það varðar. Mér langar ekki til að foreldrar og börnum líði illa í borginni okkar. Síðan það Grandaborg og það var nú bara, maður hugsa allar þetta aldrei að enda, mun þessu nokkuð tíman linna. Það líka ein hörmungasagan, en þegar horftir yfir sviðið að þá hefur mikla greinst á annan tug leik- og grunnskóla í Reykjavík. Og það Grandaborg bara einn af þeim. Þannig að hver ber ábyrgðan á þessu? Að því borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir kom inn á það að þið að svara fyrir skóla- og frístundasvið, að svara fyrir eitthvað sem þið ekki að taka ábyrgð á, ef ég heyrði það rétt. Ég spyr þá hver á að bera ábyrgðina? Ég hef nú haldið að kannski einhver ráð og svið sem sér byggingar en þetta alltaf pólitíkin sem sendir á stað skilaboð hvað á að gera og þetta spurningum peninga, fjármagn og í gegnum árin eins og við margsinnis talaðum í þessum sal þá hefur ekki nægilegu fjármagn verið veitt í viðhald og nú heldur betur komið að skulda dögunum. Viðhaldsskuldin bókstaflega að drepa okkur öll hérna. Þannig að ég veit ekki hver á að taka ábyrgðina á þessu. Ég held að hljóta að vera meirihlutin, síðasti meirihluti og meirihlutin þar á, meirihluti síðustu 15-20 ára. Þið nýjir í Framsóknarflokknum, þið kannski gerði ykkur enga grein fyrir í hvaða
nú má ég ekki segja neitt ljótt hérna, í hvaða bara aðstæður þið eru komin í hérna, í hvaða á eru þið? Þið vissu það auðvitað ekki neitt, þið komu kannski bjartsýn og heldur bara, þetta væri nú bara skemmtilegt, góði meirihluti búin að sinna málunum vel, en það sko heldur betur ekki. Þannig að þið eru núna komin með þessa ábyrgð með þessu fólki sem hér situr, meirihluti sem þið gengur til samstarfs við og þurfið að hreinsa upp, ég veit ekki, með leyfi forseta, má ég segja þennan skít. En það er samt bara þannig, þið lendið í að hreinsa upp með fyrirverandi, núverandi og fyrirverandi meirihluta. Og þetta er svakalegt og ég óttast mjög að þetta sé kannski bara ekki nærri búið. Það er að fleiri byggingar sem börn eru og úlingar eftir að koma á dagina eru handónýtar. Og það er heilsa barnanna sem er í hættu. Og hér er verið að tala sko, að börn geta orðið fyrir eitrunum og sérfræðingar er að tala að þarna sé hugsanlega bara einhver hætta í gangi. Þannig að ég hugsa með mér, þurfi ekki að skoða það. Eru með myglu og raka, þetta er heilsuspillandi og við erum að tala óþroskaða einstaklinga, börn sem eru ekki með sín komið með þroskað öndunarfærakerfi og annað slíkt. Þannig að þetta er grafalvarleg staða og við verðum öll að skoða bara að setja þetta í algjöran forgang núna og það kostar peninga og það mikla peninga og þetta var ekki vitað þegar í síðustu fjárhagsáætlun og þegar verið að útdeila fjármagni. Nú þarf heldur betur að stokka upp og nýtt og bæta verulega í þessi mál. Þannig að ég vil bara nota tækifæri hérna og fyrir hönd Flokks fólksins hér í borgarstjórn þakka öllu þessu starfsfólki og skóla yfirvöldum sem eru á gólfinu, sem eru að takast á við þessu ótrúlegu aðstæður fyrir bara þrautseigju og þrek og bara hrósa þeim fyrir að virkilega að gera eins vel og þau geta með við ólíðandi aðstæður sem það eru sett í og við verðum að hlusta á ábendingum leið hún kemur og þá að gera eitthvað, ekki bara hunsa. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir við lokið við máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvar. Árelía Eydís Guðmundsdóttir óskað eftir að veita andsvar fyrst. Já, ágæti forseti og ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég þakka fyrir sérstaklega er mikilvægt að eins og þú hefur oft nefnt að við þurfum að hafa hagsmuni barna okkar að leiðarljósi. Ég er sammála því og ég trúi því að við séum að vinna það starf. Við erum meðal annars núna í rauninni nú þegar er búið að vera í vinnslu hvaða ferill tekur við vegna þess að nú erum við búin að læra það að þetta er að koma upp aftur eða ítrekkað og þá er verið að huga því hvað ferill tekur við og það kannski snýr aftur á ármálunum. Þú spurðir hvort að það myndi standast þær tímasetningar 12. október. Ég fulla trúi að það muni gera það því í rauninni var þetta ekki mjög mikið sem þurfti að gera þegar til kom. Þannig að það er sem sagt samdóma álit allra þeirra aðila sem að eru ábyrgir fyrir heill og heilsu og brunavörnum að sá árgangur sem þar núna, sem að meðal annars sonur minn í, er sem sagt tiltölulega öruggur þar og því starfi verið lokið 12. október og þá eru við, það er sem sagt það var hugsanlega árgangurinn sem er í Korpuskóla að koma aftur inn í ármála og síðan færast árgangarnir í röðun upp í Hagaskóla aftur. Eins og ég sagði ykkur áðan að þá er árgangurinn sem að fór upp í Korpuskóla mjög ánægður með sitt hlutskipti og það hefur verið mikið álag fyrir kennara að þurfa að færa alla starfsemi sína þannig að það er til umræðu. Við þurfum að hugsa það, hvort að það væri hugsanlega minna rask að þau yrðu þar til áramóta. En það er ljóst að borgin þarf að gera ráð fyrir húsnæði sem að fólk, eða starfsfólk okkar og börn geta fæst í þegar svona kemur upp á sem er náttúrulega ákaflega óheppilegt. En takk fyrir brýninguna, Kolbrún.
Borgarfulltrúi árlega Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þetta svar borgarfulltrúans Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur og já, ég hef nú svo sem fullt að trúa á því að ármúlamálið komist í lag og kannski það svona minnsta málið af öllu þessu þegar upp staðið, þetta hægt sé að laga þetta hratt og vel. En það líka annað sem að mér finnst við þurfa að skoða eða þið sem að stýrið þessari skútu og það að allavega tvisvar man ég eftir því að það hefur komið upp svona miklu og rakamál og það þannig að farið í framkvæmdir, verktakarfengnir og verkfræðistofur og guðma vita þeir sem sinna því. Síðan hefur ekki einhvern veginn náðist að ná niður þessari vá og krakkar og starfsfólk koma tilbaka og hefja bara starfið nokkru mánuði seinna, þá eins og það hefur leynst áframhaldandi miklu og raki. Þannig að ég líka svona velta fyrir mér, getum við eitthvað skoðað þegar að farið í svona viðgerðir og viðhald og allt þetta, hvort að það sé gert einhvern veginn þannig að það sé endanlegt og varanlegt því að þetta allavega núna í Grandaborg í annarsinn sem ég man eftir, Fossvogurinn var eins, það var búið að laga allt að tali var en síðan var það heldur betur ekki. Þannig að ég vil nú svona varpa þessari hugsun fram hér og svona sjá hvort að hægt eitthvað að skoða þetta betur. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og það veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Kolbrún, það þannig að það aldrei hægt að ábyrgjast að ekki komi meira í ljós og varðandi Hagaskóla þá minni ég á það að það var búið að gefa grænt ljós varðandi þær viðgerðir sem orði höfðu og það var í rauninni ákveðin tilviljun að það var farið að skoða þar gólf, þar sem var nýbúið að leggja dúk og uppkom mygla og síðan þegar var fyrir að skoða það að þá í rauninni kom í ljós að það var meira sem var til staðar sem olli þá þeim vandræðum sem við höfum þurft að vera að glíma við. Og þannig það nú bara á heimilum okkar allra að maður byrjar á einu og svo getur eitthvað annað farið af stað og það ekkert hægt að tryggja það en það sem við þurfum að tryggja að mínu mati og það mjög, ég þakka borgarfulltrúa fyrir að benda á það, við þurfum að tryggja að við séum áætlun það að þegar við erum komin svo langt að húsnæði farið að valda heilsuspillandi áhrifum, hvernig við þá, hvað gerum við, þú veist, það þarf að vera bara til áætlun það og hún náttúrulega komin til, ekki af góðu en við erum komin með hana og við stöndum okkur vel sem borga, við erum ekki að láta börn vera í íþyngjandi aðstæðum sem að hafa íþyngjandi áhrif á heilsu þeirra. Borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og telst á og næsta til að veita andsvar borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, já, ég vil búin bara þakka fyrir ræðuna og hryggi borgarfulltrúan og okkur öll með því að því miður sér ekki alveg fyrir endan á þessu. Það mygla í húsum einfaldlega landlæg á Íslandi og það mun koma mun meira henni fram eftir því sem að tíminn líður. Það eftir að rekja til þess að fyrir 50-60 árum var vandamál einfaldlega ekki jafn þekkt og byggingaraðferðir þess tíma að sýna sig að bara einfaldlega verjast ekki nógu vel. Við erum líka að sjá afleiðingarnar af því þegar það var farið af illri nauðsyn í niðurskurð á viðhaldi í kjölfar hrunsins og skaði sem safnaðist upp á þeim tíma bara einfaldlega ennþá að koma í ljós. Og við erum líka að súpa segið af því að það ekki almennilegt utanumhald eða rannsóknir á þessu sviði í gangi á Íslandi eftir að rannsóknarstofnun byggingariðnaðar eins var lokað. Og það vantar alla staðla eða leyfisveitingar eða leiðir til þess að greina á milli þeirra verkfræðistofa sem hafa góða og haldbæra þekkingu á málunum og þeirra sem eru að prófa sig áfram eða eitthvað svoleiðis. Og án þess að hafa eitthvað slíkt þá getum við ekki farið í mikið manngreina álit þegar við förum í útboð á verkefnum sem tengjast þessu. Og við munum aldrei geta lofað því fyrirfram að málum sé lokið í eitt skipti fyrir öll. Við erum bara alltaf að gera okkar besta og taka svo til hendinni þegar eitthvað finnst.
Það sem við getum gert og það sem við gerðum til þess að síðasta kjörtímabili að búa til nýjan feril sem fer í gang þegar upp kemur grunur myglu. Við gátum sett pening í það eyrnamerkt pening í aðgerðir þegar þetta kemur upp, gerðum það og það í rauninni það sem við getum gert. Við getum ekki farið forvirkt í það að endurbyggja öll hús í borginni í einu, það gengi aldrei mögulega upp. En við verðum að vera, og við erum tilbúin að grípa inn í þegar svona kemur upp. Við erum með betri feril og við erum tilbúin til þess að endurskoða hann ef hann ekki nógu góður. Og hvað ætla ég að segja, við erum með mjög háar kröfur á þessu þegar við erum byggja nýtt eða breyta húsum eða þannig. Við munum aldrei geta sagt nú þessu máli lokið þessi getur fyrir öll. Þá borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og það svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar að vera með spurningu núna til borgarfulltrúans Alexandru Briem að því að hún á möguleika á einu andsvari. Og hún nákvæmlega þannig vegna þess að, og kannski smá formúla á því eins og hún veit að þá flokkur fólksins verið mjög ósáttur við útdeilingu fjármagns í borgarstjórn og ekki þótt börn og málefni þeirra verið í forgangi, heldur margt annað sem mætti bíða og þá vil ég eiginlega svona svolítið spyrja og það eiginlega svolítið það sem mér finnst, ég ætlaði svona að vita hvort hún væri sammála mér borgarfulltrúan Alexandra Briem, hvort að aðstæðurnar sé ekki svona slæmar í þessum málum á ástandið vegna þess að það hefur verið gróflega vanrækt að halda við þessum byggingum. Fjármagn hefur bara einfaldlega farið í annað og þetta hefur ekki verið sett ofarlega á dagskrá. Og sérstaklega vil ég nú minnast á Fossvogsskóla í því sambandi vegna þess að í 2 heil ár voru foreldrar og skólastjórnendur að reyna að ná eyrum borgarmeirihlutans þá og það var alveg sama hvað var reynt að það var hunsað. Og ég, svona sem, já, í flokki fólksins og við vorum komin á þá skoðun að þetta væri bara svo neðarlega í forgangi að það átti bara að reyna að þagga málið og það þótti mörgum. Þannig að ég svona varpa þessu fram núna til borgarfulltrúans Alexandru Briem að því hún hefur tækifæri til þess að svara. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og það veitir andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, mér er ekki leitt að borgarfulltrúin skuli ekki lengur muna ítrekuð samtöl sem ég og borgarfulltrúin höfum átt þetta nákvæmlega sama mál þar sem ég svaraði þessari sömu spurningu margsinnis ítarlega og ég vil meina af góðri trú og mér finnst ekki hljóma eins og góð trú ef borgarfulltrúin lætur eins og hún sé þegar búin að gleyma því hvernig þessu var svarað. Það hins vegar eins og ég fór yfir í fyrra andsvari, vissulega uppsöfnuð viðhaldsstörf, það var ekki fyrir 2018-19 sem við vorum farin að setja nóg mikið pening í viðhald til þess að halda sjó og svo árið eftir þess að við settum nóg mikið í viðbót til þess að byrja að vinna niður skuldahalan í viðhaldinu. Það bara þannig, en það var vissulega gert og það var forgangsatriði. Ég ósammála því að það hef ekki verið forgangsatriði, ég ósammála því að við séum að hunsa það vandamál. Varðandi Fossvogsskóla, þá það rétt að það vantaði viðeigandi feril til að bregðast við, en alltaf þegar að borgarráð eða borgarstjórn tók málið þá samþykktum við alltaf að fara í betri skoðun, að leggja til fé, við setjum hálfan milljarð í aðgerðir sem að því miður skiluðu ekki miklum árangri en það var ekki eins og við vildum það ekki. Það var ekki eins og við værum að reyna að blása málið af eða banda því frá okkur. Þvert á móti, í hvert einasta skipti sem borgarstjórn hafði kost á því að taka málið fyrir eða borgarráð var samþykkt að fara í frekari skoðun, fá annað fyrirtæki til þess að sjá hvort þau myndi finna eitthvað sem að fyrri aðili fann ekki og setja auka fjármagn alveg án þess að hika í það að gera við hvað sem að geti komið upp. Það var aldrei nokkur tíman þannig og ég bara bið borgarfulltrúana náðsamlegast að gera okkur ekki upp svo illan hug að við höfum verið að reyna að kaffæra málið því að öll gögn málsins og málflutningur okkar sýnir það að við tókum þetta alltaf alvarlega, vorum alltaf tilbúin til þess að fara í aðra skoðun, ráða nýtt fyrirtæki til að kanna málið og setja meira fjármagn í það sem að gæti mögulega hjálpa til að komast fyrir vandann. Því miður tókst það ekki, því miður var verklagið neðar í kerfinu, ekki alltaf þannig að það svara rétt fyrir málið, ég sammála því. Þess vegna fórum við í nýjan mikluferil en það ekki vegna þess að borgarstjórn hafi ekki viljað takast á við málið og ég frábið mér slíkar ásakanir. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið mál sitt og þá veitir andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég veit þetta erfitt mál en nú ég svo sem bara framhandleggur af foreldrum og mörgum skeytum og símtölum og ég vil minna líka á bara svör heilbrigðisnefndarinnar hérna í borginni þegar verið var að reyna að fá, borgarmeirhlutann og kerfið hér til þess að bregðast við og það alveg svakaleg skeyti. Ég held ég hafi meira sér á síðasta kjörtímabili lesið upp úr einhverjum þeirra. Þannig að þetta nú ekkit svona bara eitthvað í haus eins borgarfulltrúa og að sjálfsögðu held ég alveg ljóst að það ekki verið að tala eitt illan hug. En þegar verið að setja fjármagn í eitthvað allt annað heldur en það sem eins og þetta, þá veit ég ekki alveg hvernig kaupin ganga fyrir sig á eyrinni. En já, varðandi svona gleymskuna, þá býðst ég nú bara afsökunar á því. Ég vona að borgarfulltrúinn sem hér talar sé nú ekki komið með einhver elliglöp eða eitthvað slíkt, en ég nú samt minna á að það nú smá aldursmunur á þessum tveimur borgarfulltrúum sem hér að takast á og kannski borgarfulltrúinn í flokki fólksins hér bara búin að gleyma einhverju, en engu að síður vil ég minna bara á og benda á allar þessar bara allt þetta sem kom frá foreldrum og það var ekki lítið í alls konar formi og aftur til heilbrigðisnefndarinnar skeytin. Þau svör voru ekki boðleg í mörgum tilfellum. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvöru öðru sinni og talst af andsvörum lokið. Forseti minnir fólk á að tala einungis þegar forseti veitt umboð til þess. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, borgarfulltrúar. Melaskóli þarfnast endurbóta tafarlaust og Reykjavíkurborg veit það. Það ákall foreldra sem hefur birst í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum í ótal mörg ár. Það leyfir mér að lesa skrif foreldres í Vesturbæ sem skrifað var á Twitter í vor með leyfi forseta. Aðgengi fyrir fatlaðir ekkert. Salernismál fyrir nemendur og starfsfólk eru í ólestri. Mötuneyti skólans fjarri því að uppfylla viðunandi kröfur, sérkennslu aðstæður óviðunandi, sérgreina kennsla líður stórlega fyrir aðstöðuskort og starfsaðstæða kennari nánast engin. Borgin hefur vitað þetta í fjölda ára og það eina sem hefur verið gert að lofa án aðgerða. Þetta rímar líka við ályktanir foreldrafélags Melaskóla frá 2016, 17 og skrif í fjölmiðlum. Það ekki bara Melaskóli, það má benda á að fyrir 3 árum kallaði borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir eftir því að sem þá var kölluð 5 skólaskýrsla, sem var svört skýrsla ástand skóla í borginni yrði opinber, Hagaskóli var einn þeirra. Borgin hefur vitað að Melaskóli þarfnist endurbóta í að minnstakosti síðan 2002. Það í 20 ár. Það jafn lengi að borgarstjóri hefur sittið í borgarstjórn. En það ekki bara í Vesturbænum, þar sem að hlutinir ekki í lagi eins og við öll vitum. Börn í Laugalækjarskóla þurfa víst ekki að fara langt yfir Laugardalsvöll eins og börnin í Fossvogsskóla gerðu fyrir nokkrum árum síðan. Þau fóru líka upp á Korpúlfsstaði eins og börnin í Hagaskóla núna eftir að aðstaðan þeirra í Ármúlanum var óviðeigandi vegna skorts á eldvörnum. Börnin í Hagaskóla fóru líka fyrst á Hótel Sögu og lærðu smíði í Súlnasal. Líklega var málfræði kennd á Mýmisbar. Ofan á þetta öll skólamál í Laugardal í uppnámi og nýjasta skrautfjöður meirihlutans Brákarborg í stórkostlu uppnámi. Fyrir í dag hélt borgarfulltrúi Alexandra Brím því fram að það húsnæði sem áður hýsti öll helstu tól og tæki til skákiðkunar væri eitt besta leikskólahúsnæði í Evrópu. Það ekki svolítið vel í lagt? Hefur borgarfulltrúin eitthvað fyrir sér í þessari yfirlýsingu? En svo ef við horfum aftur hérna vestur eftir, þá verður að nefna að foreldrar í Melaskóla hafa ályktað og skammast og skrifað og grátbeðið endurbætur ár eftir ár eftir ár. Og þegar litið yfir sviðið, hvort sem til vesturs eða austurs,
augljóst að þau hjá meirihlutanum og borginni sem véla þessi verkefni ráða ekki við þau. Kannski eru þau að gera sitt besta. Ég efast ekki það. En það bara augljóslega ekki nóg. Og síðan eiginlega bara ómaklegt að tefla síðan Framsóknarflokknum framfyrir sig til að svara fyrir þetta áralanga klúður. Ég spyr því, ekki kominn tími til að meirihlutinn eilífi líti aðeins í ein barm og axli ábyrgð á þessari stöðu? Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur óskað eftir því að veita andsvar. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi, það nú þannig að ef maður kjörinn til ábyrgðar þá verður maður að horfa til framtíðar með fortíðina í farateskinu og Melaskóli var rankaður, ef ég man rétt, númer 5 í forgangsröðun bygginga og Hagaskóli í forgangsröðun númer 3. Það í rauninni, ég held að það megi rekja, ég hjartanlega sammála því að, og við getum öll farið yfir það í löngu máli, hversu sorgleg staða það að við séum í húsnæði sem ekki boðlegt, en á sama tíma verðum við líka að horfa til þess að við erum náttúrulega með bæði gamlar byggingar og byggingar sem að þarfnast stöðugs viðhalds. Við þurfum að læra af því og þá vísa ég aftur til þess að við sem rekum eða erum á skólafrístund, við erum að bregðast við aðstæðum, oft okkar starfsfólk, sem eru mjög erfiðar þeim sem þarna eru. Við erum ekki að tala um byggingar, við erum að tala um skóla og börn og starfsemi og stjórnendur og starfsmenn sem að þurfa að mæta þarna hverjum degi og það þannig að stundum þarf að kenna smíðar í einhverjum öðrum sal heldur en að þú hefur gert ráð fyrir því og það sem að vekur mér svona bjartsýni þrátt fyrir allt að það gríðarleg aðlögunarhæfni sem að starfsmenn okkar hafi sýnt. Þannig að ég vil segja það að ég mjög þakklát fyrir þá umræðu sem hér fer fram og ég finna það breið samstaða hjá okkur sem að hér erum kjörnir fulltrúar til þess að standa fast við bakið á þeirri starfsemi sem að skóla og frístund stendur fyrir. Borgarfulltrúi Árelía Eydís hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Ég held að það sé rétt að koma því á framfæri að stýrihópur forgangsröðun viðbygginga og endurbóta á skólahúsnæði setti 4 skóla í fyrsta forgangi borginni og 2 þeirra voru í Vesturbæ, Melaskóli og Hagaskóli. Ofan á þetta hafa 3 leikskólar verið í uppnámi og svo hefur ekki verið nefnt nægjanlega aðstaða KR vegna þess að við ætlum að tala um íþróttamál líka og hver hún í Vesturbænum. Þannig að mér finnst þetta hljóma svolítið afsakanakennt frekar heldur en að það sé verið að bretta upp ermar. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að svara andsvari og það veitir andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi, borgarstjórn. Ég ætla ekki að svara fyrir KR vegna þess að það einfaldlega ekki á mínu sviði. En ég vil ekki segja að við hljómum afsakanlega, að við séum að afsaka. Ég vil segja að það sem að liggi til grundvallar í rauninni aðlögunarhæfni og sveigjanleiki þess starfsmanna sem að þarna að takast á við erfiða aðstæður og ég tala ekki bara barna og foreldra. Og ég búin að setja ansi marga fundi sem snúa að Hagaskóla, þar sem ég hef komið stundum algjörlega snældur snarvittlaus út og bara verið mjög reið, en einhvern veginn þá það þannig að á endanum dáist maður að þeir úthaldi og snerpu sem að starfsfólk okkar sýnir og ég held að það sé mikilvægt að við séum ekki að skjóta okkur í fæturnar með því að segja að við viljum velta okkur upp úr því
Við viljum velta okkur frekar upp á lausninni heldur en þeim vanda sem við blösum við. Við vitum að við munum þurfa að takast á við fleiri mál og við vitum að þau mál munu koma upp í Vesturbænum og við vitum að þau munu koma upp alla borg og við þurfum bara að læra af því sem við höfum verið að fara í gegnum og finna leiðir til þess að koma til móts við þá starfsmenn og stjórnendur sem við erum að starfa með. Þannig að það ekki afsökun, heldur fyrst og fremst bara hvernig tökumst við á við vandann og leysum hann. Borgarfulltrúi Árli Eydís Guðmundsdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og það svara öðru sinni andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Það ekkert við það fólk sem er út í feltinu að sakast og það alveg rétt að aðlögunarhæfni þess aðdáunarverð. Það hins vegar þeir sem að bera ábyrgðina á stöðunni sem að verða að svara fyrir hana og sérstaklega þegar að málin gerast aftur og aftur og aftur og ár eftir ár eftir ár. Þá þetta ekki eitthvað utanaðkomandi óheppni. Þá þetta eitthvað allt annað. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að þakka fyrir þessa umræðu að hún hafi verið tekin og ég vil líka þakka formanni skóla- og frístundaráðs fyrir að viðurkenna vandann og taka hvað maður að segja, á mótunum að ákveðinni hógværð og auðmýkt sem ég finnst vera mjög gott og líka hrósanir fyrir samstarfið varðandi ýmislegt sem við vorum að glíma við í Laugardalnum. Það bara mjög flott þegar stjórnmálamenn sýna svona auðmýkt gagnvart þeim verkefnum sem eru fyrirliggjandi gagnvart framtíðinni. En ég vil hrósa Skúla Helgasyni fyrir yfirferð sína sem voru líka mjög gagnlegar upplýsingar og ég tek undir það að mörgu leyti að það sé bjart yfir Vesturbænum og ég var með stóra fjölskyldu þar í langan tíma og það gott að ala upp börn og þetta mjög flott hverfi í grunninn. En þá komum við að stóra eninu sem við verðum að fara kannski svolítið líka saman í og það bara hvernig eiga vinnubrögðin að vera þegar við lendum í þessum áföllum hvað eftir annað og erum í raun og veru að koma að skuldadögum mjög víða í borginni lítur að húsnæðinu. Og ég tek undir margt af því sem hér hefur komið fram að mannauðurinn virðist vera mjög öflugur í skólum borgarinnar og mikil aðlögunarhæfni sem mjög jákvætt. En það ljóst að fortíðin, hún að búa til aðstæður sem við í samtímanum þurfum að glíma við. Og það náttúrulega erfitt fyrir okkur sem erum í stjórnarandstöðu þegar við erum búin að horfa á hverjir hafa farið með völdin í langan tíma og hver hefur forgangsröðunin verið. Og það sé ástæðan fyrir þeim augljósu vandamálum sem við glímum við í dag. Fjármagn og mannauður hefur ekki farið í nægilegu marki að leysa áþreifanleg vandamál sem varða grunnþjónustuna. Allt of mikið af peningum og mannauður farið í verkefni sem varða ekki grundvallarþætti í starfsemi Reykjavíkurborgar. Allt í lagi, horfum núna til framtíðar. Það liggur fyrir að í nóvember var samþykkt að verja 25 til 30 milljörðum til viðhalds og viðgerð á skólahúsnæði á næstu árum. Svo búið að forgangsraða því. Skólarnir í Laugardal 3 voru númer 1, 2 og svo 6.
Hagaskóli var númer 3 og Melaskóli númer 5. Þetta eru staðreyndir. Kollegi minn, Friðjón Friðjónsson, gerði grein fyrir hver staðan hefur verið í Melaskóla og ég hef ekkert við það að bæta. Og það sko sorglegt líka fyrir borgina og orðspor hennar þegar verið að glíma við þessi mál að það komi líka upp ný vandamál í því húsnæði sem að nemendur eru fluttir í. Þetta er nánast eins og þyngri en tárum taki. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi og formaður skóla- og frístundaráðs, gerði grein fyrir hvað væri, í hverju verið væri að vinna. En það er náttúrulega ótrúlegt að það sé verið að flytja starfsemi í Fjölbrautaskólann í Ármúla og Brunavarni séu ekki í lagi. Þetta hlýtur að vera eitthvað staðar klúður. Hérna hljótum við geta fundið upp skilvirkari fyrirkomulag til þess að vera þá með varaáætlanir og til þess að vera með samstarf á milli fagsviðsins sem skóla- og frístundaráði og hins vegar þeirra sem sjá viðhald bygginga. Við verðum að hugsa hér eitthvað til framtíðar og að við sem erum kjörnir fulltrúar í skóla- og frístundaráði séum upplýst eins fljótt og auðið þegar þessi vandamál koma upp. Vegna þess að reynslan hingað til allan hjá mér að maður fréttir af þessu í fjölmiðlum. Þá komum við að Grandaborg, en bara þar voru til dæmis tvær yngstu dætur mínar í leikskóla á sínum tíma og ég veit ekki, þegar maður er að lesa lýsinguna á ástandinu þar, að bara maður nánast fer að gráta og vorkennir í raun og veru því starfsfólki sem þar og aðstandendum. Hvernig getur það verið að það er vandamál varðandi myglu, svo er farið í það suma framkvæmdir og svo bara heldur þetta áfram og það virðist vera eins og það verið skorin einhver lögn og það er einhver skriðkellar og með þær upplýsingar sem við fengum í gær í skóla- og frístundaráði þá er fyllilega óljóst tímalínan hvenær hægt verði að laga þetta að svo stöddu. Sem sagt, það er þreytandi, held ég fyrir alla, að gera það á pólitísku bitbeini að það sé skortur á viðhaldi og það sé stór vandamál í byggingum. Það er þreytandi. Það hlýtur að vera þreytandi fyrir alla. En það er þreytandi út af því, eða fyrir þá sem eru ekki að bera ábyrgðina á stjórna, að það er birtingarmynd forgangsröðunar. Birtingarmynd forgangsröðunar langa hríð. Og ég held að það verði að finna eftir atvikum nýrri vettvang eða pólitískari vettvang, en þann sem að varðar það var náttúrulega þessi stýruhópur sem skilaði af sér í apríl forgangsröð viðbygging fyrir skóla- og frístundastarf. En ég held að það sé fulla ástæða fyrir okkur sem eru í stjórnmálum að taka samtalið þessi málefni vegna þess að það getur ekki verið eðlilegt árið 2022 að svona mikil orka, tími og peningar fara í að karpa aðstæður sem að koma upp hvað eftir annað. Við hljótum að geta leita lausna að hafa þetta uppbyggilegra og að við séum að tryggja að grunnþjónustan af þessu tagi að hún sé í lagi. Vegna þess að þannig náum við að hlúa að því góða starfi sem að eins og til dæmis í þessum stofnunum borgarinnar í Vesturbæ Reykjavíkur. Borgarfulltrúi Helgi Á. Grétarsson hefur lokið við máli sínu og borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum Helga Á. Grétarssoni fyrir málefnalegt innlegg. Ég vildi aðeins hnykkja á því að við erum að ræða hér bæði ástandið, hverjar eru orsakir þess að við erum með mörg mál í höndunum sem að kalla á viðhald. Og ég held að sé mikilvægt að við séum alveg heiðarlega með það. Það er þarna ákveðið tímabil þar sem fjármagn til viðhalds of lítið. En það er ekki af því að menn hafi viljandi horft í aðrar áttir. Þetta tímabil hefst með hruninu
Það sem gerist þá að það þriðjungur, þriðja hver króna í borgarsjóði farin á einu bretti og menn þurftu þar að bretta upp ermar og taka sannarlega mjög margar óþægilegar ákvarðanir og forgangsröðunin gekk út á þetta að verja störfin og verja launin og annað varð því miður að bíða, þar á meðal viðhaldið. Og þessi þróun, það þannig að tæpur áratugur fram til 2017 þar sem að við erum í þessari stöðu. Sannarlega slæmt, en það var ekkit annað í boði, það var ekkit meira fjármagn sem hægt var að nýta í þessa þætti, en það fer að bæta úr sök þarna í kringum 2017, þá fórum við að sjá mjög stigvaxandi bætingu og stærsta skrefið að tekið síðastliðið haust þegar að lá fyrir í fyrsta sinn heildarúttekt á ástandi skólamannvirkja í borginni. Og það raun og veru forsenda þessar ákvörðunum að setja 25-30 milljarða á næstu 57 árum sem að var nálægt að vera tvöföldun á því fjármagni sem að þá á næstu árum á undan hafi verið sett í viðhald skólamannvirkja sérstaklega. Annað sem að gerist síðastliðið haust að það mótaður mjög góður ferill og snarpur samstarf þessara ólíku sviða sem að koma að þessum málum. Það skóla og frístund, það eignaskrifstofan sem að þarf að finna húsnæði þegar kemur upp bráða vandi og umhverfis- og skipulagssviðs sérstaklega og reynda með upplýsingasviðinu sömuleiðis. Og þetta tvennt hefur verið gert af hinum pólitísk kjörna meirihluta og við vinnum að því í dag. Og það algjörlega nauðsynlegt til þess að geta brugðist hratt og vel við þau málum sem að uppkoma. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka þessa upplýsingagjöf frá borgarfulltrúa Skúla Helgasyni, en ég vil bara ítreka þá skoðun mína og taka undir margt af því sem fram hefur komið í máli borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur, að það mikið svigrúm til þess að bæta forgangsröðuna varðandi úthlutun fjármagns í rekstri borgarinnar og það einfaldlega mín pólitíska sýn og skoðun að langa hríð hafi of mikið að tíma, peningum og mannauði farið í að sinna verkefnum sem eru ekki forgangsverkefni hjá Reykjavíkurborg. Það hefur meðal annars þá leitt til þess að verkefni eins og þetta að halda við fasteignum og tryggja grunnþjónustu það hefur ekki verið nægilegur fókus settur á það. Ég þekki marga sem að upplifðu atburðarásin í Fossvogsskóla og eins og ég hef skilið hana þá var hún ansi slæm, en ég tel að það hafa orðið framfarir í viðbrögðum borgarinnar síðan þá, en það mættu vera meiri og hraðari og ég bara hvet þá aftur svona til umhugsunar hvort að við svona þverpólitískt getum haldið áfram að vinna í þessum málum svo þetta verði sem skilvirkast. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvara öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég fagna því að við tökum einmitt reglulega umræðu hér forgangsröðunina. Ég ekki sammála því að þessi meirihluti eða fyrri meirihlutar hafi verið með ranga forgangsröðun. Ef við förum yfir sviðið þá hafa húsnæðismál hér verið í fyrsta forgangi undanfarin ár af brýnni þörf og nauðsyn og borgin hefur algjörlega leitt húsnæðisuppbygginguna í landinu. Það gaman að sjá það með fréttunum í gær að við erum að sjá nágrannasveitarfélögin koma með okkur núna í vegferð þar sem að borgin var ansi einmana lengi vel. Við vorum að halda uppi störfunum og verja þau í tengslu við kreppuna og við höfum verið í mjög metnaðarfullri uppbyggingu í skólamálum. Við erum með nýja menntastefnu, tryggt að henni fylgdi nægilegt fjármagn þannig að hún væri innleidd af metnaði og þeirri framsýni sem að stefnan býður upp á. Og síðan höfum við undanfarin ár sett meira fjármagn í viðhaldið. Verðum auðvitað að vera heiðarleg með það var of lítið á tímabili. Líka að fyrstu misserinn varðandi Fossvogsskólamálið að þá vantaði dálítið upp á samhæfingu sviðana, en það fyrir nokkurra missera, fyrir sérstaklega einu ári síðan að þá þessi ferill kominn, hann hefur verið notaður síðan og að virka mjög vel. En endilega tökum umræðuna forgangsröðun reglulega og förum yfir þetta þá með þeim dæmum og rökum sem við viljum tefla fram.
Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson andsvarið öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara þakka aftur fyrir andsvari hjá borgarfulltrúa Skúla Helgasyni, en ég held að við verðum bara að vera sammála að vera ósammála hvort að forgangsröðin hafi verið hér í lagi við stjórn Reykjavíkurborgar. Ég legg bara höfuðáherslu á það að það er að vera forgangsatriði að verja grunnþjónustu sem að borginni er ætlað að sinna og öll verkefni eða tilraunir eða annað sem að varða ekki þá grunnþjónustu að þá að ýta þeim verkefnum til hliðar að mínu mati á meðan að grunnþjónustan virðist vera í ólagi. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og ekki að fleiri óska eftir að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er því Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Og þar með lokast mælendaskrá þegar hann lifir ljúku máli sínu. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta hefur verið merkileg umræða og maður hefur heyrt bara svona ýmislegt nýtt í henni, en mér fannst þó athyglisverðast að heyra þegar að formaður skóla- og frístundaráðs lýsti því yfir í pontunni að skólastarf í Vesturbænum gengi vel. Skólastarf í Vesturbænum gengur vel, svo ég vitni með leyfi forseta. Ég efast með við þessi orð að þessi ágæti formaður og borgarfulltrúi hafi heyrt í sömu foreldrum í Vesturbænum og ég hef heyrt í síðustu daga og vikur. Það er hægt að segja ýmislegt og ég held að mörguleyti hafi okkar starfsmenn bara brugðist mjög vel við í erfiðum aðstæðum, en ég efast að það sé hægt að vera í sama herbergi eða í sama símtali og þessi foreldrar sem ég hef heyrt í. Ég veit ekki hvað hefði verið gert mig ef ég hefði sagt fram með þessa foreldra, nei, skólastarfi í Vesturbænum gengur vel. Skólastarfi í Vesturbænum byggir á góðum grunni og er gott, en síðustu vikur hafa bara ekki verið besti tími skólastarfsins í Vesturbænum. Sá tími kemur vonandi aftur, en það bara, við getum held ég allra síst stungið höfðunni í sandinn, bara á sama hátt og okkar ágæti borgarstjóri sagði áðan að húsnæðismálin væru bara öll í góðum takti, sem bara, ég held að margir séu ekki sammála, þá held ég að sé ekki að halda því fram að skólastarfi í Vesturbænum gangi vel. Ég sit ekki í skóla- og frístundaráði, þannig ég hef ekki sömu innsýnina, en þessar sögur sem ég hef heyrt eru bara mjög slæmar, þessi upplifun foreldra. Ég hef sjálfur verið formaður skóla- og frístundaráðs eða menntaráðs og hét þá og ég hafði mín reynsla af eiginlega öllum foreldrafélögum var svo að þau væru seinþreytt til vandræða. Að það væri hægt að ýmislegt það er kvartað, maður gæti tekið samtali við þau og það var sem sagt, meðan eitthvað var að færist í rétta átt þá satt maður á svona friðarstóli yfirleitt í þessu starfi. En ég set ekki ráðunni, en fréttirnar hafa bara verið alveg rosalegar. Bæði þessi flutningur fyrst í Ármúla sem margir voru ósáttir við og ég veit til dæmis bara að það voru margir nemendur það voru nemendur úr Vesturbænum, Útlands gamla Vesturbænum sem höfðu hug á því að fara í unglingadeildina í Hagaskóla í haust, en þeim var ráðið frá því. Þau höfðu stefnt að þessi mörg ár, þeim var bara ráðið frá því og vera áfram með sínu skóla sem er þessu tilviki Landakotsskóli. Og þetta er náttúrulega hvergi til að skrá, en þetta er svona einn birtingarmynd vandans, en ég verð að segja að og nú er þessi börn farin í korpusskóla eitthvað þannig, ég veit ekki hvað góð stemning fyrir því, en þetta er náttúrulega orðin svolítið löng leið, en mér fannst líka alveg ótrúlegt að heyra fréttina það að brunavörnum væri áfátt í þessum Ármúlaskóla, þessari deild í Ármúla. Mér fannst það með ólíkindum. Bara, maður hefði ekki ekkert haft hugmyndaflug annað en bara telja þegar það hefði verið að flytja úr einu skólahúsnæði annað, þó þessi bræðabræðhúsnæði, það væri bara
brunavarnir væru bara eitthvað sem sjálfkrafa væri athugað. Sjálfkrafa væri gengur úr skuggum að væri í lagi. Hvort sem það er skóli eða gistheimili, hvað sem það er, sko. Og það var mjög skrítið þetta og ég verða bara að segja eins og ég held að mér fannst það bara vera rosalega mikil vanhæfni sem þar birtist, ég veit ekki alveg hvað ber ábyrgðina, rosalega vanhæfni að gangi ekki úr skuggum það að vera að flytja skólastarfi í nýtt húsnæði og bara gleyma, að spyrja, gleyma, athuga hvort að brunavarnir væru þannig í lagi og alveg hrikalegt að vera síðan hangar á því eftir á. Og ég veit ekki, það er ekki hægt að taka nógu sterkt til orða en ég myndi segja bara hjá eitthvað staðar þá hefðu menn fokið úr starfi fyrir minna, sko. Þeir sem á því bera ábyrgð. En síðan náttúrulega bara almennt þetta þá var Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, fór yfir málinu og hann sagði sem rétti að húsnæðismálin eru rosalega mikil áskorun, kannski mesta áskorun okkar í skólamálunum. Og Skúli sagði eitthvað á þá leið að við pólitíkursarfið hefðum gert það sem okkur snýr, það er að tryggja peningana, fjármagna, og svo nefndi hann tölu sem voru upp á 10 milljarða í þetta. Og það er alveg rétt, sko, að auðvitað er það hlutverk okkar að tryggja peningana, en það er líka hlutverk okkar að tryggja að sé vel farið með peninga og það verð ég að segja að mér finnst bara svo hugsun alls ekki vera nógu ráðandi í borgarkerfinu, sérstaklega í húsnæðismálum. Ég seti ekki skóla- og frístundaráði núna, en ég man að ég held að það hefur í kringum 2015, þá nam kostnaður við svokallega innri leigu, hann nam 9 milljörðum króna á ári hjá skóla- og frístundasviði, sem var fjórðungur af útgjöldum sviðsins. Minnir að útgjöldin hafi verið í kringum 50 milljarða þá, og 40-50 milljarða, og það var ótrúlega þetta var fjórðungur af útgjöldum sviðsins og maður hafði tilfinningu þetta gæti, ef maður veltir í fyrir sér hvort að þetta væri hátt, sko, því að og ég bara, maður sá línurítið þá, þessi kostnaðar hafði vaxið mjög mikið, óvilega mikið fannst mér, sko. Og ef við tökum bara rekstur grunnskólans, þá var árið 2008, þá var innri leigan í kringum 20% af kostnaði við rekstur grunnskóla, en þarna 7 árum síðar, 2015, þá var hún komin í 30% af rekstur grunnskóla. Semst, úr 20 í 30% á 7 árum, er það eðlilegt? Eftir því sem ég komst næst, ég var að reyna að rekna okkur sama við nágrannasveitarfélögin og í Norðurlöndin, þá var þetta reknaða hlutfall sem við vorum þá komið með 30% að þið hækka mörgum árum, það var 22% í nágrannasveitarfélögum okkar og í kringum 20% á Norðurlöndunum. Og við eigum að hafa sko hagkvæmni stærðarinnar sem nágrannasveitarfélögin okkar hafa ekki. Og þetta sýndi mér bara það að fyrst þessi húsnæðiskostnaður gat vaxið svona mikið að það var eitthvað að. Og þetta er kannski, sem ég myndi segja, þú skalt ræða þetta bara í fjármálahópnum, þetta er ekki nóg mikið pólitík, þetta er fjármál, en það er rétt, þetta er bara svona basic viðskiptafræði. Þegar þú ert með þetta húsnæði, þetta hækkar svona mikið, þá er eitthvað að og það þarf að rýna það af mikilli gagnrýni. En því miður, meðan bara mann á þessum tíma, það var engin vilji til að gera það. Ég held að það sé rétt að rifja þessar tölur upp núna, ég held að það sé rétt að láta okkar reiknimeistara reikna þetta út, ég veit ekki hvort hlutfall er núna, það er vonandi lægra en ég óttast ekki og það eru þetta margar ástæður og það eru þessi innri leiga sem er flókið fyrirbæri sem ég viðurkenni, ég skil ekki þessa innri leigu til fullnustu, ég efast að nokkur gera þessi sittur í borgarstjórn og kannski enginn í borgarkerfinu, en ég held að hugsunin sko með innri leigunni, það sé heilbrigð hugsun því hún er til þess fallin að sýna okkur kostnaðinn sem við verðum auðvitað að hafa upp á borðinu og ég held að það hafi rétt skrifað á sínum tíma þegar var farið í þessa svokallaði innri leigu því að hugsunin góðir er heilbrigð en það er svo með kerfi, þetta snýst allt útvarsluna og ég er hræddur að útvarslinn í innri leigunni að það hefur svolítið verið misnotað vegna þess að þá verður til ákveðin freisting þegar sko sá sem rekur eignarsjóðinn, honum alveg sama hvað hlutið kosta á endanum því hann sendir bara rukkun upp á 9% leigugreiðslu eða hvað það er sko og
þá svo auðvelt fyrir ný og óarðbær verkefni að fara inn í eignasjóðinn því hann svo stór. Og ég held að þetta þurfa alltaf að skoða miklu í gagnrýni og ég held til dæmis að þetta braggadæmi sem var gott að því leyti að það kom loksins dæmi úr borgarkerfinu sem almenningur skildi. Ég man að fyrsta talan sem heyrðist bragga var 82 milljónir sem ég heyrði, svo fór ég og mér sagt, las í blöðunum að hann var komin í yfir 500 milljónir, það verður ekki nógu mikil stífni í borgarkerfinu til þess að hafna svona óarðbærum verkefnum eins og bragganum, það öllu bara hrúga inn eignasjóðinn og það finnur enginn fyrir því hvert sem nýtt verkefni, óarðbært verkefni sem sett inn eignasjóðinn okkar, en þetta smám saman, þetta eins og nýtt forrit í tölvunni, þetta smám saman þingir drifið í tölvunni, þannig að við stöndum frammi fyrir slíkum óskapnaði sem mér finnst eignasjóðurinn því miður vera orðinn og því miður slakur rekstur þar á meðal á húsnæði. Og þetta gerist ekki, þetta ekki einn ákvörðun, það enginn að gera þetta viljandi, það vill allir reka húsnæðið vel, en ég held að þetta kerfi hafi orðið til þess að gera okkar húsnæðisrekstur verið en að þyrfti að gera og þá sérstaklega með tillit til viðhaldsins því að eins og við vitum, dýrasta lán sem við tökum bara í okkar heimilisrekstri það þegar við frestum viðhaldinu, við vitum frestun á viðhaldinu, það bara kemur með dýrari reikning seinna, það mjög dýrt lán. Því miður tel ég að þetta hafi, að rekstur þessara kerfis hafi vorið til þess að bara viðhaldi var sjálfkrafa frestað allt of mikið og því sitjum við í þessari súpu núna. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við mál sitt og óska hefur eftir að taka til máls Árli Eydís Guðmundsdóttir og þegar hún lýkur máli þá umræðu lokið. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka enn og aftur fyrir þessa góðu umræðu okkar mál sem náttúrulega mér ákaflega hugleikin og ég veit að þeim sem að sitja í skóla- og frístundasviði jafn hugleikið og mér sjálfri. Það það sem við erum að fjalla alla daga og hugsa alla daga. Skólahald í Vesturbænum gengur vel. Við erum með Melaskóla, við erum með Vesturbæjarskóla, við erum með Grandaskóla. Allir eru þeir einstakir á sínu sviði og þar fer fram mjög gott starf. Við erum líka með ábyrgð á Landakotsskóla. Skólahald í Hagaskóla erfitt. Það að segja, og það má ekki gleyma því að ég var formaður foreldrafélagsins. Ég veit nákvæmlega og tel mig vera og í mjög góðu sambandi við Vífil sem að núna formaður. Reiði foreldrasamfélagsins í Hagaskóla beinist ekki gegn skólafrístund og beinist ekki gegn skólastjórnendum. Hún beinist einmitt út úr því sem að þú nefndir sjálfur, kæri borgarfulltrúi, sem að það að áætlanir standast ekki í sambandi við húsnæðismál og það þurfum við bara að standa saman og viðurkenna að það vandi og að við viljum gera betur, við þurfum að bæta ferla þannig að okkar fólk sé ekki að lenda ítrekkað í þeim vanda. Varðandi innri leigu þá ég bara sammála því að við þurfum að horfa á það hvernig henni háttað og það eitthvað sem ég ekki farin að kynna mér ennþá en ég get ekki sagt að ég hlakki til að kynna mér en ég veit að nauðsynlegt að kynna mér þannig að en enn og aftur skólahald í Vesturbænum gengur vel og það kannski skrítið að ég skuli segja það hér en ég get alveg sagt það með fullri vissu að þeir 3 árgangar sem að núna eru sem sagt á 3 stöðum þeir eru að fá góða kennslu og þeir eru að fá gott atlæti í erfiðum aðstæðum. En ég ætla ekki að draga úr því að Hagaskóli í erfiðleikum, Grandaborg í erfiðleikum og við þurfum að halda sérstaklega vel utanum það fólk sem að þar á hvort sem að það eru stjórnendur, starfsmenn eða foreldrar og svo í talningum ekki síst, heldur fyrst og fremst börnin. En ég þakka umræðuna. Borgarfulltrúi Árli Eydís hefur lokið máli sínu og ekki fleiri hvatt sér hljóð og telst að umræðu lokið í þessu máli. Forseti vill árétta bara í lok þessu umræðu að minna borgarfulltrúa að gæta orða sinna í ræðum og vísa til borgarfulltrúa með nafni og titli. Og forseti hefur ákveðið að gera stutt hlé á fundi í 20 mínútur. Það matur.
Þá höldum við áfram fundi borgarstjórnar og við erum núna að fara í sameiginlega umræðu strætó, annars vegar mál númer 3, umræðu strætó BS og almenningssamgöngur sem lögbundna grunnþjónustu að beiðni borgarfulltrúa Vinstri grænna og hins vegar umræða hækkun fargjalda strætó BS að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Eins og kom fram í upphafi funda þá munum við taka þessar umræður tvær saman. Hér eru því 2 frummælendur sem munu tala fyrir þessum málum. Fyrst mun Líf fara fyrir fyrri umræðinu og setna númer 2 Marta Guðjónsdóttir. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Sú umræða sem ég vil vekja í dag og sem vonandi síðan heldur áfram varðar framtíð strætó og hvað þurfi til svo sem flesti velji hann umfram einkabílinn. Og ég tel að við getum langflest verið diggi stuðningsmenn almenningssamgangna og vagnanna sem keyrum strætin fyrir okkur, en það þýðir þá auðvitað að við verðum að nota þessar almenningssamgöngur sem standa okkur til boða og til þess þá þarf strætó að vera öflugri og áreiðanlegri ferðamáti með tíðari ferðum. Látum borgarlínu liggja algjörlega milli hluta í þessari umræðu þó tilvist hennar sé vissulega brýnt og áreiðandi almenningssamgangna mál. Hún kemur ekki alveg strax og þá, þegar hún kemur, verður strætó enn hluti af samgöngukerfi höfuðborgarinnar og vonandi þá landsbyggðarinnar allrar. Og með umræðinu í dag þá langar mig að heyra afstöðu borgarstjórnar til þess að við fáum Alþingi lið með okkur að skilgreina strætó og almenningssamgöngur sem grunnþjónustu. Oft hefur borgarstjórn eða meirihluta hvers tíma sammælst hinna ýmsu hluti sem hafa síðan orðið að veruleika með til dæmis breytingum og lagaumhverfinu og regluverki og það hefur meira að segja verið farið yfir það að ræðum hér í dag. Skyldur sveitarfélagana eru nefnilega margar og fjölbreyttar og mikið af því sem þau gera bundið í lög og reglugerðir. Bókasöfn, grunnskólar, meðhöndlun úrgangs, fráveita og félagsþjónusta, þetta eru bara nokkuð dæmi lögbundin verkefni. Og þótt útvista mættinar öllum þessum verkefnum til einkaaðila eru þau enga síður á ábyrgð sveitarfélagsins. En við skulum líka geyma þá umræðu hér hvort það sé skynsamlegt að útvista grunnþjónustu til einkaaðila vegna þess að það gætu við deilt til eilíðanóns. Maður þekkir sitt heima fólk. Strætó hins vegar ekki lögbundin þjónusta og þaðan að síður skilgreindur sem grunnþjónustu í lögum með tilheyrandi ramma og verkefnum. Og þar tel ég að hnífurinn standi í kúnni. Þetta viðhorfsvandi stjórnvalda sem líta ekki á strætó sem nauðsynlega grunnþjónustu sem þeim ber skylda til að veita og reka allt land. Sveitarstjórnarmenn hafa verið of uppteknir af því að skila almenningssamgöngur réttum megin við núllið og flestir alþingismenn eru meira að hugsa jarðgöng, vegaumbætur á landsbyggðinni eða Sundabraut þegar talið best að almenningssamgöngum. Og sjálfri hefur mér fundist umræðinu þjónustu strætó og almenningssamgöngur verið á villigötum. Leikskólar, grunnskólar og félagsþjónusta skila aldrei beinum fjárhagslegum hagnaði og strætó BS þarf þess ekki heldur. Almenningssamgöngur eru grundvöllur þess að nútíma samfélag gangi liðlega. Það minnka álag á umferðarkerfið, það dragur úr útblæstri, það styðja ferðafrelsi fólks og tengja íbúa við störf, þjónustu og afþreyingu. Og ef við höfum efni á að setja 100 milljóna í að niðurgreiða innanlandsflug, milljarða í að malbika vegi og viðhalda þeim og 20 milljarða í jarðgöng, þá hlýtur að vera hægt að halda út í góðum og tíðum almenningssamgöngum. Ágæti forseti, margt væri hægt að telja upp til samanburðum kostnað sem settur í alls kyns verkefni tengt einkabílnum og sum reyndar eru gegn breyttum ferðavenjum. Nýlega bar ASÍ saman gjaldskrárhækkanir strætó og ríkið gjaldskrárhækkanir strætó og ríkið sem hefur sett 27 milljarða króna í skattaívilnanir vegna vistvænna ökutækja. Sjálf hefur Reykjavíkurborg varið rúmum hálfum milljarði í hlöður í bílastæðuhúsum og í borgarlandi og í styrktapotta til að stuðla að orkuskiptum í samgöngum.
Og þetta allt auðvitað mikilvæg verkefni og ég þarf ekki að tíunda hér af hverju. En í mínum huga þá hefði verið farsælast að huga fyrst að því hvernig við gerum strætó að fyrsta vali meirihluta fólks til þess að komast leiða sinna, frekar en að beina sjónum að þeim faramáta sem plássfrekastur sem einkabíllinn. Og að því sögðu, og þetta smá út úr en þetta afal mikilvægur punktur eða punktar, þá finnst mér að Reykjavíkurborg eigi að hætta að gefa rafmagnið á rafbílina og byrja að rukka fyrir það. Mér finnst líka Reykjavíkurborg eigi að setja gjaldskyldu öll bílastæði í borgarlandinu því ókeypis bílastæði og fjöldi þeirra vinnur markvisst gegn fjölgun notenda í strætó. Ókeypis bílastæði eru beinni samkeppni við strætó og við þurfum að hrinda henni úr vegi. Þetta væri reyndar aðgerð sem mætti samþykkja strax í dag og við myndum sjá árangur, mjög skjótan árangur. Ég ekki búin, sko. Nei. Já, ég heyri að það mikil samhljómur með því sem ég að segja. Og ættu síðan ekki gjöld, bara yfir höfuð fyrir bílastæði, að fylgja verðlagshækkunum rétt eins og nú reynt að færa rök fyrir því að hækka fargjöld strætó til að standa undir 40% kostnaði samkvæmt eigendasamkomulaginu. Það enginn að tala það hér. Þetta eru allt aðgerðir sem skila árangri og það eru löngu orðnar tímabærar. Til að draga saman í lokin þá þjónusta strætó ekki lögbundin, það engin lágmarks þjónusta skilgreind, það eru engar kröfur gerðar strætóferðir milli landshluta, það eru engar kröfur tíðni og það leiðir sífellt af sér niðurskurð á þjónustunni þegar það kreppir að. Það hefur síðan bein áhrif á farþega og fjölgun þeirra. Og allt umhverfist umræðan í röðum valdhafa að strætó megi ekki skila tapi frekar en að ræða það af alvöru hvort þjónustan eigi ekki að vera góð grunnþjónusta og bundin í lög. Og það það sem ég vil gera og síðan láta verkin tala. Ég hlakka til að heyra það sem þið hafið að segja. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Óskað hefur verið til að næst mun taka til máls Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við sjálfstæðismenn settum hér á dagskrá borgarstjórnarfundarins umræðu hækkun fargjalda strætó. Í ljósi gífurlegrar hækkunar á gjaldskrá á árskortum ungmenna sem hefur hækkað 60%. Kortin fóru 25.000 krónum í 40.000 krónur og engin rökstuðningur skýringar liggja fyrir vegna þessarar hækkunar. Hækkunin enn óskiljanlegri í ljósi þess að á sama tíma lækkuðu mánaðarkort fullorðinna í strætó. Það skýtur svolítið skökku við þegar börn undir 12 ára aldri fá frítt í strætó þurfa unglingar nú að mæta umtalsverðri hækkun. Þessi gífurlega hækkun fargjalda á ungmenni kemur helst niður á efnaminni barnafjölskyldum í borginni og getur skert möguleika ungmenna á að stunda íþróttir og tómstundastarf. Umboðsmaður barna hefur kallað ítrekað eftir svörum við því hvaða rökstuðningur liggja að baki þessari hækkun en engin svör fengið. Það ljóst að þessi hækkun hefði aldrei farið í gegn nema með vilja meirihluta borgarstjórnar þar sem Reykjavíkurborg á 63% í strætó BS. Það því lag fyrir nýja meirihluta núna að bregðast við þessari gífurlegu hækkun fargjalda og lækka fargjöldin á ungmenni og eða gera þau gjaldfrjáls og standa við loforð að málefni barna verði sett í forgang og gera eigi strætóferðir gjaldfrjálsar fyrir öll börn á grunnskólaaldri á kjörtímabilinu. Ég kalla eftir því að fulltrúar meirihlutans hér í salnum svari því hvort og þá hvenær eigi að uppfylla það loforð. Borgarstjóri skuldar börnunum í borginni svör við því og skýringar á gífurlegri hækkun fargjalda strætó. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næsta málskrá Alexandra Brím.
Forseti og ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það full ástæða til að taka þetta málefni til umræðu. Almenningssamgöngur eru risavaxið og mikilvægt verkefni og það verkefni hefur ekki gengið vel núna síðustu misseri, því miður. Það hefur verið kannað ítarlega, bæði hérlendis og erlendis, með hvaða hætti best og hagkvæmast að draga úr umferðartöfum, kolefnislosun og svifryksmengun og við því einfalt svar. Betri og öflugri almenningssamgöngur, borgarskipulag sem styður við þar með þéttri byggð, góðum göngu- og hjólaleiðum og byggðaskipulagi sem dregur úr þörf fyrir löng ferðalög fram og tilbaka. Almenningssamgöngur eru þjónusta fyrst og fremst, ekki rekstur sem á að standa undir sér innan gæðslappa né hagnast á fjárhagslega. Af því ágóðin af því að standa vel að slíkum rekstri kemur fram í afleitum ágóða samfélagsins, betri loftgæðum, minni umferðartöfum, minni mengun, minni þörf fyrir hvert heimili til að halda út í mörgum bílum, minna borgarlandi sem finnur undir bílastæði og stórvaxin umferðarmannvirki. Afleitur ágóði af því að vera með góðar almenningssamgöngur ótrúlega mikill og endalaus. Þetta vitum við. Strætó BS á ekki að borga fyrir sig sjálft. Ekki einu sinni þessi 40% eins og tekið fram í stefnu Strætó. Það á að greiða þennan rekstur niður og til að fá þennan afleita ágóða fyrir samfélagið og í því samhengi hið opinbera skýrasti valkosturinn til að ná þeirri niðurstöðu. Enda í rauninni eini aðilinn sem hefur skilgreinda hagsmuni af því að sækja þennan almannahag, hvort sem að ræða ríki eða sveitarfélög. Og þá reyndar alveg eðlilegt að fólk muni spyrja, af hverju gerum við það þá ekki bara? Og fyrir því einföld en ergileg ástæða og það til að byrja með að þá byggðasamlag óhentugt rekstrarfyrirkomulag. Þar flókið samkomulag milli hlutaðeigandi sveitarfélaga sem ennfremur eru með misjafnar kröfur, þarfir og væntingar, missterkan fjárhag og mismunandi hugsjón þegar kemur að því hverju skuli stefna. Þó hefur reyndar merkilega oft náðust bara mjög góð samstæða mikilvæga hluti. En ekki alltaf og fyrirkomulagið ekki til þess fallið að gera það auðvelt eða fljótlegt eða til að tryggja bestu mögulegu niðurstöðu. Í rauninni það fallið til þess að tryggja skástu niðurstöðu sem ekki fullkomlega hræðileg og í rauninni bara skelfilegt fyrirkomulag yfir höfuð við að veita svona þjónustu. Og ég á því að það byggðasamlagsformið sé tímaskekkja. Og eins að pólitískir fulltrúar séu skipaðir í stjórn en ekki til dæmis fagaðilar eða fólk sem nota strætó. Og ég held að við ættum frekar að færa pólitískar og stefnumarkandi ákvarðanir upp á vettvang sambands sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þá í þessu nýja stefnuráði. Stjórn félagsins nefnilega frekar þröngt innrömmuð í sinni ákvarðanatöku af rekstrar raunveruleika félagsins og þeim ákvörðunum sem teknar eru af ríkinu, í sveitarstjórnunum sem koma að þessu og á vettvangi SSH. En líka vegna þess að örskipti stjórna verða til þess að þekking og reynsla safnast ekki upp og því festist ákvarðanataka sífellt í sömu gömlu umræðunum. Fljótlega eftir að eitt mál hefur verið útrætt og komist að einhverju niðurstöðu skipt stjórn eða hlutastjórnar og nýtt fólk þarf að setja sig aftur inn í hlutina og ræða sömu hlutina aftur. Ég vil þá taka fram að Strætó BS sem rekstur í raun merkilega vel rekið. Það var nýlega farið í miklar breytingar innanhús til að spara yfirbyggingu og rekstrakostnað og fyrir heimsfaraldur hafði tekist að safna í töluverðan sjóð sem átti að nýta til að endurnýja vagnaflotann og fara í orkuskipti. Og notendum hafði fjölgað og í rauninni bara gekk vel. En þegar heimsfaraldur skellur á þá fékk Strætó þau skilaboð frá ríkinu að þrátt fyrir að utanaðkomandi aðstæður væri að valda félaginu miklu tapi yfir 1,5 milljarð þá væri eigin fjárstaðan svo góð að ekki væri réttlætanlegt að veita miklu fjármagni til að styðja við þennan rekstur. Þess í stað ætti að ganga á eigin fé félagsins. Þar var ekki tekið tillit til þess að eigin féð var þessi söfnun sem hafði verið farið til þess að bæta vagnastöðuna. Þannig að Strætó væri sjálfur sér sagt að nota vagnapenningana í það að halda sjó í COVID. Það er bara nákvæmlega það sem gerðist. Og það var það sem var gert. Ein afleiðing af því að núna að komið stríð í Evrópu og olíuverð fyrir hæstu hæðir, þá hefur það alveg rosaleg áhrif á rekstrakostnað Strætó sem það hefði ekki gert ef við hefðum verið búin að fara í meiri innleiðingu á rafmagns eða eftir atvikum öðrum umhverfisvænum orkugjöfum. En það var ekki það sem við gátum gert og þar af leiðandi erum við mjög háð verðlagsbreytingum á olíu með rekstrakostnað. Og það komið skýrt fram að ríkið ætlar ekki að bæta það tap eða tapið sem varða COVID, því við verið svara skýrt.
svo að það þá upp á sveitarfélögin sem að standa rekstrinum að koma inn með viðbótarfjármagn sem að þau ætla að gera. Þau koma inn með töluvert viðbótarfjármagn og það má nota bene taka fram að það ekki auðsótt á þessum síðustu og erfiðustu tímum, en það ekki nægilega mikið til að loka gatinu eitt og sér, en það voru skilaboðin skýr að þau myndu ekki og gætu ekki loka gatinu einsömmul. Svo Strætóstjórnin fékk þau skýru skilaboð að við þyrftum að finna eitthvað okkar megin til þess að loka þessu gati. Og þá voru 2 kostir í stöðunni, hækkun gjaldskrár eða skerðing þjónustu. Það bara þannig. Svo var reyndar 3. viðbótarmöguleiki falinn þarna sem að leyfa Strætó að fara í greiðsluþrot, en það af augljósum ástæðum ekki aðlaðandi kostur í stöðunni. Þegar kemur þessum 2 raunverulegum möguleikum, þá skulum koma að sína þessa gömlu umræðu. Ef við viljum efla almenningssamgöngur, hvort þá betra að bæta þjónustuna eða lækka verðin? Þetta eitthvað sem fólk talar mjög mikið og mjög margir sem að halda því reglulega fram að það eigi bara að lækka verðin í Strætó eða gefa ókeypis og þá þurfum við ekki að fara í bætingar á kerfinu eða allan ekki jafn miklar. Það bara ekki satt. Það bara mjög skýrt búið að komast að því að stærsta breyta sem hefur áhrif á það hvort fólk notar almenningssamgöngur ekki verðið heldur hraði þjónustu og gæði þjónustu. Og það má nefnilega líka leiða því líkum að sama svæðið sé rétt þegar kemur að þeirri spurningu hvort sé illskárra þegar þarf að velja milli þess að skerða þjónustu eða hækka verð. Og það staðreyndin að þegar til umframfjármagn þá skárra að það sé betra að bæta þjónustuna þegar til umframfjármagn en skárra að hækka verðin þegar vantar fjármagn. Ef þjónustan skert þá hættir fólk að nota þjónustuna og finnur sér aðra leið og kemur ekki endilega aftur. Verðhækkun hins vegar, nefnum sé alveg rosalega, sennilega ekki þannig að fólk hreinlega hætti. Enda hefur til dæmis rekstrakostnaður á bensínbíl hækkað mjög mikið ef ekki bara meira í samanburði. Og ég vil reynda að taka fram að þó ég vil gjarnan til lengri tíma hafa almenningssamgöngur ódýrar fyrir notendur, þá það ekki þannig að þetta sé helsti þátturinn sem kemur í veg fyrir fólk nýti þær. Og það líka þannig að ef við erum að niðurgreiða verðið mjög mikið, þá upplifir fólk kannski þjónustuna sem minna virði líka. Og upplifir þetta sem fyrst og fremst velferðarþjónustu, sem þetta náttúrulega ekki. Þetta á að vera fyrir alla. Núna eru yfirstandandi viðræður framtíðarskipulag rekstrar Strætó og borgarlínu og ég veit að frumvarpsnefndin bað okkur að sleppa borgarlínunni en af því að það í rauninni í þeim farvegi sem við erum að ræða hvernig við höfum þetta til framtíðar þá getum við ekki annað en nefnt það. Og ég opinn fyrir allflestum möguleikum persónulega þegar kemur það því að ákveða hvernig við ætlum að hafa þetta. Bara ætlum við að nota byggðasamlagið áfram, ég myndi vona ekki. Ætlum við að fá við meira fjármagn frá ríkinu, ég myndi vona það, getum við skilgreint þetta með einhverjum hætti þannig að það sé ekki svona mikil átök eða hvað séum við ítarlegir samningar einstaka leiðir bara því að það þetta bara sveitarfélögin að verja sína hagsmuni sem alveg eðlilegt upp að vissu marki en kannski getum við komist fram hjá því að allt sé háð slíkum samtölum og þannig ég spyr bara hvað myndi það í för með sér að almenningssamgöngur eru gerðar að skylduverkefni sveitarfélaga samkvæmt lögum. Myndi því fylgja meira fjármagn, skýrara regluverk, auðveldara samstarf við fleiri sveitarfélög í víðara samhengi. Ef svo þá ég bara mjög opinn fyrir því að skoða það. Og ég nota bene mjög sammála frummælanda að útvíkka gjaldsvæðið fyrir bíla þar að segja. Stóra vandamálið fjármögnunin. Ég leyfi mér að vona nú þegar að 90% nýskráðra bifreiða eru rafmagnsbílar þá þurfi kannski ekki lengur 9 milljarða á ári til að hvetja til rafbílakaupa og mögulega þetta færa eitthvað að því fjármagni í almenningssamgöngur. En svo því sé haldið til haga þá var gjaldskrárhækkunin sem var samþykkt í stjórn Strætó daginn 12,5%. Árskort fyrir nema fór úr 4.000 í 4.500 krónur. Mánaðarkort fyrirgefið. Og það ég segi 12,5% vissulega leiðinlega mikil hækkun en ekki mikið umfram verðbólgu og töluvert undir rekstrakostnaðarhækkunum Strætó sem miklu hærri. Þannig að Strætó stjórnin var sett í þá stöðu að við þurftum að velja þessa 2 kosti. Þessa 12,5% gjaldskrárhækkun eða töluverða verulega skerðingu á þjónustu. Og mér fannst augljóst hvað við yrðum að velja í þeirri stöðu. Og ég ekkert ánægð með það en
þið sannfærið mig ekki að ég hefði átt að velja hinn kostinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, ég vil þakka Alexander Briem borgarfulltrúa fyrir bara ágætis yfirferð þá tilvistakreppu sem að Strætó BS í akkurat núna og hefur verið svo áratugum skipti. En það var ekki meining mín með því að vekja þessa umræðu að ræða formið eða að ræða stöðuna sem Strætó í núna. Ég vil taka þessa umræðu lengra og það ekki bundið að því að Strætó sé byggðasamlag með stjórn sem að við öll höfum eitthvert álit á eða ekki álit á. Byggðasamlagið kemur ekki veg fyrir það að borgarstjórn geti ályktað og biðlað til Alþingis að skilgreina Strætó sem grunnþjónustu. Ef við getum skilgreint ferjur og flug sem grunnnet almenningssamgangna á ekki Strætó að vera það líka. Hvar áhersla stjórnmálanna? Hver áhersla stjórnmálamanna? Og það eiginlega sá potti sem að mig langar að hræri og það sú afstaða sem að ég vil að borgarstjórn taki og hitt finnst mér vera eftirleikur einn og ég vona að við getum bara átt í mjög frjósumu og góðu samtali einmitt það að Strætó verði skilgreindur sem grunnþjónusta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og þá höldum við dagskrá áfram. Þá andsvörin lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það gleður mig að við séum að ræða almenningssamgöngur. Það eru lífæð samgangna þúsunda íbúar borgarinnar, þá sér í lagi barna. Það mikilvægt að börn geti komið greitt og örugglega á milli staða til skóla og í tómstundir eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom inn áðan. Aðgengilegur Strætó jöfnar tækifæri barna til að sækja tómstundir og það þess vegna sem ég vona í framtíðinni munum við sjá gjaldfrjálsan Strætó fyrir börn og ungmenni í Reykjavík. Þannig að börn geti farið ferða sinna óháð efnahag foreldra sinna. En gjaldfrjáls Strætó fyrir börn ekki síst mikilvægur vegna þeirra tækifæra sem felast í því að búa til nýja notendur Strætó sem vonandi skila sér inn í framtíðina og inn í borgarlínu þegar hún kemur til notkunar. Það nefnilega þannig að það geti verið erfitt að kenna gömlum hundi að sitja og breyta venjum þeirra sem eldri eru. En með því að búa til vana á yngri árum fólks líkur á að fólk myndi venjubundna hegðun sem felst í notkun og almenningssamgöngum. Dæmin sýna okkur að þetta virkar til árangurs. Gjaldfrjáls Strætó hefur reynst vel á Akureyri en þar jókst notkun mikið þegar fargjöld voru felld niður. Notkunin fór úr 150.000 ferðum árið 2006 í 330.000 ferðir árið 2007 og árið 2017 var notkunin komin í 480.000 ferðir. Ef við viljum raunverulega auka notkun almenningssamgangna, standa vörð loftslagsmarkmiðin og breyta ferðavenjum fólks, þá verðum við að búa til fleiri notendur Strætó og borgarlínu þegar hún kemur í notkun og læra af því sem vel hefur verið gert annars staðar. Og að því sögðu mikilvægt að árétta að ríkisstjórnin og Alþingi verða að taka þátt í þessu verkefni að reka almenningssamgöngur. Við eigum að hafa mikinn metnað og uppbyggingu almenningssamgangna og taka þátt í þessu verkefni uppbyggingu almenningssamgangna sem raunverulegan valkost fyrir fólk og búa til hvata fyrir fólk til þess að nýta þær. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að ræða hérna strætó, annars vegar umræðu hækkun og hins vegar bara almenningssamgöngur sem lögbundna grunnþjónustu. Það á að hækka fargjald núna strætó frá 490 krónum upp í 550 krónur. Þetta engin smá hækkun og mun meiri hækkun heldur en almennt að gerist og gengur núna í gjaldskrárhækkunum sem dæmi sem eru svona í kringum 4 til rúmlega 5% eftir því sem maður sér víða í borgarkerfinu. Mér finnst allt og mikið af svona afsökunum í þessu sambandi og svona svolítið verið að reyna að réttlæta þetta. Samanber að grundvallar vandamál strætó sé að reksturinn jú í mjög slæmu málum og til að forða félaginu frá greiðsluþroti þurfi mörg 100 milljóna viðbótarframlag frá sveitarfélögum sem standa að reksturinn. Þetta svona bara dæmi ástæður, já. Auðvitað væri sennilega ekki verið að þessu ef þetta væri ekki allt í höng. En ekkert að koma frá hinu sveitarfélögunum eftir því sem að næst kemst nema það sé verið að ræða það í þessum kannski töluðu orðum að sveitarfélögin hinn eftir að koma sér saman hvort það komi fjárframlög frá þeim. Þetta allt svona óljóst, ég verið að reyna að elta fréttir í kringum þetta mál og segir að strætó hafi gengið mjög langt í því síðustu ára að draga úr yfirbyggingu samt var rokið að kaupa klappi, spyr ég. Hvað lá á með það? Rándýrt kerfi sem auk þess olli mörgum miklum harmi þeim sem ekki gátu sem dæmi nota það og það alveg sérumræða en við þekkjum hana öll. Síðan talað ríkið og ég við ekki farin að sjá það ekki króna að koma frá ríkinu. Jú, þannig að samt alltaf verið að tala að kalla eftir eins og það bara því meira sem hrópað þá muni hugsanlega bara koma tekki yfir götuna. En það ekki að gerast, þannig að ég velti fyrir mér okkur ekki hægt að fara að horfa á þessa hluti bara eins og raunveruleikinn segir til Það ekki að koma króna þaðan. Nú við erum að horfa á Akureyri, það frítt í strætó og víða sem sagt umræðan á leiðinni þangað held ég, en hér í Reykjavík bara allt í strandi. Og síðan þetta náttúrulega gjörsamlega þvert á það sem búið að vera að tala að efla eigi almenningssamgöngur á kjörtímabilinu og svo ekki sé minnst á loforð framsóknarmanna frítt í strætó, ef ég man þetta rétt. Og þannig að þetta náttúrulega bara engan veginn í neinu samræmi við það sem búið að tala og það ekkert verið að efna það sem sagt var. Reksturinn óvenjulegur því fátítt að bæði stjórn og skipulagning þjónustunnar ásamt akstri vagna sé á sömu opinberu hendinni. Þetta til dæmis kemur fram í nýlegri skýrslu sem VFSB verkfræðistofa vann fyrir strætó. Strætó sinni báði með þessum hlutverkum í dag án nokkurra skila á milli mismunandi þátta rekstrarins. En fyrirtæki útvistar þó helmingi af öllum akstri sínum til annarra. Nú byggðasamlagskerfið auðvitað stór spurningin í þessu og við vitum alveg hvernig þau virka. Reykjavíkurborg borgar mest en ræður hlutfallslega minnst. Þetta í umræðunni núna og það auðvitað orðið stór spurning hvort að þurfi ekki að endurskoða yfir höfuð hvort að strætó ekki heima í einhverju annars slags kerfi. En við erum nýlega búin að verða fyrir miklu áfalli með strætó. Það eins og sé ekkert láta á. Síðasta áfallið sem reið yfir var að draga þurft úr þjónustu tíma og þjónustu stigi einmitt vegna aðhaldsaðgerðar í rekstri félagsins. Dregið var úr tíðinni, dagferð á ákveðnum leiðum og breytingar gerðar á kvöldferðum. Og þetta átti að spara 200 milljónir, en þá var strætó með eitthvað 454 milljóna króna halla. Og nú gjaldskrá hækkuð og var há fyrir því að hugsunin hlýtur að vera, ætti að vera að reyna kannski að fjölga þeim hópum sem nota strætó. Kom fram áðan í máli borgarfulltrúa Alexandru Briem að verðið skipti ekki máli. Ég algjörlega ósammála því að ef maður að laða að nýja hópa, segjum að einhverjir vilja einmitt fara kannski að skipta lífstíl í samgöngumálum og þá þetta algjörlega ótrúlega fráhrindandi aðgerð.
krakkar, nemendur, þeir kannski halda áfram að nota strætó þegar þeir hafa engan annan kost nema þá bara hjólið. En það gæti verið einhver sem búin að nota einkabílinn lengi, ætla að fara að breyta til og þá held ég þetta mjög fráhrindandi að hækka gjaldið. Þannig ég held að verðið skipti alveg gríðarlega miklu máli líka því að það engin önnur leið, það ekki eins og hægt sé að kaupa sér árskortið þó það sé eitthvað ódýrar þá hefur það hækkað líka mjög mikið. Þannig að þetta ekki gott af því að þetta einu almenningssamgöngunar sem við höfum og síðan finnst mér líka að ef maður hefur verið að gagnrýna strætó þá var maður svona skammaður fyrir að tala niður almenningssamgöngunar og það einhvern veginn eins og maður eigi bara að taka við hverju áfallan og fætur öðru og sætta sig við bara lélegri þjónustu, hærra gjaldi og vera svo bara ekkert að raula meira yfir því, bara taka strætó. Þetta dálítið svona, en þetta virkar bara ekki svona fyrir borgarbúana eða fólk sem notar strætó. Síðan verið að tala COVID-ið og stríðið, það alveg röð af alls konar afsökunum, réttlætingum, hvað gátum við gert. Þetta dálítið svona. Ég held að borgarbúar séu ekkert alveg tilbúnir til að hlusta á svona rauk, eða ég held bara því miður að þetta ekki að virka. Og ég verð að segja það, varðandi þetta klappkerfi, að það hefði þetta átt að bíða. Það þarna, mitt eins og kannski var komið svolítið inn á áðan, að stjórn situr bara í ykkur lokuðu herbergi og tekur sínar ákvarðanir. Það engin, eigendurnir koma ekkert að þessu og minnihlutafulltrúar náttúrulega hafa ekkert þetta að segja og svo koma bara einhverjar ákvarðanir. En svona þetta og þá líka má spyrja bara, hvernig á fólk að komast leiðar sinnar? Þetta það sem í boði og þetta bara lélegt og já, það bara verið að segja bara alveg eins og eins leiðilegt og það vegna þess að ég hefði viljað bara sjá strætó blómstra. Ég veist bara strætó bara fínn ef hann fær að blómstra en það þarf peninga til. Borgarlínan ekki að koma á morgun, hún var ekki að koma á morgun þegar við vorum að tala um þetta fyrir 2-3 árum, nú búið á senginni. Ég veit ekkert svo sem hvað verður það og hvort það frekari senkun, ég held að enginn viti það. Þannig að þetta það eina sem okkur býst, það strætó og vera að há því hvað önnur sveitarfélög gera bara hið versta mál því að það ekkert að frétta þaðan, allavega ekki eins og Svo ég nú að hugsa um þetta með bílinn sem núna búin að nánast að útrýma hérna úr miðbænum. Eiginlega finnst mér margir hljóti bara að hugsa að það sé nánast eins gott að kaupa sér einhvern gamlan skrjóð og dröslast á honum hérna milli staða. Þegar hann að glíma við að eiga við strætó. Þannig að þetta í rauninni hækkun og gjaldi og lélegri þjónusta í rauninni hvatning til þess að fólk bara verða að vera á bíl. Þannig að þetta virkar einmitt í þá átt, en þá komin náttúrulega vandi þar því að þú kemst orðið hvergi á bílnum og nú verið að hækka bílastæðisjóður, að hækka síngjöld og þannig að þetta allt á sömu bókina lært. Ég veit það ekki, en ég hefur alltaf viljað tala vel við strætó og bara það verður þá að finna leið til þess að gera þetta almennilegt, hvernig svo sem það gert, hvort sem það þýðir að við leggjum niður þetta byggðasamlagskerfi í kringum strætó og gerum eitthvað allt annað. En þetta getur ekkert verið svona. Já, og hjólin, það alveg frábært samgöngutæki ef fólk getur notað það, þá þurfum við að vera almennilegi stígar og öryggi og allt það og það svo sem verið að vinna í áttina að því, en svo vitum við hins vegar líka að það geta ekkert allir nýtt sér hjól sem samgöngutæki, þannig að það þarf að virða það. Þannig að já, ég spyr bara, hvað varði markmiðið að efla almenningssamgöngurnar og hvað varði frítt í strætó og hvað á að gera, hver stefnir þetta, hvað verður næsta áfallið, verður aftur dreigð úr þjónustu, ég menn það ekki að koma tekki frá ríkisvaldinu, við erum bara að fara aðeins að horfa á það raunsætt. Þetta bara þarf að skoða alveg ofan í kjölinn og kannski umbylta þessu öllu til þess að finna einhverja nýja takta í þessu og nýjar leiðir. Því að strætó okkar einu almenningssamgöngur og við þurfum að gera eitthvað til þess að virki og gera eitthvað til þess að laða að fleiri eða stærri hópa, fjölbreyttari hópa. Því að ég held að það sé ekki vandamáli að það sé einhverju fordómar gagnvart strætó, það held ég ekki. Ég vona ekki, en við þurfum allavega að passa upp á að fólk geti haft hlýjar og góðar hugsanir til strætó. Og það svo sannarlega ekki að gerast með hverju áfallinu á fætur öðru.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sína. Einn hefur óskað eftir að fara í andsvar. Alexandra Briem, gjörðu svo vel. Forseti, bara þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðuna og ég tek bara undir mikið af hennar áhyggjum. Ég vil samt halda því til haga að það er ekki málið að Strætó sé illa rekin, svo ég ítrykki það. Það er ekki uppbyggileg framsetning eða skilningur á málinu og það að fara að líta á þetta sem ekkert ekstra vanda félagsins að það þurfi bara eitthvað að skoða aðra framkvæmdastjórn eða fjármálastjóra eða eitthvað svoleiðis sé að fara að breyta þessu. Það er bara á algjörum villigötum. Það er ekkert svoleiðis vandamál þarna. Það sem er vandamálið er að þegar samgöngutakmörkanir komu var bara gífurlegt tap, ég man ekki hvort það var 1,7 milljarðar sem urðu í tapi. Það var aldrei bætt þó að það hefði verið talað fyrirfram eins og það myndi sennilega vera bætt. Þannig að félagið reyndi að halda rekstrinum gangandi meira en það hefði kannski ellegar gert ef það hefði strax fengið skilaboð að það yrði ekkert bætt, bara svo því sé haldið til haga. Ákvörðun klappið var tekið fyrir mína tíð í stjórn. Tilgangurinn var að bæta þjónustuna og draga úr kostnaði í utanumhaldi, en það er rétt að það gekk illa. Ég ætla ekki að fara nánar út í það, ber ekki ábyrgð á því. Tek það fram að öll sveitarfélögin sem standa að Strætó ætla að koma inn með viðbótar fjármagn í samkomulaginu sínu. Það nákvæmur upphæðir munu liggja fyrir á fundi borgarráðs núna eftir 2 daga, en það er ekki þannig að hins sveitarfélögin ætla ekki að leggja neitt til. Hins vegar þurfum við að miða að því hvaða upphæð við getum náð saman í samræmi bara við fjárhag hvers og eins sveitarfélags. Ég kann ekki að meta að það sé gert lítið úr þessum ástæðum sem ég nefni í rekstrinum. Þetta er engar eftir- og afsakanir eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara raunveruleikin í rekstrinum. Ég bara kann ekki að meta að það sé slegið út af borðinu og látið eins og það skiptir bara engum máli. Það er bara, ef við hefðum ekki tekið aðra hvora þessum ákvörðunum, þá fengi Strætó synjun þegar hann ætlaði að greiða laun í held í nóvember. Það er bara þannig. Þannig að við þurfum að skoða alla möguleika til framtíðar til að bæta reksturinn. Það er ópraktískt að vera með vagnana og þjónustu innan hús. En jafnvel þó við myndum ákveða strax að fara í útboð, þá er það aldrei að fara að gerast á tímaramma sem breytir neinu á þessu rekstrarári eða næsta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Veitir þá svar við andsvari Kolbrún Baldursdóttir. Fórstu ágæta borgarstjórn? Já, ég vil líka bara geta sagt að ég tek því illa að mér sé lögð einhver orð í munn. Ég til dæmis myndist aldrei á eitthvað að vera illa rekið og ég myndist aldrei á að þyrfti að fá nýjan fjármálastjóra en eitt slíkt. Það sem ég talaði var þetta klapp sem ég held að hafi verið ekki góð hugmynd að fara í á þessum tíma. Það var dýrt og miðað við bara stöðu mála þá hafði það mátt bíða. Og eins hef ég verið að gagnrýna byggðasamlagskerfi í sambandi við svona rekstur, þannig að það var nú eitt og síðan fannst mér þessar skýringar, COVID og Úkraínustríði og ég veit ekki hvað og hvað, ekki vera alveg til þess að hugga fólk í þessum áföllum varðandi Strætó. Og síðan tala ríkið og það er að koma fjármagn þaðan sem er ekki að gerast, það vitum við öll að þetta er eitthvað sem mér finnst bara þurfa að fara að orða hreinskilnislega við fólk og það er, mann kemst ekki langt með því að segja já við erum vonast til þess að fá fjármagn frá ríkisvaldinu. Þannig að svo þess sé nú haldið til haga þá finnst mér bara ágætt að það sé ekki verið að segja ég hafi sagt eitthvað sem ég sagði aldrei. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá ansvara öðru sinni Alexandra Briem. Já, forseti, bara svo að því sé haldið til haga þegar er að ræða rekstur eins og hjá Strætó, þar sem að olíukaup eru bara stór hluti af rekstrakostnaðinum, þá hlýtur það að vera hægt að taka það til greina þegar að verðið á olíunni hækkar einhver 20%, 30% á einu ári, þá hefur það bara alveg rosalega, 40%, það hefur það alveg rosalega áhrif á rekstrarniðurstöðuna. Sérstaklega þegar að fyrirtækið er þegar alveg á línunni til að reyna að halda lífi í heimsfaraldri og búin að ganga á allt sitt eigið fé og fara í eins mikið aðhaldi í rekstur og mögulega var hægt og draga úr bara rými og sameina deildir og ég veit ekki hvað hérna. Þannig að svo að því sé haldið til haga. Það var einhver annar punktur sem ég er búin að gleyma núna. En já, það er bara,
þannig að þegar að aðfangakostnaður hækkar svona rosalega mikið þá bara hefur það raunveruleg 100 milljóna áhrif á rekstrarniðurstöðuna og það var ekkert hjá því komist. Það ekkert einhver afsökun í því. Það bara, það gerðist. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara það andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég ætla svo sem ekki að bæta miklu meira en það eiga margir eftir að tala þessi mál og það er bara gott að við erum að ræða þetta hér en það voru 2 flokkar sem að óskuðu eftir að setja þetta á mælendaskrá sem sýnir að þetta er hjartans mál fyrir marga en við þurfum að fara einhver aðra leiðir heldur en þessar leiðir sem búið að fara að skerða þjónustu og hækka fargjald, það er alveg ljóst því að það held í munalokum bara rústa almenningssamgöngum ef svona er haldið áfram. Enda læðist í hart gegn því að skerða þjónustu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, er þá andsvörum lokið undir þessum lið, undir þessari ræðu og næstu tekur til máls Birkir Ingjaldsson, gjör svo vel. Ingibertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú bara þakka frumælenda, borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir fyrir að setja þetta mál á dagskrá að ég held að málefni almenningssamgangna skipta gríðarlega miklu máli fyrir þróun borgarinnar og bara hvernig borgarsamfélag við viljum þróa hérna á höfuðborgarsvæðinu. Og það sem að ég kannski vil bara taka undir með þeim sem að koma hérna upp, auðvitað erum við öll sammála um það að þurfa að gera betur en mér finnst kannski skipta máli að við séum, það er hárrétt að við þurfum einhvern veginn að upphefja mikilvægi almenningssamgangna í þjóðfélagsumræðinni. Við þurfum að lyfta þessu upp eins og þetta séu þeir mikilvægu, þetta er mjög mikilvægur partur af bara gangverki borgarinnar og þessi þjónusta þarf að virka og við þurfum að geta treyst á hana. Ég tók nú strætó hingað í dag, og nú ekki að því að ég væri eitthvað svona undirbúið með það að geta komið upp og sagt það, en ég hugsaði bara kannski þegar fundi lokið, við maður fá sér eitt drykk og þá nenni ég ekki að keyra heim. Og þannig nota ég allan að strætó. Ég veit að það eru auðvitað fjölmargir sem að treysta og stræta frá degi til dags til þess að komast til vinnu, en ég bý þannig að ég bara get notað hann eftir hentugleika og ég held að það skipti máli. Þetta er þjónusta sem að fólk geti notað þegar því hentar, þegar það vill, en við verðum þá líka að geta reitt okkur á þessa þjónustu að hún sé til staðar, en við séum ekki alltaf einhvern veginn að þurfa að tjekka á því hvort að leiðin sem við erum vön að taka sé hætt að ganga eða ekki. Við eigum að geta treyst í að vagnin sem við treystum á gangi þennan dag. Og að því leytinu til finnst mér mjög mikilvægt að þótt að það hafi verið vont að hækka gjaldskrána, þá finnst mér enn verra ef við værum að skerða þjónustuna. Ég held að fyrir flesta eða mjög marga sem að nota strætó allavega, þá kannski er það einmitt það að geta treyst á þjónustuna sem skiptir meira máli en 50 kallinn hann á milli í fargjaldi, þótt ég vilja ekki gera lítið úr því að það sé verið að hækka gjaldskrána. Og ég þekki svo sem ekki kannski, ég held að hvort að þetta eigi að vera skilgreint sem lögbundin grunnþjónusta, ég þekki ekki þannig hvaða svona tækni það muni svona tækni í gangverkinu muni einhvern veginn valda, en ég held að við viljum treysta á þetta. En mér finnst líka skipta máli að auðvitað eigum að gagnrýna þegar við teljum ekki einhvað þessi rangt, en mér finnst oft eins og orðræðan sé þannig eins og strætó sé bara einhver rjúkandi rúst, en það er fullt af fólki sem notar þetta. Það var hálffullur vagnin í dag klukkan 1:30, þetta var ekki á einhverjum annar tíma. Þannig að
Þetta mikilvæg þjónusta og við eigum að gera betur og við ætlum líka að gera betur og ef við ætlum að hafa trúveruleika til þess þá verðum við þetta að sýna það að okkur alvara. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Að sjálfsögðu eigum við að ræða hér almenningssamgöngur og strætó með gagnrýnu hugafæri eins og öll önnur mál. Og ég verð að segja eins og ég ætla ekki að halda það fram að rekstur strætó sé einhvern stórkostleg málestri en ég held að væri hins vegar hægt að reka þetta miklu betur. Og það er stjórnunarvandi, það er umboðsvandi. Þetta er þetta fyrirtæki sem er stofnað utanum rauninni meðlag eða niðurgreiðslur á ákveðinni þjónustu og það er alveg fráleitt finnst mér sko að sá sem borgar 63% af tapinu eða hagnaðinum eða fær hagnaðin sem því nemur, sá sem heldur á 63% hlutabréfinu, hann sé bara hafi eitt stjórnarmann af 6. Auðvitað getur maður sagt að þetta stikkið sem skemur, þá það náttúrulega kannski afl hlutabréfsins sem ræður en við vitum það að í byggðarsamlögum þá ganga hlutinir ekki þannig fyrir sig. Menn ræða sinni á niðurstöðu og hver stjórnarmaður hinna sveitarfélagana sem eru mjög stóru auðvitað, hann auðvitað toga í áttina til sín. Ég er á því að það hafi verið mjög mikið framferðarskref aldamótin þegar að Strætó BS var stofnað að því sem vegna það snerist sameiningu leiðakerfisins. Það var ekki gott að vera hér á bara einhverju 200.000 manna svæði, eða þá kannski 150, núna 200.000 manna svæði og vera með fleiri en eitt leiðakerfi í gangi. Það er fráleitt. Þetta var rauninni gert af skandinavískri fyrirmynd vegna þess að mjög víða til þessi Svíþjóð og Danmörku, þá höfðu menn gert akkurat þetta. Þeir höfðu sameinað, þegar það var sameinuð heilu héröðunum til dæmis í Svíþjóð, voru saminuð bara nokkuð stór strætófyrirtæki hvert sem sé stærri en okkar en þeir saminuð ekki enda fyrirtæki, þeir saminuð þessast leiðakerfið og það er stóri plúsinn. Ekki þar með sagt að menn þyrftu að samina reksturinn og ég held að við höfum farið svolítið ill út úr þessum rekstri vegna þess að við erum sem sagt að meðaltali miklu þéttbýlla í Reykjavík, mun þéttbýlla í Reykjavík heldur mörgum nágrannasveitarfélaganna en það var samþykkt auðvitað að þetta ætti að vera sameiginlegt fyrirtæki, þetta að vera sambærileg þjónusta. Þannig að það má segja að við Reykvíkingar höfum strax lent í því rauninni að niðurgreiðsla þjónustu fyrir hina. Ég held ekki að hlutfallslega sé þjónusta meira notuð hjá okkur heldur en sumum þessara sveitarfélaga. Ég held að það hefði verið betra að finna að módel og það er ekkert seint að biðja þær breytingar að rekstrinu verði einhvern veginn skiptu upp að ef þetta er sama fyrirtæki þá rauninni bara rukkið að hvert sveitarfélag það þjónustu sem að fær. Að Reykjavík til dæmis gæti verið með eins mikla tíðni og vildi, gæti farið út í eins mörg hverfi og vildi, en það bara að borga fyrir það. Og svo eru sameiginlegar náttúrulega leiðir sem ganga milli sveitarfélaga og það eru til mjög þroskuð módel til dæmis í Svíþjóð. Mjög þroskuð módel sem skipta slíkum kostnaði á milli sveitarfélaga þar sem það ræðir, það eru vagnar sem ganga milli sveitarfélaga. Og bara skemmst að minnast þess að áður en strætó var stofnaður þá sá SVFR strætisvagnaþjónustu á Seltjarnarnesi og í Mosfellsbæ og það var aldrei neinu vandamál. Það sem sagt að gat komið upp ágreiningur en hann var bara leysindur og vegna þess að menn voru svona grundvöldin bara sammála módelið sem átt að vinna eftir. Þannig ég held að þurfa að skerpa á stjórnunni og ef þetta fyrirtæki verður áfram þá ætti að vera þarna. Þá ættu Reykvíkingar að hafa stjórnarmenn í samræmi sinn eignar hluta eða skerpa þarna ábyrgð með einhverjum öðrum hætti. Og nú eins og oft áður kemur upp þessi hugsun ókeypis í strætó. Ég verð að segja að ég er alveg sammála formanni skipulagsráðs að ég tel að sé óráð að hafa ókeypis í strætó. Þetta var viðfangsefni eitt af viðfangsefni norrænnar samgönguráðstefnu sem var haldin hérna fyrir mörgum árum þar sem Svíar
lýstu reynslu sinni af nokkrum tilraunum sem verið gerðið á þeim, þar sem var haft ókeypis strætó og þeir mæltu með því. Það var einhver aukning var mest meðal barna og fóreldrarnir voru pirraðir þegar þeir vildu að börnin gengi í skólann og líka þegar þá sögðust Svíarnir þeir hefðu mjög sterka tilfinningu fyrir því að með því að gera þjónustuna ókeypis þá yrði þetta meiri velferðarþjónusta eins og Alexander Brímsson kom inn á að þegar þú borgar þrátt fyrir að fargjaldi sé stólega niðurgreitt þá ertu samt kunni en ef að það er niðurgreitt að fullu þá kannski er hætt við að þjónustan kannski gengisfalli í huga almennings. Þetta var allan að tilfinning þeirra síðan sem töluðu á þessari ráðstefnu. Og svo leiðakerfi eitt, ég held að það þurfa að laga leiðakerfið, ég held að það leiðakerfi sem það tekið hérna upp 2005, það bara hafi ekki verið nógu, ég held að ekki verið betur en leiðakerfi sem að lesta hólmi, það eru hérna, þeir sem voru hérna þá, það urðu mikið læti og það þurfti að fara að staga í kerfið og stoppa í kerfið og það kostaði sitt og mér fannst athyglisvert í fyrra þá rakk á fjörum mínar ágætt rit sem heitir Haustrit Röskvu það sem var held ég eitthvað formaður samgöngunefndar í háskólanum sem hafði kynnt sér strætisvagnakerfið bara nokkuð vel og hann komst þær niðurstöðu að kerfið sem var tekið upp 2005 það hefði verið verra en kerfið sem var áður og bara það að raunni háskólanum á 30-aldri skuli, en greinlega kynnt sem máli skuli komast þær niðurstöðu, það segir okkur það og formaður nefndar út í háskólanum sem hann færi vantanlega til sín kvartanirnar að það segir okkur það að við eigum að huga að endurskoðun kerfisins. Ég held að sé, og eitt þegar við rukkum fargjöld, það skiptir máli, sko fargjöld segja okkur svo mikla sögu, jafnvel þó fargjöldin sé bara lágt. Þetta bara eins og kostnaðarvitundin í heilbrigðiskerfinu, þó að gjaldið sé lágt þá er það mjög góður leiðarvísir. Og mér skilst að sé bara ein leið núna sem standi undir sér í kerfinu, það er engin Reykjavíkurleið, það eru allar niðurgreiddar skilst mér, en Ásinn, Hafnarfjarðarstrætó, hann stendur undir sér. En í gamla kerfinu voru það tvær leiðir sem stóðu undir sér, Tvisturinn, Grandi Vogar og Fimmann, Skerjafjörður, Laugarás, en með breytinguna á kerfinu minn á sínum tíma, þá voru þessar tvær, og það aldrei fyndið sko, ekki fyndið, að þessar tvær leiðir sem þó stóðu undir sér, skiluðu sem sagt raun í arði, að þær voru lagðar niður sko, segir ákveðna sögu sko. Og nú farmiða verði sko, maður getur ekki neita því, auðvitað verður að leiðrétta gjaldskrár og allt það. Mér finnst þó, eftir að hafa búið í útlöndum og notaði strætómi mikið, þá finnst mér fargjöld vera nokkuð há hér á Íslandi, eða hér í Reykjavík. Og sko, stakagjaldið hjá okkur var að hækkun 12,5%, það kom í 550 krónur. Sko fyrir utan það að mér finnst að stakagjaldið eigi alltaf að vera bara 100 kalli. Mér fannst fáránlegt að stakagjaldið verið 490, það átti náttúrulega bara að vera 500 kall og hækka þá upp í 600, mér finnst að ég að vera svona á stöku 100. Það er mjög algengt allan sem ég fór í Evrópu að stakagjaldið var 2 evrur eða 280 krónur. En með því að fara um 550 krónur, þá erum við með næstu 100% hærra stakt gjald hér í Reykjavík heldur en í Evrópu sko. Sem við miðum okkur gjarna við á titundögum, við viljum svo mikið líkjast inn að flottu borgunum þar. Og svo kem ég nú að því atriði sem ég er mest ósammála í þessari gjaldskrá. Það er að 10 skipta miðinn, hann veitir engan afslátt. Þar sem ég ferðaðist það var mjög algengt að stakagjaldið verið 2 evrur eins og ég sagði. En svo við það að fara í kort og maður keypti 10 skipti þar, þá fekk maður strax 20-30% afslátt sem vilja gera það að verkum að maður keypti bara kortið þó maður var ekki vissum að maður hafði eyðað í öllum eða maður var í viðkomandi borg. Og þetta sem ég vanta hér, ég held að það séu töluvert margir sem eru svona kannski milli bílsins á strætó, kannski heimilum vilja vera með bíl og væru til í að prófa strætó meira, en finnst skrítið og finnst svolítið dýrt í strætó, finnst skrítið að kaupa tíðmiðakort og fá engan afslátt frá stakagjaldinu. Ég hef hvergi rekist á strætófyrirtæki sem veitir ekki afslátt þegar eru keyptu 10 skipti. En annars, og sem sagt, þannig að ég held að mér sýnir sem að stakagjaldið er 100% dýrara næstu hér en við í Evrópu
og tíðmiðakortið jafnvel ennþá, það sé jafnvel næstu þrefaldur munur þar og auðvitað skiptir það máli því að meðaltekjur hér er ekki það miklu hærri, þeir eru allan ekki tvöfalt, þrefalt hærri heldur en í Evrópu, tala ekki örorkubæturnar og það sko. En þetta eru merkileg umræða og hér er ekki tími til að tala kannski mikið það en auðvitað hljótu að líta til þess ef okkur gengur svona illa að reka og fjármagna strætókerfið eða það er erfitt að fá pening í það, þá hvernig verður það þá með borgarlínuna sem verður mjög dýrt kerfi sem við á að setja upp í hliðin á þessu kerfi? Borgarfulltrúi hefur lokið við máli sínu og tekur þá til máls Sanna Magdalena Möttudóttir. Forseti, strætó á að vera grunnþjónusta sem við getum öll treyst á, en þannig er það ekki í dag. Við viljum væntanlega hafa góðar samgöngur sem hægt er að reiða sig á og þannig vinna gegn umferð einkabíla og stefna umhverfisvænum markmiðum. Þessi þjónusta getur ekki staðið undir sér eða verið fjárhagslega sjálfbær. Fargjaldatekjur eiga ekki að standa undir rekstri. Í eigendastefnu strætó sem fjallar fargjaldastefnu kemur fram að fargjaldatekjur skuli standa undir 40% af almennum rekstrakostnaði en þessi viðmið þau standast ekki og við þurfum að spyrja okkur spurninga mikilvægi strætó sem grunnþjónustu. Fyrir hvern er strætó? Við erum að hvetja til þess að fleiri noti strætó en svo eru gjöldin hækkuð, þarna fer ekki saman mál og mynd. Á síðasta ári átti sér stað breytingar á gjaldskrá strætó. Gjald hækkaði verulega fyrir árskort ungmenna úr 25.000 krónum í 40.000 krónur en hækkunin nam 60%. Einnig hækkuðu gjöld á árskort eldri borgara jafn mikið og á sama tíma þá voru gjöld fyrir mánaðarkort fullorðinna notenda þjónustu strætó BS lækkuð. Umboðsmaður barna sendi í kjölfari bréf til borgarstjóra þeirra sveitarfélaga sem reka strætó og ég ætla að lesa hluta úr bréfi umboðsmanns barna sem er dagsett 16. september síðastliðinn og þar stendur með leyfi forseta. Þann 24. janúar síðastliðinn sendi umboðsmaður barna bréf til borgarstjóra Reykjavíkur og bæjarstjóra Garðabæjar, Hafnarfjarðar, Kópavogs, Mosfellsbæjar og Seltjarnarness þar sem óskað var svara við því hvernig umrædd hækkun samræmist bestu hagsmunum barna á höfuðborgarsvæðinu. Einnig óskaði umboðsmaður eftir svörum við því hvort mat hafi verið lagt á áhrif þessara ákvörðunar á þau börn sem ljóst er að hækkunin snerti hvað mest, þar að segja börn sem búa við fátækt og erfiðar félagslegar aðstæður. Og þá óskaði umboðsmaður barna eftir skýringum borgarstjóra og bæjarstjóra sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu á því hvernig umrædd sveitarfélög sem hafa öll lýsti yfir að vera barnvæn rökstyðja umrædda hækkun á nauðsynlegri þjónustu fyrir börn. Engin svör hafa borist frá borgarstjóra og umboðsmaður barna vill því minna á að bréfinu er enn ósvarað, tæpum 8 mánuðum eftir að það var sent. Tekið skal sérstaklega fram að samkvæmt 1. málsgrein 5. greinar laga umboðsmann barna númer 83/1994 er stjórnvöldum skylt að veita umboðsmaður barna allar þær upplýsingar sem að hans mati eru nauðsynlegar til að hann geti sinnt hlutverki sínu og unnið að því að stjórnvöld taki fullt tillit til réttinda, þarfa og hagsmuna barna á öllum sviðum samfélagsins. Tilvitnun lýkur. Við sósíalistar teljum að börn eigi ekki að greiða gjöld fyrir grunnþjónustu og börn hafa engar tekjur og eigi ekki að greiða gjöld og við teljum að það eigi yfir höfuð að vera gjaldfrjálst í strætó. Við vitum hóp í samfélaginu sem greiðir lítil sem engin gjöld eða jafnvel engin til sveitarfélagsins sem það býr í og það eru fjármagnseigendur sem eru undanþegnir því að greiða útsvar af sínum fjármagnstekjum. Og hér er að tala mikilvægi þess að mikilvægi strætó sem er grunnþjónusta og hana þarf að styrkja og efla, ekki með því að draga úr þjónustu, ekki með því að hækka gjöld á þeir sem treysta á strætó, heldur með því að skilgreina þjónustuna sem grunnþjónustu og nálgast á þannig. Árið 2021 þá var framlag ríkisins til strætó rúmur milljarður en 1,8 milljarðar til viðbótar hefði þurft til að gera þjónustuna gjaldfrjálsa.
Til samanburðar má nefna árið 2021 námu niðurgreiðslur ríkisins vegna kaupa á rafbílum, tengil, tvinnbifreiðum og vetnisbifreiðum 9 milljörðum króna. Við þurfum að tryggja þennan grunn sem Strætó og ég tek undir mikilvægi þess að við vinnum að því að almenningssamgöngur verði skilgreindar sem lögbundin grunnþjónusta. Því við erum líka að ræða fargjöldin undir þessum lið, þá ætla ég að nefna þær breytingar sem áttu sér stað með innleiðingu klappsins, greiðslukerfi í Strætó, og öryrkjar eru eini hópurinn sem má ekki greiða afsláttagjöld með reiðufé. Það þarf að staðfesta örorku í gegnum vefsíðu Tryggingastofnunar ríkisins, virki afsláttinn þar og þá hægt að kaupa aðgang í Strætó. Mikil áhersla sett á það að öryrkjar þurfa að sanna að þeir séu nú öryrkjar og hafa öryrkjar greint frá því hvað það er mikið eftirlit haft með þeim. Heimilislausir hafa einnig greint frá því hvernig rafrænt greiðslukerfi mætir ekki alltaf þeirra þörfum. Við eigum ekki að vera að eltast við fargjaldatekjur barna, öryrkja og þeirra sem nota Strætó, heldur einblína á það að Strætó veri góður og áreiðanlegur og gjaldfrjáls kostur og skilgreindur sem lögbundin grunnþjónusta. Ég tek undir það sem kemur fram í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur og vil að við vinnum áfram með hugmyndina sem var sett fram í hennar máli. Og svo talað hérna að ef Strætó verði of mikið niðurgreiddur þá getur verið litið á það sem velferðarþjónustu. En erum við ekki hérna að sjá samfélag þar sem við sammælumst hvernig við högum gjaldtöku á mikilvægri grunnþjónustu. Ég sé ekkert slæmt við það að niðurgreiða gjald í Strætó og það er að mínum mati mjög mikilvægt á sama tíma og við eflum þjónustuna í samtali við þeir sem nota Strætó og vakstjóra Strætó. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Vinstri grænir setja hér mál á dagskrá og óska eftir hugmyndafræðilegri umræðu það hvort að almenningssamgöngur eiga að vera lögbundin þjónusta. Og við svona fyrsta instans þá er mitt miðjuhægra hjarta, myndi segja, ég sé ekki alveg þörfina á því. En mér er samt áhugavert að hugsa eins út í þetta. Ég sé að þetta er mál sem að Vinstri grænir hafa haft svona sem sína skoðun ansi lengi. Bara á vef Alþingis má finna frá löggjafarþingi 2008 og 2009 frumvarp til laga, flutt þar með leyfi forseta af Árna Þór Sigurðssyni, Atla Gíslasyni, Álfheiði Ingadóttur og Kolbrúnu Halldórsdóttur og Þuríði Backman. Og þar er nú bara fyrsta greinin snýr að því að gera almenningssamgöngur að lögbundinni þjónustu. Og sko ég held að við getum verið sammála það og þar er ég sammála Vinstri grænum að það er gríðarlega mikilvægt að hafa góða og sterka innviði og það höfum við í Viðreisn haft í okkar hjarta alla tíð og okkar pólitík. Hins vegar hræðir mig við svona umræðu eða við svona hugmyndir, það er það hvernig síðan yrði umgjörðin í kringum þennan rekstur. Því að það sem ég er ekki til í er að það komi til greina að allur rekstur Strætó eða hvað fyrirtæki myndi nú heita væri almennur og í opinberri eigu. Og ef við tökum þessa hugmyndafræði lengra eins og hún er í frumvarpinu á sínum tíma þá er verið að tala almenningssamgöngur í lofti á láði og í sjó, minni mig. Allavega var ekki bara verið að tala strætisvagna. En það sem að mér finnst skrefin hræða aðeins þegar það á að fara að ræða lögbundna þjónustu og sem er svona mikill rekstur að hún myndi enda í opinberum rekstum og það væri ákall það má ekki útvista lögbundinni þjónustu. Ég sé svoleiðis fyrirsagnir fyrir mér og þar er ég og því er ég ekki sammála.
Ég vil hins vegar efla strætó með það markmiði að tryggja góða samgöngur alla borg. Ég er þeirrar skoðunar og bæði pólitískt en líka rekstralega að við eigum að í rauninni bjóða út allan rekstur strætó, alla keysluna, alla viðgerðirnar, öll verkstæðin og allt slíkt. En við eigum hins vegar með öflugt leiða sölu- og markaðsfyrirtæki sem á að reka strætó eða hvaða fyrirtæki það heita. Borgarlínan getur að heiti í framtíðinni. Því strætó að vera samgöngumáti fyrir alla og í mínu hjarta og mínum pólitíska huga á hann ekki vera gjaldfrjáls, alls ekki. Og er því á sammála hluta af því sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á áðan. En ég er hins vegar sammála því að börn og unglingar fái frítt í strætó. Þannig að þið sjáu það að þetta er svona á báðum áttum. Þið heyri það að fulltrúi Viðreisnar hérna er mjög til í öfluga samgöngur en ekki alveg til í að gera þær að lögbundinni þjónustu og tengja þær bara beint við opinberan rekstur. Síðan má náttúrulega líka hugsa það þannig og horfa á ýmis fordæmi. Við erum með fordæmi hjúkrunarheimili sem eru rekin sem er útvistað og rekið bæði af einkafyrirtækjum en líka af OHF fyrirtækjum. Það er mýmörg svoleiðis dæmi í lögbundinu þjónustu en ég er svolítið hrædd það ef við myndum lenda í því að gera, eða við myndum fara þá leið að gera strætó að lögbundinu þjónustu alla leið, að þá væri krafan það að þetta væri borgarrekið af sveitarfélögunum eða af ríkinu mjög þung og því er ég alls ekki sammála. Ég ætla að fá að taka hér tillögu eða hugmynd sem kom upp það sem við ræddum þetta í dag og fá að vitna í Pavel Bartosek, varaborgarfulltrúa sem er ekki hér með okkur í dag, en þá vorum við og hann kom með þá hugmynd í okkar hóp hvort að hér væri nú ekki komin tími á að gerðum nýja gjaldskrárstefnu strætó, sem ég held að sé mjög góð hugmynd og er eitthvað sem við ættum að hugsa í framtíðinni og ég svona varpa því bara yfir til fulltrúa okkar í stjórn strætó, hvort það væri ekki sniðugt að tengja nýja gjaldskrárstefnu við gagnsæi og það eru lykiltölur í rekstri strætó sem er á hverju stundu. Þetta getur verið ýmislegt sem snýr að launakostnaði eða olíuverði eða rafmagnsverði eða hverju sem er. Ég bara kasta þessu svona fram, hugmyndin var of góð til þess að láta hana ekki fljúga hér. Lögbundin rekstur almenningssamgangna, mér finnst bara fínt að ræða það. Ég myndi vilja fá miklu dýpri umræðu það hvernig slíkt myndi líta út áður en maður gæti fara að gefa út einhverjar stórkostlegar yfirlýsingar. Öflug innviða fyrirtæki, já við því og allt snýst það að byggja hér upp heilnæma og góða borg sem við fórum yfir hérna fyrir í dag sem snýr að þéttingu byggðar, húsnæðis uppbyggingu og samgöngum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir við lokið málsitt. Næsta mál á dagskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Það ætlar í andsvar? Nei. Það ætlar ekki að loka? Nei, Líf lokar. Ok. Þannig að það var bara leiðrétting. Næsta mál á dagskrá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Ágæta borgarstjórn, þetta er búin að vera fínar umræður og kannski ekki miklu við þeirra bæta þó að auðvitað væri hægt að ræða margt af þessu vel og lengi. Ég vildi bara nefna að frá því fyrir nær sléttu ári síðan hefur verið starfandi hópur á vegum samgöngu og sveitarstjórnarráðherra sem hefur það hlutverk að vinna tillögur til ráðherra fyrirkomulega almenningssamgangna á Íslandi. Óháð í raun ferðamáta eða faratæki og þetta eru almenningssamgöngur þá milli byggðakjarna og eitt af því sem hópurinn á að ávarpa og leggja grunn að lagafrumvarpi er hvort tilefni sé til að færa ábyrgð í auknum mæli til sveitarfélaga með lögum og kallast það á við í raun þá umræðu sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir er að efna til hér í sölum borgarstjórnar. Strætó á aðild að hópnum ásamt sambandi sveitarfélaga og samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þannig verður ekki lokið störfum og starf hans hefur kannski ekki alveg kristallast en það getur samt vel verið vegna þess að markmiðið var að þetta lægi fyrir þetta haust en þó að það hef ekki tekist það gæti verið von á einhverjum grunni fyrir því að taka þessu umræðu áfram. Eins og hér hefur verið nefnt hefur hún borið á henni við og ég held að þegar
til lengdar lætur þá skiptir mjög miklu máli að skilgreina bæði skyldur og réttindi sem að tengjast því að reka almenningssamgöngur hvaða nafni sem að þær nefnast. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt og þá tekur til máls og síðust á mælskrá Líf Magnúsdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég vil þakka ykkur fyrir bara mjög gagnlegar og málefnalegar umræður í þessum sal í dag. Þessari umræðu er ekki lokið og eins og þið kannski heyrðuð í máli borgarstjóra að þá er verið að skoða þetta hérna hinum við götuna. Mér finnst það hins vegar ekki nóg. Mér finnst að við í borgarstjórn þurfum að ná fram skýrri afstöðu og gera kröfur til þessarar vinnu og það getum við meðal annars gert með því að álykta og það þyrfti ekki að fela í sér neinar tilteknar niðurnjörfaðar útfærslur. Það er nefnilega þannig að hugmyndir verða til og svo raungerast þær í samtali og eftir yfirlegu og í samræðu. Og hérna erum við bara á fyrstu stigum í umræðinu, hvort við eigum og ættum að álykta óskir borgarinnar að strætó verði skilgreint sem grunnþjónusta fyrir landið allt reyndar, það er mín skoðun. Og ég vil að afstaða okkar hér í Reykjavík komið fram. Við erum höfuðborgin. Og að þessu sögðu þá ætlum ég bara að klára að lesa bókun okkar Vinstri grænna sem hefst svo: það er mikilvægt að skilgreina strætó sem grunnþjónustu. Borgarstjórn á að taka skýra afstöðu með því og biðla til Alþingis að festa strætó í lög, skilgreina þjónustustig og lykilleiðir um land allt og tíðniferða. Almenningssamgöngur eru grundvöllur þess að nútíma samfélag gangi liðlega, það er minnka álag á umferðarkerfi, draga úr útblæstri, styðja ferðafrelsi fólks og tengja íbúa við störf, þjónustu og afþreyingu. Það er komin tími til að festa rekstur og þjónustu strætó í lög. Áfram strætó. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og til þess að ljúka nú því máli sem einnig er hér til umræðu er það Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, umræðan hérna hefur verið bæði gagnleg og góð hvað varðar hækkun fargjalda strætó. Við sumum þeir spurningu sem ég varpaði hér upp í upphafi hef ég fengið svör og ber þar hæst svörin frá borgarfulltrúa Magneu Gná Guðmundsdóttur sem hefur sýnir því skilning að hækkanir fargjalda strætó hjá ungmennum geta komið niður á tómstundum þeirra og komið niður á efnalitlum fjölskyldum, efnalitlum barnafjölskyldum og hún vísaði máli sínu til fordæmis á Akureyri þar sem var gjaldfrjálst í strætó sem að jók notkun strætó þar í bæ. Hins vegar saknaði þess hér að borgarstjóri skildi ekki ávarpa þetta mál betur og koma með rökstuðning fyrir þessari gífurlegu hækkun sem hefur orðið á fargjöldum vegna þess að það hefur verið margkallað eftir því og umboðsmaður barna hefur kallað eftir svörum við því. Sá rökstuðningur sem hefur komið fram er ekki nægjanlegur og ég hefði líka vilja vita hvort að nýr meirihluti ætlar að standa við loforðin það að börn séu sett í forgang og það verði jafnvel gjaldfrjálst í strætó fyrir börn á kjörtímabilinu. En annars þakka ég fyrir góðar umræður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég get svarað því að það skref sem var tekið í fyrra að hafa gjaldfrjálst fyrir börn yngri en 12 ára var jákvætt og það var hluti af stærri breytingu á strætó við að svona gjaldtaka fjölskyldna væri tempruð og það var verið að færa aðeins til í því.
Það er rétt að umboðsmaður barna vakti mjög athygli á því að þetta þýddi að hjá ákveðnum hópum unglinga þá hækkuðu gjöldin, en það gleymdi svolítið í umræðunni að þau lögðust alveg af hjá börnunum. Núverandi meirihluti stefnir síðan að því að öll grunnskólabörn fái frítt. Við erum í risastóru verkefni að ráða fram úr fjármálum Strætó í samvinnu við nágrannasveitarfélögin, þannig að þessi áform hafa ekki verið tímasett, en stefna meirihlutans liggur alveg skýr fyrir að þessu leyti. Og ef að þá að skilja spurningarna þannig að Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn styðji það, þá er það alveg gagnlegt. Það er hægt að allavega bera þær fréttir inn á stjórnarborðið þar sem að Sjálfstæðismennum og öðrum sveitarfélögum sitja og allt hjálpar þetta nú. Þannig að já, ég sannarlega bind vonir við að þessu verið lokið sem allra fyrst og allavega á kjörtímabilinu. Þá hefur umræðum þessa tvo liði, það er að segja mál númer 3 og mál númer 8 á dagskrá fundar borgarstjórnar í dag er þá lokið. Þá göngum við til liðar númer 4 sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands áskorun til ríkisins að koma á leiguþaki og leigubremsu. Frummælandi er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Takk forseti. Forseti, við vitum að það er gríðarlega erfitt að vera leigjandi. Á síðustu árum hefur leiga farið hækkandi og var hún nú há fyrir. Þú getur ekki leyft þér ýmislegt sem samfélagið hefur upp á að bjóða þegar stærstu hluti heildaráðstöfunar tekna þinna fyrir húsnæðið. Það skortur á húsnæði, mörg er í samkeppni sömu íbúðina. Það er mikið óöryggi sem fylgir því að vera á leigumarkaði. Það þarf að reiða fram tryggingu sem er erfitt fyrir þau sem eiga ekki kost á að gera slíkt í gegnum banka og þurfa þá að leita á náðir fyrirtækja sem græða þeir fyrir það eitt að reiða fram tryggingu. Það þarf að skila inn sakavottorði þegar sótt er leiguíbúð og þú þarft í rauninni að berskjalda þau gjörsamlega. Bæði hver og sem persóna og hvernig fjárhagurinn þinn lítur út. Ef þú hefur einhvern tímann átt í vanskilum, þá er það skuggi sem fylgir lengi og hefur neikvæð áhrif á stöðu þína til að útvega tryggingafé og til að útvega leiguhúsnæði. Leigan getur hækkað fyrirvaralaust án útskýringa, bara geðþótta ákvörðun leigusala sem hefur engum skildum að gegna gagnvart þér og þinni stöðu. Þú getur mist íbúðina skyndilega og misjafnt er hversu vel er tekið í beiðni þína viðgerðir og viðhald. Það er lítið sem ekkert regluverk utan réttindi leigjanda hér á landi og þeim er bara gert að bjarga sér á óvinnvættum einkamarkaði. Hér hafa stjórnvöld og samfélagið í heild sinni lengi staðið með séreignarstefnunni og litið svo á að það sé hark að útvega sér húsnæði en á endanum hljóta allir að redda sér. Það eru smávægileg úrræði til fyrir leigjendur en ekki allir sem fá stuðning þar og leigjendur búa oftar en ekki við þá stöðu að valið er tekið af þeim, valið hvar þau vilja búa, hvernig þau vilja búa. Leigjendur þurfa ofta að flytja á milli skólahverfa með börnin sín. Því þau grípa auðvitað það sem er í boði þegar leigusamningur rennur út eða er breytt fyrirvaralaust, til að mynda með skyndilegri hækkun á leigufjárhæð. Kröfur leigjendasamtaka víðs vegar heim sem og hér á landi eru þær að viðmiðunarverð fyrir leigu verði sett. Það er að segja hversu hátt leiguverð á að vera fyrir íbúðir með tilliti til þátta eins og stærðar, staðsetningar, gæða og herbergjafjölda. Kröfurnar snúa að leiguþaki og leigubremsu. Það er að segja hömlur á það hversu mikið leigan má hækka. Leiguþak vísar til þess að hámarks leiguverð er gefið út á húsnæði með stærð, gæði og staðsetningu og má leigan þá ekki fara yfir þá upphæð sem mörkin eru sett við. Leigubremsa vísar til þess að það er ákveðin viðmið það hversu mikið leiga má hækka yfir ákveðið tímabil. Takmarkanir á hækkun húsaleigu eru víða við lýði. Í Danmörku var nýlega samþykkt leigubremsa vegna verðbólgu.
Það var núna í lok ágúst sem meirihluti þingmanna á danska fólksþinginu kaus að setja hömlur á það hversu mikið má hækka leiguverð íbúa í landinu. Það verður aðeins hægt að hækka húsaleigu 4% næstu 2 árin. Þetta er gert til þess að sporna við auknum útgjöldum heimilina á verðbólgutímum. Þessi reglugerð nær til 160.000 leigjenda sem leigja íbúðir í einkaeigu. Hún nær yfir alla núverandi leigusamninga og þá samninga sem gerðir verða á næstu 2 árum. Þeir leigusalar sem hafa hækkað leiguverð meira en 4% á síðustu 3 mánuðum verða að draga hækkunina tilbaka. Undanþága er þó veitt þeim leigusölum sem sýnt geta fram á kostnaður vegna húsnæðis hafi hækkað umfram 4% til dæmis vegna viðhalds. Kristján Ræberg Madsen sem innviða og húsnæðisráðherra, hann sagði þetta með leyfi forseta: Þetta er samkomulag sem mun slá á kvíða alltaf 160.000 danskra leigjenda sem ella hefði geta orðið fyrir svo miklum hækkunum húsaleigu að þeir hefði þurft að yfirgefa heimili sín. Nú í Sviss þá má leiga bara hækka ef að vísitala neysluverðs hækkar. Þá má leigusali hækka nafngreiðslur í samræmi við hækkun á almennu verðlagi, þannig að leigusali má ekki hækka umfram verðbólgu. Og svo ef vextir hækka þá er það hluta til sett fram í gegnum hærri leigu. Það er leigubremsa. Og í Vínaborg þá eru takmarkanir á hækkun húsnæðisleigu og borgin hefur oft verið í toppum að lista yfir borgir sem er best að búa í. Það er öflugt félagslegt húsnæðiskerfi sem tryggir að leigan sé viðráðanleg. Ofan á það eru síðan takmarkanir á hækkun leigu á flestum íbúðum á einkamarkaði. Svo erum við með dæmi frá fleiri löndum eins og París og Kaliforníu þar sem að leiguþak er fylkislög, komið í fylkislög, já. Svo í Boston þá er nýkjörinn borgarstjóri kosin út af það og hefur þar hafið samvinna milli helstu aðila mótun slíkra reglna og eru samtök leigjenda þar á meðal. Baráttunni lýkur aldrei. Við höfum einnig dæmi takmörkun á hækkanir leigu sem hafa náð fram að ganga en hefur svo verið snúið við eins og í Katalóníu og Berlín. En lítum hingað heim, þá hafa samtök leigjenda barist fyrir leiguþaki og leigubremsu og í kjölfar lífskjara samningana voru kynntar aðgerðir sem hefur ekki verið staðið við og með leyfi forseta voru þau að ákvæði húsalegu laga verði endurskoðuð til að bæta réttarstöðu leigjenda, meðal annars hvað varðar vernd leigjenda og það kemur að hækkun leigufjárhæðar og bættri réttarstöðu leigjenda við lok leigusamnings, tilvitnun lýkur. Það hefur ekki verið staðið við þessi fyrirheit og þessi tillaga sem við sósíalistar leggjum fram hér í dag snýst að við sendum þau skilaboð frá okkur hérna úr þessum sal að það verði að setja hömlur á það hversu mikið leigan má hækka. Samfylkingin á þingi hefur satt fram tillögu til þingsályktunar leigubremsu að danskri fyrirmynd og þar er þetta einn liður af mörgum vegna samstöðu aðgerða í kjölfar aukna verðbólgu og vaxta hækkana. Leiguþak, það virkar til að bæta aðstöðumun á milli leigusala og leigjenda að jafna aðeins valdahlutfallið þar á milli. Það hefur mikið verið talað að leiguþak virki ekki en hér þurfum við að staldra við og spyrja okkur út frá hvað viðmiðum er verið að mæla. Erum við að mæla út frá kröfum þeirra sem leitast við að hagnast á húsnæðismarkaði og eru með gróðavon eða erum við að skoða og mæla árangurinn út frá vellíðan og jákvæðum áhrifum á leigjendur. Ef við gerum það, þá sjáum við að takmarkanir á hækkun húsaleigu eru leigjendum til góða því það býður upp á fyrirsjáanleika að fjölskyldur getur búið til langtíma í leiguhúsnæði sínu með tilheyrandi öryggi fyrir fjölskylduna í heild, að börn geti átt samfellt nám í sama skóla og fylgt sínum vinum, að þessi fyrirsjáanleiki á leiguverði og öryggi sem leiðir til færri flutninga. Slíkur stöðuleiki hann er góður og nauðsynlegur fyrir leigjendur, þetta er gott fyrir nærsamfélagið og skapar stöðuleika í hverfunum. Leigubremsur og leiguþök virka til að vernda leigjendur. Aðalatriðið er það að við erum ekki að setja fram hvernig að útfæra þessi úrræði. Þau eru sveigjanleg og til í svo ótal mörgum útfærslum og til höfuðs ótal mörgum aðstæðum. Við viljum tryggja þetta öryggi fyrir reykvíska leigjendur og að stjórnvöld standi við þau loforð sem voru gefin í lífskjarasamningnum. Hagsmunasamtök almennings er að kalla eftir endum á þessum lið, bæði í verkalýðs
hreyfingum og frá samtökum leigjenda og það löngu tímabært að fara sér í þá vinnu og að hún sé gerð í samvinnu við mikilvægustu hagsmuna aðilana. Af tillögunni sjálfri þá hún svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að skora ríkið að koma á leiguþaki og leigubremsu. Yfirgnæfandi meirihluti landsmanna vill að tekið verði upp þak á húsaleiguverð og einnig að leigubremsa verði sett á hér á landi. Leigjendur eru oft fastir á milli lágra tekna og okurleigu og því lagt til að borgarstjórn Reykjavíkur skori á ríkið að koma böndum á leigumarkaðinn með leiguþaki og leigubremsu. Eins og við fjöllum þarna í greinargerð sem fylgir með tillögu þá 71% aðspurðra í nýlegri skoðanakönnun Maskínu voru mjög eða frekar hlynnt því að leiguþak yrði sett á húsaleigu hér á landi og leiguþak það meint felur í sér að hámarks leiguverð gefið út á húsnæði yfir stærð, gæði og staðsetningu. 72% aðspurðra í þessari könnun voru mjög eða frekar hlynnt því að leigubremsa yrði tekin upp. Með leigubremsu er að ræða viðmið hversu mikið húsaleiga með hækka yfir ákveðið tímabil. Við fulltrúar sósíalistar við ítryggum mikilvægi þess að mæta þörfum leigjenda sem eru í erfiðri stöðu. Leiga hefur hækkað upp úr öllu valdi og leigjendur oft fastir á milli lágratekna og okurleigu. Að lokum vil ég segja að það er hægt að útfæra þetta með sveigjanlegum útfærslum. Leiguþak og leigubremsa þýðir ekki eitthvað eitt, það þýðir að tekið tillit til alls konar sjónarmiða en grunnurinn snýst að tryggja fyrirsjáanleika og öryggi fyrir leigjendur. Þau sem eru á móti leiguþaki tala að það trufli markaðinn en há leiga truflar leigjendur og gerir mun meira en að trufla. Há leiga heggur stórskarð í lífsgæði leigjenda, hefur áhrif á hversdagsleika þúsunda og skerðir mögulega barna þeirra til viðunandi lífs og því leggjum við þetta til. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er alveg rétt sem að fram hefur komið hér í tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands varðandi leiguna að það er eiginlega ótrúlega erfitt held ég að fá íbúðir leigða á sanngjarnu verði. Hvað er sanngjarnt verð? Það má svo sem kannski eitthvað deila það en við erum að tala að þessi leiga er að taka nánast bara alla peninga þeirra sem eru á lægstu laununum því að árferðið sem nú ríkir á leigumarkaði er bara slæmt og kannski hefur það alltaf verið slæmt en kannski aldrei svona slæmt. Þannig að ef stjórnvöld ætla að stuðla að hagkvæmu húsnæði verði þess vegna að setja einhverja kvaðir kannski leiguverði íbúðarinnar. Markaðslögmáli ráða ferðinni og allur húsnæðisskortur veldur því að leigusalar geta leigt húsnæði á okurleigu. Það tvennt sem gagnast okkur öllum held ég, leigjendum og kaupendum og bara okkur sem samfélagi og það er nægt framboð af húsnæði sem er ekki og auðvitað það tækist að ná verðbólgunni niður. En hagkvæmt húsnæði og húsnæði af öllum gerðum eins og við höfum komið fram á hérna fyrir í dag sárvantar í Reykjavík og kannski má segja að sveitarfélögin uppfylla ekki þessa 14. grein laga húsnæðismál og við blasir að auka þar framboð á lóðum og þetta höfum við alveg tekið umræðu Við Flokki fólksins höfum viljað tala að byggja í hverfum þar sem er rými og innviðir sem þola fjölgun íbúa. Og við höfum nefnt nokkur hverfi í því sambandi þar sem að ég veit til þess að sumir skólar í Grafarvogi eru ekki fullsetnir. Þannig að þar þarf að byggja og eins er má skoða auðvitað Úlfarsárdalinn eins og margsins hefur verið komið inn á. En það eru fjölmargir sem eru hreinlega fastir á leigumarkaði og geta sig ekki hreyft og með bara þakka fyrir að fá að vera í sömu leiguíbúðinni kannski einhver tíma en það er þetta óöryggi. Það er kannski þessna sem að menning okkar hér og þessu landi frá því að maður man eftir að mikilvægt þess að reyna að kaupa íbúð með öllum ráðum og dáðum. Það var til þess að upplifa þetta öryggi í húsnæðismálum.
En það ömurleg staða að vera held ég á leigumarkaði í dag og vera að leigja á okurverði og verða bara, gjör svo vel einhvern veginn að hafa það af. Það hefur verið oft vitnað í hann Guðmund H. Arngrímsson formann samtaka leigjenda með leyfi forseta sem hefur barist með kjaft og klóm í þessu máli og hann hefur verið að segja til dæmis að verð á ódýrstu eignum hefur haldið áfram að rjúka upp og þetta sýnir að það eina sem virkar til lengdar að framboð eftirspurn á opnum markaði sé í jafnvægi en það talsvert í land og að svo verði og enn og aftur að það mat margra að það hafi verið sofið á verðinum með að byggja og svo umræða líka oft tekin. En við í Flokki fólksins erum á sama stað og Sósíalistaflokkur Íslands í þessi mál. Við viljum tryggja öryggi og réttindi leigjenda. Þetta bara stór hópur sem við þurfum að hlúa að sem að þurfa einhvern veginn að geta átt líf líka. Og það auðvitað hægt að tryggja sanngjarna leigu með ýmsum hætti. Og ein leiðin þessi með óhagnaðardrifnum rekstri húsfélaga sem standa utan við markaðinn og á það átt við að þegar ég horfi á óhagnaðardrifið hvað það þýðir að verða afgangur af rekstrinum þá rennir hann til neytendana en ekki til fjárfesta eða eiganda og þetta ræddum við meðal annars á fundi í aðdraganda kosninga og það var greinilega mismunandi upplifun á hvað þetta merkti. En þannig myndi hagnaður í óhagnaðardrifnu leigufélagi nýtast þá til lækkunar á húsaleigunni og koma þá leigjendum til góða. Þannig að það bara í drauma heimi verið frábært. En þetta réttindin sem tryggja húsnæðisöryggi lögbundin og þetta þarf að tengist lagabreytingu sem þyrfti að gera. Flokkur fólksins í Alþingi í stjórnarandstöðu eins og hér en hefur barist fyrir réttindum leigjendum þar líka á Alþingi og það okkar mat til dæmis að það sé ákveðin galli í þessari þéttingastefnu meirihlutans. Það þessar dýru íbúðir sem samt kannski agnarsmáar. Að meiri sé að ef fólk að hugsa að byrja smátt og kaupa lítið fyrst að þá þær íbúðir bara allt og dýrar fyrir fólk sem að kaupa kannski í fyrsta sinn eða hefur ekki mikið milli handana. Nú ef litið samt síðustu ár og ég hef sagt á vakt ykkar í Samfylkingunni, jöfnunarflokknum, þá hefur ójöfnuður bara aukist mjög mikið og þetta bil milli ríkara og fátækara alltaf að aukast og lágtekjufólk að greiða alltaf 70% af sínum ráðstöfunartekjum í leigu. Og meðan þetta svona að þá verðum við að gera eitthvað til að hjálpa þessu fólki og það þetta verið að því með styrkjum en svona beinum stuðningi í formi húsnæðisbóta til dæmis og það þarf kannski að gera meira af því með þetta svona. Sumum finnst það ekki vera að hjálpa því að það kerfi festis í sessi og það ekki það sem við viljum. En engu að síður að einhvern veginn þarf fólk að lifa og ef það ekkert eftir að laununum þá hljótu við að þurfa að koma inn með beinan stuðning. En varðandi leiguþakið þá þetta ekki svona eitthvað sem mann langar beinlýs til þess að berjast fyrir. Þetta alveg eins og framkom hjá Sönnu Mörtu Magdalenu Mörtudóttur, borgarfulltrúa og ennþá á 5. ár í borgarstjórn ég að ruglast á nafninu þínu afsakaðu. En þá bara þannig að það vert að skoða þessa hugmynd og kannski það bara orðið þannig að eins óaðlaðandi eins og hún virkar sennilega fyrir þá sem eiga margar íbúðir sem að leigja út á okurverði að þá verður þetta ekki lengur spennandi að með því að setja leiguþak að þá myndir hún gjörbreyta bara landslaginu í þessum málum og þetta meiri sé að þeir sem mest til vinstri það einhverju þar sem myndir bara alls ekki hugnast þetta og að því að þetta það verið að rugla kerfinu, þessu eðlilega kerfi sem við viljum bara horfa á framboð eftirspurn og láta markaðinn dálítið sjá þetta. En þegar markaðurinn eins og fasteignamarkaðurinn bara svona óeðlilegur og sjúkur að þá kannski þarf að koma bara með sjúkar aðferðir til þess að reyna að hjálpa fólki að lifa af.
Þannig að í flokki fólksins við viljum skoða þetta. Fyrst fannst okkur þetta skrítið, við fórum að skoða þetta betur en það bara ekkert í boði annað en að gera allt sem hægt til þess að sem flestir geta átt gæða líf hér í borginni og ef að þú átt ekki örugt þak yfir höfuðið eða þarft að borga svo mikið í leigu að þú eigir ekki til þess að kaupa, nóg til þess að kaupa í þú á, að þá þetta bara ekkert gaman. Og þá eigum við hinn sem höfum meira, við eigum alveg að upplifa það að vera ekki, getur nánast ekki verið alveg fullkomlega hamingjusöm þegar við vitum að við getum gert betur fyrir þann hóp sem að að berjast í bökkum. Já, þannig að þetta tillaga og flokk fólksins þarf að segja, ég mun fyrir hönd hans styðja hana, fari hún vonandi í bara eðlilega og flotta atkvæðagreiðslu. Takk. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu, næstur tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, þessi tillaga býsna brött, afdráttarlaust tekur bæði til leigu þaks og leigu bremsu. Hvoru tveggja hefur verið töluvert til umræðu bæði í borgum og í heiminum og tengist því markmiði að tryggja húsnæðisöryggi og ein af þeim leiðum sem að telt hefur verið fram bæði í umræðunni og sums staðar í reynd til þess að ná þeim markmiðum. Það rétt sem hér var komið inn á að það voru gefin ákveðin fyrirheit í tengslu við lífskjarasamningana að leigu bremsa yrði skoðuð og þau áform hafa ekki náð í land og hefur ekki verið alveg eining hvernig ætti að útfæra þau. Og það líka rétt að í Danmörku þá var boðið á þinginu núna í lok ágúst að það ætti að leggja fram frumvarp leigu bremsu, reynda bara til 2 ára og upp á 4% sem átti að ná til 160.000 leigjenda, en þeir eru nú reyndar töluvert mikið fleiri í Danmörku og það vert að fylgjast með þessar umræðu. Hlut af henni nefnilega það að það hægt að útfæra báða þessar hluti þannig að þeir eru ekki hjálplegir þeim sem að leita að leiguhúsnæði og ekki hjálplegir á leigumarkaði til lengdar. Því að jafnvel þar sem hefur róttakast verið farið eins og í Berlín að þá alltaf leyfilegt að endurskoða verð þegar gerður nýr leigusamningur. Hvað þýðir það? Jú, það þýðir að það býr til svona innbyggða hvata í að hafa leigusamninga stutta og láta endurskoðunina koma og þannig að þó að mínir flokksfélagar sósíaldemókratar í Berlín hafi verið býsna brattir þegar þeir boðuðu þetta og endurnýja þetta fyrir nokkrum árum að þá hef ég rætt þetta við borgarstjóran sem þá var í Berlín, hættir núna og hann leyndi því ekkert að þetta væri ekki alveg einfalt og ekki alveg endilega að ganga vel og raunar fór þetta dómstólaleiðina að hluta til en lýsti óneitanlega vilja til þess að gera þetta en Berlín með lagasetningavald. Þannig að þau gátu beitt því eða reynt að beita því öllu heldur og þannig að þetta býsna mikið álitamál. Þetta hefur líka áhrif á framboð á nýjum íbúðum og við skoðum þetta töluvert mikið áður en við fórum í stóra húsnæðisátaki hér í borginni. Hvað væru bestu leiðirnar til þess að búa til heilbrigðan húsnæðismarkað? Og við ákváðum að leggja megináherslu á það að fara í samstarfi verkalýðshreyfinguna og aðra sem væru tilbúnir að byggja óhagnaðardrifnar íbúðir, þar að segja óhagnaðardrifið, byggja upp húsnæði til þess að tryggja örugga leigu. Og ef að leiguvísitalan skoðuð og þróun meðal leigukostnaðar í Reykjavík síðustu misseri þegar fasteignaverðið hefur verið á fleygiferð, þá hefur þróun þess verið miklu heilbrigðari. Ekki síst þökk verið þessum félögum sem hafa verið að koma inn með stórauki framboð fyrir tekjulægra fólk og hefur tekist ásamt félagsbústaðum að tempra markaðinn. Hitt megintæki sem gríðarlega mikilvægt að gleymist ekki í umræðunni eru húsnæðisbætur og sérstakar húsaleigubætur.
sem í mínum huga ætti að vera einn og sami flokkurinn, þar að segja, samræmt kerfum landa allt, því að það er ekki gott fyrir húsnæðismarkaðinn að þessa greiðslur séu hærri í Reykjavík og lægri annar staðar, þar sem að fólk ætti ekki síður að geta fengið húsnæðisstuðning ef það er með lágar tekjur. Þannig að stöðuna þarf að meta hverju sinni. Danska ríkisstjórnin hefur metið það þannig að tempra þetta tímabundið, vegna þess að gallinn við að hafa þetta varanlegt getur verið það að það hamli aukinni uppbygging og þar með fleiri leiguíbúðum til að koma til móts við aukna eftirspurn. Og þess vegna er þetta ekki svo svarthvítt að þetta snúist trú á markaði eða ekki. Þetta er meira spurningin hvað eru bestu samfélagslegu lausnirnar, þar á meðal félagslega lausnir, til þess að búa til heilbrigðan húsnæðismarkað. Þannig að mér finnst tillaga nokkuð vanreifuð, satt að segja. Hér í fyrsta lagi skellt saman leiguþaki og leigubremsu, sem eru mjög ólíkir hlutir og hafa mjög ólíkar afleiðingar fyrir uppbyggingu húsnæðis og leigumarkað. Hér er ekki verið að tala um hvort þessi tímabundin ráðstöfun eða varanleg. Og ég er hræddur það ef að borgarstjórn myndi samþykkja þetta svona að þá myndi vakna fleiri spurningar heldur en svör. Hvað eigið þið við? Er það að tala um tímabundið? Er það að tala um umfram verðtryggingu? Vegna þess í Danmörku gildir þetta bara verðtryggða húsaleigusamninga. Sú leigubremsa sem þar að vera að tala um, ekki alla. Þannig að á þessu eru ýmsar hliðar, þannig að ég ger ekki ráð fyrir að við séum að ræða hugmyndir til að koma til móts við leigjendur og auka húsnæðisöryggi í síðasta sinn, en ég myndi mælast til þess að við færum það aðeins meira á dýptina og værum ekki að leggja fyrir hvort annað próf í að taka afstöðu til orðana leigubremsa eða leiguþak, því að þetta getur þýtt svo ótrúlega mismunandi hluti eftir útfærslu, stöðu í hverri borg eða hverri landi fyrir sig. Þannig að mér finnst ekki hægt að kvitta upp á þetta án þess að hafa fastara land undir fótum. Þetta auðvitað mál þingsins og enda sagt í tillögunni að þetta sé áskorunaríkið, en hún verður þá að vera að mínum mati betur undirbyggð og ég er ekki sannfærður að það sé ekki betri leið núna að sameina húsnæðisbætur, sérstakar húsaleigubætur og miða því að tryggja þannig öllum húsnæðisöryggi með því að húsnæðiskostnaði fara ekki yfir 30% af tekjum. Þannig ég legg til að tillögunni sé vísað frá. Borgarstjóri Dagur Bjarkesson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjóri talar að það sé ekki skýrt hvernig fjallað munin á leigubremsu og leiguþaki. Það er útskýrt og skilgreint í tillögu og greinargerð, þannig að kemur mjög skýrt fram. Og þessi tillaga hún snýst það að borgarstjórn taki afstöðu til þess hvort að við séum tilbúin til þess að senda þau skilaboð út úr þessum sal að okkur finnist ekki í lagi hvað leigusalar og leigufyrirtæki að hagnast á leigjendum. Það er það sem þessi tillaga snýst En ég ætlaði að bregðast við þessu varðandi leiguþak og leigubremsu og svo ætla ég að koma upp aftur til að loka umræðinni. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarstjóri Dagur Bjarkesson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt að hér er gerð tilraun til þess að skilgreina almennum orðum hvað leiguþak En skilgreiningun eftirfarandi í greinargerðinni. Leiguþak felur í sér hámarksleiguverð gefið út á húsnæði með stærð, gæði og staðsetningu. Hér ekki einu sinni gerð tilraun til þess að nefna hámarksleiguverð eða hvernig það ætti að breytast með við stærð, gæði og staðsetningu. Þannig að það bara undirstrikar hvað erfitt að taka afstöðu til slíkra tillögu sem í grunninn einhvers konar neyðarúrræði í skamman tíma og það tekið fram í tillögunni að leiguþaki sé tímabundið eða yfir ákveðið tímabil. Hvaða tímabil?
Og hvernig það hugsað? Verið að horfa til dönsku útfærslunar sem bara nær bara til mjög afmarkast hluta leigumarkaðarins. Þá þarf það til dæmis að vera með leigusamning, hann þarf að vera verðtryggður og hann þarf að vera á hendi einkaaðila. Hann þarf með ekki til stóra leigufélaga sem eru með einhvers konar annars konar samninga. Þannig að þetta í mínum huga alls ekki skýrt og kannski endurspeglar ekki hvað þetta sem tæki þessu vandbeitt. Og ég bara ítreka að hugsanlega höfum við betri leiðir í gegnum hækkun á húsnæðisbótum sem á hendi ríkisins og samræmingu sérstakra húsaleigubóta sem ég finnst að eigi að vera eins í öllum sveitarfélögum og líka á hendi ríkisins til þess að auka húsnæðisöryggi fólks á leigumarkaði en líka gera það aðlaðandi að byggja upp öflugan leigumarkað til mjög langs tíma. Við verðum alltaf að muna að við erum líka að vinna því. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Líf Magneuðardóttir. Forseti og ágætu borgarstjórn, ég ætla þetta ekki að tefja þennan fund með því að segja borgarstjórna við Vinstri græn eru með svari við heilbrigðum leigumarkaði. Skulum láta það vera bara einhvern annan lið á einhverjum öðrum fundi. En í grundvallaratriðum þá getur þessi tillaga vel komið til álita í gagngeri skoðun á því lagaumhverfi sem leigumarkaðurinn að fara í gegnum reyndar, sem verkefni Alþingis eins og hefur komið fram og það hægt að útfæra þetta á skynsamlega hátt eins og dæmin sanna. Eitt auðvitað að álykta eitthvað og senda sér yfir götuna eins og ég var að ræða hérna tengslu við strætó og það má vel vera ef að það meirihluti fyrir slíkri ályktun að við þá vinnum hana saman og sendum hana yfir og ég myndi styðja það og við Vinstri græn við erum til í að styðja þessa tillögu þannig að við munum greiða atkvæði gegn því að henni verði vísað frá og svo ætla ég að lesa bókun með leyfi forseta. Staða leigjenda á íslensku markaði afar viðkvæm og í mörgum tilvikum afleidd. Hugmyndir leiguþök og leigubremsur hafa víða í nágrannalöndunum verið ræddar eða samþykktar í því skyni að rétta hlut fólks á leigumarkaði. Hafa ber þó í huga að í flestum þeirra landa eru hagnaðarríkin leigufélög fyrirferðarmest á leigumarkaði. Staðan hér á landi nokkuð önnur og því hætt við að slíkar reglur muni ekki bíta af sama krafti hér og víða annars staðar. Vinstri græn eru sammála grunnhugmyndinni sem liggur tillögunni að baki en árétta þó að mikilvægasta aðgerðin til þess að styrkja stöðu leigjenda felist í því að stækka hlut óhagnaðardrifinna leigufélaga og stuðla þannig að heilbrigðum leigumarkaði. Borgarfulltrúi Líf Magneuðardóttir hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, við erum að leggja þetta til með það að markmiði að verja leigjendur gegn gríðarlegum fjárhagslegum hækkunum sem hafa átt sér stað á leigumarkaði. Og að sjálfsögðu þurfum við síðan að halda áfram að berjast fyrir réttindum leigjenda á öllum sviðum. Og út frá mínum bæjardyrum séð þá þetta uppbygging félagslegs húsnæðis, óhagnaðardrifins húsnæðis og svo framvegis. Þessi tillaga, hún hér til umræðu þessa tvo þætti, leiguþak og leigubremsu. Það mikið kallað eftir þessum úrræðum og spurningin hvort að borgarstjórn sé sammála því að taka undir kröfur þeirra sem hafa kallað eftir því að hömlur verði settar á hækkun leigu. Þetta verður að stoppa einhvers staðar, það ekki hægt að hækka endalaust á leigjendur. Þannig að spurningin var, erum við sammála því að senda frá okkur þessi skilaboð eða ekki? Og það það sem þessi tillaga snýst að skora á ríkið að koma á reglum sem takmarka hversu mikið það sé bara hægt að græða á leigjendum. Þessi eins og ég segi, til að felst í að skora á ríkið og því finnst mér ekki rétt að ég komi með eitthvað tilbúið bara leiga fyrir svona húsnæði að vera svona mikið, leiga fyrir svona húsnæði að vera svona mikið, af því eins og hefur komið fram, þetta í höndum löggjafans, þannig mér finnst bara eðlilegt að við tökum
afstöðu til þess, hvort að við erum sammála þeirri grunnafstöðu að það megi ekki bara endalaust hækka leigu á leigjendur og hagnast á þeim og þeirri viðkvæmri stöðu sem þau eru í. Mér finnst líka sérstakt að það sé verið að leggja til að vísa frá. Hér er umræðuvettvangurinn okkar og við ræðum hlutina og þegar við ræðum hlutina þá kemur í ljós, mér finnst þetta ekki alveg skýrt, ég myndi vilja orða þetta öðruvísi. Þannig að hér erum við auðvitað alltaf að sjá breytingatillögur, málsmeðferðartillögur, þannig að auðvitað er ég opin fyrir því að það þarf að skerpa einhverju orðalagi, eða það þarf að bæta einhverju við, eða það þarf að koma skýrt fram hvað við viljum nákvæmlega sjá með þessu, en það snýst það hvaða skilaboð eru við að senda frá okkur úr þessum sal. Og mér finnst mjög sérstakt að við séum ekki til í að senda þau skilaboð að það þurfi einhvers konar takmarkanir á leigu, því við vitum að leigumarkaðurinn er náttúrulega bara, þetta er rugl. Það dregur auðvitað ekki úr kraft okkar hér að halda áfram að berjast fyrir öðrum réttindum leigjenda, en mér finnst mjög sérstakt að bara vísa frá að því þetta er ekki að mati sumra nógu vel orðað. Við erum hér að tala saman, við erum öll með tölvu, við getum öll skrifað og bætt við ef eitthvað vantar, umræðuvettvangurinn okkar, hvaða skilaboð ætlum við að senda frá okkur. Mér finnst mjög leiðilegt að borgarstjórn sé að senda þau skilaboð frá sér að við ætlum ekki að skora á að þessar úrbætur verði gerðar fyrir leigjendur. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að komast á mælendaskrá og þá telst umræðu lokið. Komið hefur fram tillaga að vísa þessari tillögu frá áskorun til ríkisins að koma á leigutæki og leigubremsu frá Sósíalistaflokki Íslands. Við göngum þá til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar? Nei. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn. Þá göngum við til afgreiðslu tillögunnar. Komið hefur fram að vísa tillögunni frá. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega gefi merki. Þeir borgarfulltrúar sem á móti kunna vera vinsamlega gefi merki. Og 6 borgar, já, þá er tillagan felld með, þá er tillögunni vísað frá. Þá telst þessum lið lokið og þá göngum við til 5. liðar á dagskránni sem er umræðum biðlista eftir sálfræði og talmennaþjónustu í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi tekur til máls.
Forseti, ágæta borgarstjórn, það eru biðlistamálin enn og aftur, en borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur rætt þessi mál nánast sleitulaust frá 2018 og lagt fram tillögu til úrlausnar og tekur hér enn eitt snúningin á þessi mál. Nýlega kom út ársskýrsla velferðarsviðs og í skýrslunni eru birtar upplýsingar algengustu ástæður tilvísana eftir faglegri þjónustu fyrir börn. Langmesta aukningin milli ára vegna tilfinninga og félagslegs vanda eða 63% og vegna málþroskavanda 62%. Börnum með hamlandi einbeitingavanda hefur fjölgað frá 280 í 456 börn. Fjölgun tilvísana eða beiðna vegna vitsmunaþroskavanda hefur einnig aukist, til dæmis vegna lesskilningsvanda. Biðlisti barna eftir fagfólk í skólana telur nú 2017 en var árið 2018 þegar að síðasta kjörtímabil hófst, þá voru börnin 400. Börnin á biðlistanum eru einna helst að bíða eftir sálfræðiviðtölum og eftir að fá greiningu sem kennarar, fagfólk og foreldrar telja nauðsynlegt að framkvæma til að hægt sé að miða þjónustuna út frá einstaklingsþörfum. Stór hópur barna eða 506 bíða einnig eftir að fá þjónustu talmeinafræðinga. Þegar að kemur að frávikum í máli og tali eins og öðrum vanda eða röskun sem börn kunna glíma við skiptir snemmtæk íhlutun miklu máli. Ekki síður mikilvægt að barn sem glímir við röskun af einhverju tagi, þar með talið málþroskaröskun, eða ef það stamar eða á í erfiðleikum með framburð að það fái fullnægjandi þjónustu, eins lengi og þurfa þykir að mati fagaðila og því fyrr sem byrjað því betra. Hvaða faglegu þjónustu beðið eftir? Börnin á biðlistanum sem nú eru 2017 eru ýmist að bíða eftir sálfræðiviðtölum og eftir að fá greiningar og síðan eftir að fá mögulega bara viðtöl vegna kvíða eða depurðar eða einhvers konar vanlíðan. Og þessi stóri hópi barna sem bíður líka eftir þjónustu talmeinafræðinga kannski svona stór vegna takmarkana sem eru á hversu marga tíma börn í leikskóla geta fengið hjá talmeinafræðingi frá þjónustumiðstöð viðkomandi hverfis. En ákveðin fjöldi barna sem ekki næst að hjálpa með fullnægjandi hætti á meðan þau eru í leikskólanum fara yfir í grunnskólan og halda þar áfram að bíða eftir að fá áframhaldandi þjónustu. Þarna að ræða börn sem þurfa fleiri tíma í rauninni í leikskóla en það takmarkað og þyrftu síðan að fá áframhaldandi meðferð og eftirfylgd talmeinafræðings þegar komir í grunnskóla. Málþroski snertir við fjölmörgu í lífi barns. Góður málþroski undirstaða bóklegs náms og hefur áhrif á tjáningu og almenn félagsleg samskipti. Þá þurfa kennarar og foreldrar einnig ráðgjöf og stuðning til þess að geta komið sem best á móts við barnið. Flokkur fólksins hefur ítrekað spurt sundurliðun á málum barnanna svona eftir því bara hvernig tíminn hefur liðið til þess að átta sig á samsetningunni og fyrir skemmstu lagði fulltrúi Flokks fólksins í velferðaráði aftur fram óskum slíka sundurliðun en það hafi ekki borist svör við þeim fyrirspurnum og þar var meðal annars spurt hversu lengi þessi börn hafa beðið. Í rauninni ekki mikið vita þannig þessi börn, hvar þau eru stödd, hvernig þeim líður og hvort að þau séu hugsanlega að fá einhverja aðra þjónustu annars staðar. En svona ef hort á þessa háu tölu að þá rúmlega helmingurinn að bíða eftir að komast í fyrsta viðtal og kannski tæplega 900 börn eru búin að fá einhvers konar íhlutun eða viðtal og að bíða eftir framhaldi. Þessi biðlistamál eru bara einhvern veginn endalaus röð því að þau börn sem eru svo heppin að fá fulla þjónustu hjá fagfólk í skóla eftir að hafa þar kannski beðið á tvöföldum biðlista þurfa síðan að fara aftur á biðlista ef þau þarfnast frekari þjónustu eftir að grunnskóla lýkur. Og hér þá að ræða börn sem þurfa að komast að hjá þroska- og hegðunarstöð eða á barna- og unglingageðdeild eða greiningastöð ríkisins. Þannig að í rauninni þegar litið á feril barns í vanda sem þarf aðstoð, þá líf þess barns sem þarna semst aðstoðar verður endalausir í bið.
Nú þegar kallað er eftir ábyrgð þá vísar svolítið hver á annan. Ríkisstjórnin bendir alveg á Reykjavík og segir að málaflokkur grunnskólana og leikskólana sé á þeirra hendi og sveitarfélögin barma sér að fá ekki nægilegt fjármagn frá ríkinu. Hér mættu þetta stórum bæta aðstæður ef þessi tvö stjórnkerfi myndu og gætu unnið meira saman að þjónustu við börn. Til að létta þessu álagi og draga úr flækistugi væri kannski líka lag og það hefur verið lagt til að Flokki fólksins að velferðarsvið og skóla- og frístundasvið leituðu meira samstarfs við Þroska- og hegðunarstöð, til dæmis til að mæta þörfum barna sem skimast hafa eða hafa verið greind með ADHD-röskun. Þau mál kalla iðulega aðkomu barnalækna og þá er að finna á Þroska- og hegðunarstöð. En vandinn hverfur ekki þótt hann sé hunsaður og því lengur sem börnin bíða án þjónustu þá aukast líkur þess að vandi þeirra taki á sig alvarlegri myndir og verði jafnvel flóknari og erfiðari viðureignar. Ef barn fær ekki greiningu og viðeigandi úrræði vegna vitsmuna þroskavanda má telja víst að sjálfsmynd þess beri hnekki og sjálfsöryggi dvínar. Og málþroskaröskun eða önnur talmenn sem ekki fá fullnægjandi meðhöndlun geta haft afar neikvæð áhrif á sjálfsmyndina og dregið úr félagslegu öryggi. Verið er þannig laga séð að leika sér að eldinu með því að láta börn sem bíða og sem glíma við röskun einhverju tagi. Eitt er fyrir fullorðið fólk að bíða eftir aðstoð allt annað fyrir börn sem að taka út sinn þroska og móta sjálfsmyndina. Ef börnum er ekki hjálpað með andlega vanlíðan má vænta þess að kvíði og depurð aukist og leiði jafnvel til sjálfskaða eða neyslu. Biðin er foreldrum ekki síður erfið og óvissan er með öllu óþolandi. En á meðan börnin á listanum bíða bætast síðan önnur við og það eru fjölmörg dæmi það að börn hafi beðið í 2 ára biðlista eftir að fá faglega þjónustu frá skóla en ekki náð að koma af stað og útskrifast án þess að fá nokkra hjálp. Og efnaminni foreldrar hafa ekki ráða á að kaupa þjónustu sjálfstætt starfandi sálfræðinga og þá má leiða líkum að því að ákveðin hópur barna með námsfélags og eða tilfinningarlega vanda haldi út í lífið án þess að hafa fengið nokkra aðstoð. Ef hort er til dæmis til leikskólabarna og fyrstu bekkinga grunnskóla sem sýna sterk einkenni ADHD þá getur það leitt til alvarlegs niðurbrots ef barnið fær ekki strax greiningu og meðferð við hæfi. Með leyfi forseta vill borgarfulltrúi vísa í orð framkvæmdastjóra ADHD-samtakana sem kom fram í viðtali í fjölmiðlum ekki alls fyrir löngu þar sem hann segir að bið eftir ADHD-greiningu sé dauðans alvara. Mikilvægt sé að grípa einstaklinga sem fyrst og veita viðeigandi meðferð, fái börn ekki aðstoð strax vindur vandinn upp á sig og endarótt með því að ungmenni hrökklast úr skóla. Og áfram segir framkvæmdastjórinn það er alveg vita hvað þarf að gera, það er alveg vita hvað það kostar. Það að gera það ekki er í raun bara meðvituð ákvörðun að auka þunglindi hjá börnum, fjölga glæpum, ótímabærum dauða og auka fíknivandann í landinu. Og að lokum segir framkvæmdastjórinn ógreint ADHD leiði fólk á þessar brautir oft á tíðum. Og þetta eru svo sannarlega stór orð en eru alveg örugglega sögð með mikinn grunn að baki. En hvað er vandamálið? Aukning á biðlistum kemur til að tvennu. Fjölgun beðina eftir aðstoð og ekki hafa verið ráðnir nægilega margir fagaðilar til að takast á við fjölgunina. Skólar eru misstórir og þarfir þeirra mismunandi til sálfræði og talmenna þjónustu. Algengt er að sálfræðingur sinni 1 til 3 skólum eftir stærð og þörfum. Stöðugildum sálfræðinga hjá skólum hefur ekki fjölgað árum saman. Núna er skortur á sálfræðingur all land og má án efa rekja ástæð þess til launamála. Fyrst og fremst fjölga þarf sálfræðingum til muna. Öðruvísi mun ekki takast að grynnka á biðlistanum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur spurt sig hvort sálfræðingar vilji kannski ekki starfa hjá Reykjavíkurborg. Sé það raunin þá skal kannski engan undra ef hort er hvernig komið var fram við stéttina í síðustu kjarasamningum. Því miður bar samninganefnd borgarinn ekki gæfa til að meta störf sálfræðinga verðleikum og laði sig frekar fram að klípa af þeim réttindi en að bæta laun þeirra og launaumhverfi. Búið er að veita
á síðasta ári 140 milljónir til að ráða skólasálfræðinga, en þessi upphæð dugar skammt ef gert ráð fyrir að hver tími hjá sálfræðingi kosta meðaltali 20.000 og hvert barn þurfi að meðaltali 5 tíma. Samt víst einhver hluti þess að fjármagns óráðstafað eftir því sem næstur komist þar sem ekki hefur tekist að ráða sálfræðinga. Og ég fæ kannski að koma bara aftur á lista, takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og fer hérna með gamanmál. En áður en næsti borgarfulltrúi tekur til máls, þá vil ég minna borgarfulltrúa nú síðusti séns að senda inn bókanir gegnum linkinn. Einum grænum gerir það, bókanir sem koma eftir þetta verða sendar beint til Helgu. Vinsamlegast, þetta hefur gengið ágætlega, en ég bið ykkur að vinsamlegast að senda bókanir. En þá næst á málendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum hér að ræða mikilvægt mál og ég þakka fyrir að það sé sett á dagskrá. Mikilvæg þjónusta við börnin í borginni og umræða sem við tökum reglulega á vettvangi velferðarráðs, en á sannarlega vel heima í borgarstjórn líka. Við tókum þessa umræðu núna 14. september, 10. ágúst og 4. maí í velferðarráði og þeir sem eru mjög áhugasamir skólaþjónustu sem ég vona að þeir séu öll getið nálgast þau gögn undir þeim fundargerðum. Og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir svo sem fór yfir mikið af þeim staðreyndum sem þar koma fram. En það ekki þannig að við höfum setið hér aðgerðalaus. Við nálgumst auðvitað þessa mikilvæga þjónustu út frá mismunandi sjónarmiðum og mismunandi reynslu og þekkingu. Kolbrún Baldursdóttir hefur auðvitað mikla þekkingu sem fagaðili, ég hef mikla reynslu sem foreldri og aðrir nálgast þetta út frá einhverju allt öðru og þess vegna ágætt að við séum þarna saman. Við ákváðum á síðasta kjörtímabili að leggja áherslu á verkefni Betri borg fyrir börn. Við settum inn sérstaka fjárveitingu til þess að stytta biðlista og við höfum verið að leggja aukna áherslu á forvarnir. Og þetta tekur þetta allt saman tíma og COVID var sannarlega ekki að hjálpa okkur. En eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir nefndi á hana, þá jókst mjög mikið tilvísanir vegna bara tilfinningavanda barna. Sem eitthvað sem við sem samfélag þurfum að hugsa hvernig við ætlum að mæta. Núna eru 1200 börn sem að bíða eftir fyrstu þjónustu sem ekki það sem við sáum fyrir okkur á síðasta ári þegar við settum inn 40 milljónir á síðasta ári og 100 milljónir á þessu ári. Við vonumst til þess að við næðum betur utanum biðlistan og við næðum meiri árangri að vinna hann niður, en það fjölgaði hratt að biðlistanum allt síðasta ár, en ég get þó glatt borgarfulltrúa með því að það virðist vera aðeins að draga úr hraðanum þar og við erum að vonast til þess að þar sé bæði það að skólastarfið orðið. Já, það ekki eins skert og það ekki eins mikið rof á þjónustunni eins og varði í COVID sem að sýnist hafa verið mjög erfitt fyrir mörg börn. Og einnig líka það að við erum auðvitað orðin reyndari í Betri borg fyrir börn, við erum að vinna ötulega að því og þá ég að tala við, þá ég auðvitað starfsfólk velferðar og skóla- og frístundasviðs sem að vinna ötulega að því í öllum hverjum borgarinu og inn í öllum grunnskólum. Þetta auðvitað gríðarlega mikilvæga fagstéttir sem að við erum að nefna hér, sálfræðingar og talmeinafræðingar og bara ef við tökum sálfræðingarna þá gegna þeir auðvitað fjölþættu hlutverki. Þeir eru í tengla og ráðgjafarstarfi, þeir eiga að sinna foráthugunum frumgreiningum, ekki lokagreiningum og ekki meðferðum, en mjög mikilvægir inn á þessum samráðsfundum og lausnateymisfundum. Og það hefur verið mikil áhersla á það núna, auka viðveru sálfræðinganna og annarra starfsmanna í skólaþjónustu inn í þessum lausnarteymum skólana til þess að styðja við kennara, foreldra og nemendur. Þannig að það er ekkert barn á þessum lista sem ekki að fá neina þjónustu.
Þannig að það allavega fullyrt við mig og ég treysti því að það starfsfólk sem þarna, en það vissulega að þau eru að bíða eftir einhverju ákveðnu viðtali sem að síðan í forgangsraða hver fer í fyrst. Sálfræðingar forgangsraða og reyna að koma jafnt fram við öll börnin og jafnt í börnum, við geta jafnræðist í þjónustu við börn í mismunandi skólum, mismunandi hverfum og þarna ákveðin sérhæfing sem komin á stað innan miðstöðvanna í borginni. Og það ákveðin sálfræðingar sem þá sinna sérstaklega þessum frumgreiningum sem eru sannarlega mikilvægar og þar er eins og ADHD nefnt hér mjög mikilvægt og oft þurfa þá börn að halda áfram og fara til læknis og fá staðfestingu á sinni greiningu og jafnvel sum þeirra þurfa frekari meðferðir eða lyf annars staðar. En við höfum lagt áherslu á að þetta sé samfelld heildstæð þjónusta óháð staðsetningu. Við séum að leita meira eftir því hvað þjónustu barnið vill, hvar barnið vill fá þjónustu og fjölskyldan þeirra. Hvort sem að það inn í grunnskólanum, leikskólanum, frístundastarfinu eða heimilinu. Og ég vil bara fullyrða að þetta er góð þjónusta og við þurfum að tengja hana betur heilbrigðiskerfinu, eins og við höfum oft rætt hér, þar geðheilsumiðstöð barna í heilbrigðiskerfinu, eitt af því ágæta sem að ríkið hefur gert til þess að stuðla þessu og við þurfum líka að tengja hana betur við bæði ráðgjaf- og greiningarstöðuna og þroska- og hegðunarstöðuna, þannig að börn einmitt lendi ekki aftur í biðlista. Og sum börn eiga jafnvel bara að fara beint þangað því að margir foreldrar kvarta líka yfir þeirri ítarlegu frumgreiningu oft sem að Reykjavíkurborg gerir, sem að síðan þarf að endurtaka þegar þú kemur á hina eiginlegu greiningastöð. Nú við samþykktum líka 2. mars síðastliðinn að fela í rauninni velferðarsviði og skóla- og frístundasviði að eiga samtal við heilsugæsluna til að tryggja greiðari aðgang grunnskólanemenda að sálfræðiþjónustu af því það eitthvað sem börnin vilja. En það ekki beint skólaþjónustan. Skólaþjónustan að gera þessar frumgreiningar og annað en börnin vilja gjarnan hafa sálfræðing sem að þau geta rætt við og sum þeirra vilja jafnvel fá þá að fara í einhvers konar sálfræðimeðferð og það sé á vettvangi skólans og við tölum þarna það, við værum tilbúin til þess að skoða hvort það væri hægt að liðka fyrir að sálfræðingar heilsugæslunnar gætu fengið aðstöðu inn í grunnskólanum og gætu veitt þar nemendum meðferði bara líkt og skólahjúkrunarfræðingar hafa. Þannig að við höfum að mörgu leyti, finnst mér, reynt að sannarlega að ýta þessu áfram og vera að lausna með. Og það á grundvelli Betri borgar fyrir börn, starfa núna bara öflugt teymi inn í öllum skólunum, inn í öllum hverfunum sem fara inn í alla skólana og þar er verið virkilega að vinna því að þjónusta börnin þétt strax og helst að koma í veg fyrir að þurfa að fara inn á einhvern biðlista og leysa málin áður en að þau verða vandamáli eins og því þekkið. Við viljum náttúrulega nýta fjármagn betur og fyrst og fremst bara þjónusta þessi börn betur og við höfum líka lagst áherslu þarna að stafvæða þessa þjónustu og ég vona að þið hafi lesið þá skýrslu sem að koma út með því sjónarhorni þar sem að ferillin var gengin í gegn og það var verið að prófa og skoða hvernig þetta og það bara ýmislegt annað sem má betur fara og við getum gert betur. Og með því að stafvæða þessa skóla- og frístunda- og velferðarþjónustu þá erum við vonast til þess að einfalda þetta umsóknarferli og úrvinnslu og gera þetta bæði auðveldara fyrir þá foreldra, börn og skólan að nálgast upplýsingar og allast að fjölmörgu aðila sem þurfa að koma máli hvers barns. Að einhvern veginn síðan bara að vinna saman að því að leysa vandann og að foreldrar og starfsfólk upplifi Reykjavíkurborg sem einn þjónustuveitanda. Við hættum að skilgreina svona þetta svið og þennan svið. En við settum þessar 140 milljónir inn í að mæta biðlistanum og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt því þó við byrjum að vinna með Betri borg fyrir börn og náum vonandi núna í vetur bara góðum takt í því í órofnum skóla. Ég vona að ekkert komi slíkt upp á og við þurfum að raska skólastarfi jafn mikið og við neytumst til. Að
þá ekki svo auðvelt að ráða fólk til þessara starfa og ég veit til dæmis að það eru 3 stöðugildi sálfræðingalaust núna, þannig ef þið þekkið sálfræðing sem er að leita sér að vinnu þá má hann gjarnan sækja Við höfum í rauninni núna nýtt helmingin af þessi fjármagni og ekki einu sinni það, þannig að það strandar ekki á fjármagni og það strandar ekki á pólitískum vilja eða vilja starfsfólks og ég veit að þau sem eru þarna í forystu hafa lagt á sig margvíslar leiðir og kreatífa leiðir og reynt að nýta allt sem þau geta til þess að ná í fagfólk þarna inn. Þetta eitthvað samfélagslegt mál sem við þurfum líka bara að íhuga, læra ekki nógu margir talmeinafræði og sálfræði, hvernig getum við þá stuðlað að því og annað slíkt. En það eru engar síður 500 börn búin að fá þjónustu á grundvelli þessa fjármagns sem við settum inn. Það eru bæði sálfræðingar og talmeinafræðingar sem hafa verið ráðnir inn tímabundið en líka sjálfstætt starfandi fólk og við munum bara halda áfram að gera það, reyna að leita leiða en það enginn að láta börn bíða viljandi og það allt starfsfólk og allt fólk sem hefur sitt í velferði og ég hef reyndar að upplifa líka alla sem sitt í borgarstjórn. Það allir að vilja gera til þess að reyna að leysa þessi mál og láta engin börn bíða eftir mikilvægri þjónustu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Þorvaldur Daníelsson. Virðulegi forseti, virðulega borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það svo sannarlega kunnara en frá þurfa að segja að staðan í sálfræðiþjónustu við skólabörn og ýmsa hópa ekki á þeim stað sem vildum öll sjá hana. Það ekki deilt. Og við getum líka verið sammála þá klésju sem kom fram hérna í málinar sem talaði undan mér að heimsfaraldurinn hafi ekki verið að hjálpa til við að létta stöðuna. Og á hverjum degi það skoðað og metið hvernig þessum málum best verið háttað. Þarfir skólana eru ólíkar, verkefnin ólík og það sem hentar einum í þessu hentar ekki öðrum. Staðsetning sálfræðinga og talmeinafræðinga getur skipt máli en það þó að minnsta kosti ljóst að þeir eru ekki nógu margir. Það vantar þetta fagfólk til starfa fyrir borgina og já, það vantar hreinlega þetta fagfólk. Staðan ekkert mikið betur út af hennum frjálsa markaði, svo má segja. Þegar að heimasíða litlu kvíðameðferðarstöðvarinnar er skoðuð, þá opnuð, þá kemur kassi sem segir það að vegna aukinnar eftirspurnar eftir þjónustu sé mögulegu biðtími allt að 12 mánuðir eftir viðtali. Þar starfa þó rúmlega 20 sálfræðingar og sálfræðinemar. Staðan ekki mikið bjartari annar staðar. Háttvirtur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kemur fram með tillögu þess efnis að fjármunum hafi verið forgangsraðað þannig að hægt verið að ganga á biðlistana. Þetta reyndar ekki í fyrsta og ekki annað sinn sem tillaga þess efnis borin fram af borgarfulltrúum Flokks fólksins. Það hefur verið gert nýlega í velferðarráði og í mannréttinda og ofbeldisvarnaráði. Og við það tilefni þá spurði ég borgarfulltrú og eftirfarandi spurningar: ef við samþykkjum að gera allt sem í okkar valdi stendur og við útvegum fjármagn, getið þið hjálpað okkur að útvega fólkið? Svarið einfalt. Þetta fagfólk hreinlega ekki til. En fyrir kosningarnar í vor þá spurðum við í Framsókn hvort ekki verið komin tími á breytingar í borginni. Fólk virtist vera á þeirri skoðun og við fengum ágæta kosningu. Eitt af því sem við viljum svo gjarnan gera að hafa betra samstarf innan allrar borgarstjórnar, bæði meirihluta og minnihluta. Það vill nefnilega til að þeir sem eru í minnihlutanum hafa líka ákveðið umboð inni í borgarstjórn. Og ég vil þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins fyrir það að vekja máls á þessu málefni einu sinni en jafnframt að hvetja borgarfulltrúan til þess að koma frekar að máli við okkur og vinna að einhverju lausn. Því eins og staðan þá virðist hún ekki liggja í rangri forgangsröðun fjármuna, heldur málið snúi vegna þess að fagfólki ekki til. Og í allri einlægni þá biðlaði til Kolbrúnar Baldursdóttur, borgarfulltrúa, að koma með okkur í ferðalag. Alla leið út fyrir kassan, hugsa með okkur í lausnum í þessu aðkallandi máli og vonandi getum við þá í sameiningu komið með einhverjar þær hugmyndir sem gætu létt á stöðunni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ef að forseta misminnir ekki þá þetta fyrsta ræða borgarfulltrúans í borgarstjórn. Óska ég honum til hamingju með það. Og þá hljóðlátt klapp
búið, en næst tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir. Það var smá hlé á mér á milli. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég nú byrja á að þakka borgarfulltrúunum Heiðu Björk Hilmisdóttur og Þorvaldi Danielsinni fyrir þeirra innlegg og takk fyrir Þorvaldi Danielsson borgarfulltrúa að bjóða mér borð. Það hefur bara aldrei gerst, held ég, hér áður. Segðu mér það, mér sé bara svona boðið með. En reyndar hefur mér lengi langað til þess að fá að vera með í umræðu svona baksviðs, þar að segja ekki bara hér. En ég vil samt svona alveg byrja á að leiðrétta að það auðvitað ekki, og það hef ég aldrei haldið að sagt, að það sé einhver viljandi að láta börn bíða. Að sjálfsögðu ekki, ég hef einmitt ítrekað það hér nokkur sinnum að við erum öll gott fólk og við viljum gera eins vel og við getum, þannig að aldrei dytti mér neitt annað í hug, þannig að það sé nú alveg á hreinu. En þetta samt þannig að Flokkur fólksins, ég veit að það til að æra óstöðan að fara í gegnum hversu oft þessi mál hafa verið borin á borð hér af mér og kannski vegna þess að ég hef sjálf verið í 30 ár einmitt að vinna bæði sem kennar og sálfræðingur. Ég hef verið 10 ár skólasálfræðingur og þekki þess starfsvel og ég hef líka verið heilsugæslusálfræðingur, þannig að ég veit alveg munina að vera mitt bæði hjá sveitarfélagi og hjá ríki. Og ef ég bara til að segja ykkur það svona til hliðar að þá var biðlistinn á heilsugæslustöðina þar sem ég var sálfræðingur, hann var náttúrulega líka að myndast og maður mátti hafa sig allan við að halda honum niðri, þannig að það kom auðvitað að sjálfsögðu aldrei til greina að sálfræðingar heilsugæslunar færi að vippa sér yfir í skólana og sitja þar í hlutverki svona skólasálfræðingar, það var bara það mikið álag á heilsugæslustöðinni að við áttum bara alveg fullt í fangi með að sinna fólki þar, fullorðnum líka. Þannig að þessu verður ekkert blandað saman og við höfum átt orðræðu það, ég og formaður velferðarráðs og við förum ekkert meira í það hér. En það liggja fyrir borgarfulltrúi Þorvaldur Danielsson, ég vil bara aðeins árétta það, liggja fyrir nokkarar tillögur frá Flokki fólksins úrræði þessu og það kannski fyrst að nefna að ég vil að sálfræðingarnir hafi aðsetur í skólanum. Ég held að muni bara rosalega miklu og það mín reynsla að vera í skólanum með aðsetur, fara bara aldrei neitt inn á þjónustumiðstöðina til að eiga einstaka fundi í þverfaglegu samstarfi en að vinnustæðurinn sé í skólanum, þar séu bara opið inn til mín væri ég sálfræðingur þar og ef ég ekki í greiningum eða meðviðtöl þá sjá allir kennarar og starfsmenn að ég til tals, ég myndi vera í mötuneytunum með þeim, ég færi inn í bekkinn til þess að fylgjast með ef eitthvað sérstök mál í gangi og hluti af skólasamfélaginu og menningunni. Þetta ég búin að tala fyrir í 4 ár og þetta vil ég bara sjá gerast í einu vettvangi vegna þess að sálfræðingarnir eru að mest að taka leigubíla frá þjónustumiðstöðunum út í skólana, sinna kannski 1 til 3 skóla og fram og tilbaka fyrir einhverja milljónir á ári í staðis að þá nota kannski þann pening til að fjölga sálfræðingum og já, það skortur á sálfræðingum, þetta allt spurningum laun. Að laða sálfræðingarna að samfélaginu hér í borginni, það þarf að gera þannig að þetta launamál. Það bara alltaf upp í staði, þá þetta spurning laun og peninga. Og við erum að fara að horfast í augu við það ef við ætlum að einhvern tímann að manna að það að laga laun þessara stéttara því að hún svo mikilvæg. Og það eins með talmeinafræðingarna. Þeir eru reyndar til, ég held að sé ekki skortur á talmeinafræðingum, ekki að mér vitandi, akkur ekki búið að ráða fleiri. Þannig að jú, einhverju leyti þetta spurning fjármagn, en það bara ekki tekist að ráðstafa þessum pening sem núna búin að setja í þetta vegna skorts, en það hefur svo sannarlega ekki alltaf verið það. Lengi vel var ekki fjármagn veitt í þetta og þegar voru sálfræðingar til þess að taka á þessu. En ég vil líka aðeins koma inn á talmeinafræðingarna vegna þess að þeir eru ekki síður mikilvægar og það eitthvað sem við þurfum líka að passa upp á að börn, vegna þess að börn vaksa bara úr grasi. Ef við náum ekki að grípa þau þegar þau eru að byrja að glíma við vandar eins og stam og annað, að þá bara svo mikið í húfi með sjálfsmyndan og sjálfsmatið og þau eru síðan bara orðin fullorðin án við snúum okkur við. Þannig að ég vil algjörlega ítreka það að eins mikið ég að tala sálfræðingana, þá þekki það bara að eigin reynslu úr starfi hvað það mikilvægt að börn með talmein að einhverju toga fái þjónustuna sem þau þurfa.
En ég vil bara segja, ég ætla líka að fá aðeins að ljúka þessu á eftir þegar umræðu lýkur, en auðvitað bara ábyrgðin okkar allar og þessna stendi hérna sleitulaust í þessari umræðu vegna þess að ég vil líka taka ábyrgð. Þessna ég alltaf að tala þetta því að við verðum öll að hjálpa stað. Vili. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég vil þakka Kolbrúnu Baldursdóttir, borgarfulltrúa, fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Þetta mjög mikilvæg umræða og það sem ég vildi bara nefna aðeins hér að já, þetta svo mikilvæg þjónusta og í framtíðinni viljum við auðvitað sjá hana í nær umhverfi barnanna. Ég held að við getum sammælst að það hljóta að vera lokamarkmiðið að það sé auðvelt að sækja þjónustuna, það þurfi ekki að fara langa vegalengdir til að sækja þjónustuna, það oft allur gangur á því. En það sem ég vildi aðeins nefna hér varðandi í rauninni börn sem eru tví- eða fjöltengd og stór hluti barna sem að fá stuðning hjá talmeinafræðingi og bara sem gengur vel þar eru tví- eða fjöltengd og hvort að við séum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að styðja við börn sem hafa annað móðurmál en íslensku. Að við gerum allt sem að mögulegt til að styrkja og styðja við móðurmálskennslu barna sem eru með annað móðurmál en íslensku og að því að við vitum að það er vel rannsakað að góður grunnur í móðurmáli skilyrði fyrir því að ganga vel að byggja nýja tungumálaþekkingu. Þannig ég vildi nefna þetta í þessu samhengi. Þetta er ekki alveg nákvæmlega þar sem ég farið þarna inn á í greinargerð með umræðinni en mikilvægur punktur til í þessari samræðu. Þetta að helsta sem ég vildi koma inn á. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá að lokum til máls og lokar þessari umræðu Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég var kannski allt og bjartsýn og jákvæð áðan, ég ætla að setja á mig leiðilega hattinn hérna. En samt þegar ég lít tilbaka síðustu ár, þá held ég að við hefum getað gert betur og ég reyndar afar þakklátt borgarfulltrúnni Heiðu Björk Hilmisdóttur fyrir að hafa sagt það bara hreinlega áðan að þetta getum við gert betur. Við bara verðum að horfast í augu við það, við getum gert betur. En það verður að fara að stytta þessa biðlista. Við verðum að fara, við getum. Ég fyrir inn á Velstat, frægu tölusíðu borgarinnar og maður horfir á þessar tölu hækka frá viku til viku. Þetta er verulega niðurdrepandi að horfa á þetta. Og kannski eitthvað að lagast eins og framhugkom, en ég sé það allavega ekki þar, þannig að þetta er bara þau gögn sem ég hef. Og ég sé fyrir mér ennþá, 2018 þegar ég byrjaði inn í borgarstjórn, þá sé ég töluna 400. Nú sé ég töluna 2017 og það eru börn. Og samsetningin kannski þarna inn á milli hverjir eru búin að fá eitthvað og hverjir að bíða er alls konar. En þetta er samt það sem maður er að horfa á. Og hafandi verið í þessum geira, ég var yfirsálfræðingur og Stuðlum eitt sinn, ég var í barnaverndamál, hafandi verið og unnið með börnum í vanda, þá er þetta bara verulega erfitt. Ég er kannski að taka þetta einhvern veginn öðruvísi að því ég er búin að vera í þessu starfi, ég veit það ekki. Ég held samt að við séum okkur líður öllum eins, þannig að með öllum ráðum og dáðum þá verðum við að fara í þetta verkefni. Og sjálfsögðu hef ég alltaf verið tilbúin til að vera með, en ok, kannski ekki boðið með fyrir núna, en ég vil einmitt að við gerum þetta, reynum að finna út úr þessu. Það þarf að finna verktaka, séu þeir á lausu. Það þarf að athuga samninga við sálfræðistofur, sé það möguleiki og svo þarf líka að fjölga stöðugildum. Og það er það sem ég vilja sjá gerast fyrir löngu. Fyrir 4 árum þá var alveg hægt að ráða sálfræðing og fjölga stöðugildum.
og bjóða þeim þá kannski einhverja launahækkanir eins og Reykjanesbær hefur gert og strax búin að laga stöðuna. Þannig önnur sveitarfélög virðast geta þetta. Sálfræðingafélagið er tilbúið til þess að aðstoða og vera okkur innan handar, bara ef við erum bara nógu duglega að vera í sambandi við þá, auglýsa fyrir Reykjavíkurborg og hvað eina. Þannig að setja bara allar klær út og ekki linna fyrir en að búið er að höggva í þennan lista. Þetta er bara vinna og þetta er barátta, en þetta er hægt. Og þetta er ekki að ganga nógu vel vegna þess að ennþá horfum maður á þessar tölur tikka. Þetta er bara málið og síðan er annað, sko, á meðan maður er sleitulist að tala þetta, þá er maður að lesa eins og í umsögn hérna frá UNICEF, umsögnafnum hvatningu frá UNICEF að Reykjavíkurborg gerist barnvænt sveitarfélag. Það er ekkert að gerast í barnasáttmálamálinu, innleiðingaferlinu. Það til að Flokks fólksins er föst í borgarráði þar og síðan erindi sem UNICEF er búin að það verið að leita umsögnum og það eru jú komnar loksins og í umsögn stendur sem að sló mig illa að það stóð sem sagt að með leyfi forseta en þar segir að velferðarsvið og mannréttindaskrifstofa taka undir með skóla- og frístundasviði barnvænt samfélag og að Reykjavík verði fyrsta barnvæna höfuðborgin á heimsvísu. Hvort á að gráta eða hlæja hérna? Þetta er náttúrulega bara algjörlega absúrt að lesa svona og síðan að líta á 2017 börn á biðlista eftir sálfræði- og talmeina aðstoð. Sko við erum ekkert alveg í takt hérna ef þetta er raunverulega hugsun meirihlutans hérna. Fyrsta barnvæna höfuðborgin á heimsvísu með allan þennan biðlista. Það er svona hlutir sem færi mann til þess að vera pirraðan á hvernig hlutinir er að ganga hérna. Og þess vegna kemur maður aftur og aftur. En það er bara númer 1. Það þarf að fjölga fagfólkinu með öllum ráðum og dáðum þó að þurfi launahækkanir að hvað eina. Sálfræðingarnir eiga að hafa aðsetur út í skóla og hvergi annar staðar. Og auðvitað með einn tillagan líka má ég nefna hérna því að vera að tala að ég kæmi með hugmyndir sem ég er náttúrulega búin að gera svoleiðis að ég er að æra fólk hérna í salnum að til dæmis að sálfræðingar heyri undir skóla- og frístundasvið. Eða þessi svið sameinist, þetta eru svona tvær yfirbyggingar sem ég spyr mig hvort það séu í nógu góðu og þéttu samstarfi. Þannig mætti kannski einfalda hlutina og draga úr flækjustígi. Þetta er bara svona hugmyndir sem ég reyna að koma með hérna til þess að taka á þessu máli. Og ég veit ekki, ég vona að ég sé ekki enn og aftur að tala fyrir daufum eyrum en og bara, annars er ég bara mætt hérna aftur með þessu umræðu. Sorry með það, en svoleiðis verður það bara að vera. En takk fyrir umræðuna og bara áfram gakk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá er lið 5 lokið á dagskrá borgarstjórnar. Þar sem við höfum lokið við umræðu við tillögu 6 þá förum við nú í lið 7 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins fjölgun snjallra gangbrauta við fjölfarna gönguleiðir barna í Reykjavík, Frumalandi og fylgir tillögunni eftir Marta Guðjónsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, góði borgarfulltrúar, hér leggjum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram tillögu fjölgun snjallra gangbrauta við fjölfarna gönguleiðir barna í Reykjavík. Tillagan hljóðar svo: lagt er til að farið verði í átak við að setja upp snjallgangbrautir við alla grunnskóla í borginni til að auka umferðaröryggi skólabarna. Er að ræða nýjar tæknilausnir sem skynja þegar gangandi vegfarendur nálgast gangbraut og kveikja þá LED göngulýsingu sem settur upp þannig að einungis gangbrautin og sá sem fer yfir verða lýstir upp. Þá kviknar lýsing í gangbrautarmerkinu og viðvörunarljós fyrir akandi umferð. Umræddar gangbrautir yrði þáttur í snjallvæðingu Reykjavíkurborgar með umferðaröryggi gangandi vegfaranda og þá sérstaklega skólabarna að leiðarljósi. Tillögunni fylgir greinargerð sem hljóðar svo: ljóst er að gera þarf átak í að bæta umferðaröryggi á gönguleiðum skólabarna en fram kom í úttekt sem gerð var árið 2020 að víða er umferðaröryggi við skóla borgarinnar ábótavant. Fram kom í úttektinni að einungis voru gangbrautarljós við 7 skóla
og við nýju skóla voru ekki gangbrautir. Margar nýjar tæknilausnir auka öryggi gangandi vegfarenda verulega. Þar má nefna hreyfiskynjara, LED-lýsingu, upplýst gangbrautarmerki og fleira. Gangbrautum með slíkri tækni hefur nú þegar verið komið upp við 4 skóla sem tilraunaverkefni að tillögu okkar sjálfstæðismanna, en þær hafa reynst vel. Hefja þar sem fyrst átak í því að koma upp slíkum gangbrautum við alla grunnskóla borgarinnar til að tryggja betur umferðaröryggi skólabarna. Það er von mín að það verði tekið vel í þessa tillögu og hún verði samþykkt hér í kvöld því að öll viljum við og trúi ég að við viljum auka umferðaröryggi barna í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Alexandra Briem. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur, ef einhverjir eru á þessum ágæta tíma dags. Það þetta er í rauninni ágætis tillaga sem við fáum hérna. Þakka fyrir hana. Við erum auðvitað með yfirgripsmikla umferðaröryggis áætlun sem í innleiðingu og það er svona út af fyrir sig kannski ekkert endilega málið að taka pólitískt inngrip í það sem í rauninni mjög fagleg niðurstaða á hvernig best að forgangsraða umferðaröryggis úrbótum, en að því sögðu þá er ekkert til fyrirstöðu að þessu sé vísað til umhverfis- og skipulagssviðs. Við fáum þar umsögn og ræðum málið í ráðinu. Og ég geri það með tillögu að þessari tillögu sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs til umfjöllunar. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá er umræðan þetta mál lokið. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga það að málinu sé vísað til umhverfis- og skipulagsráðs. Var það ekki? Jú, það er tillaga fyrir ráðið. Og ég þarf að fá þarna er Friðjón og okkur vantar Björn. Og allir sýnist mér þá komnir. Og það liggur málsmeðferðartillaga fyrir fundinum að vísa tillögunni til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem eru því samþykkir gefi merki. Málið er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá erum við komin að loka liðum þessara fundar. Við leggjum hér fram fundargerð borgarráðs frá 22. september. Óskar borgarfulltrúinn eftir að taka til máls. Þá tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir og vinsamlegast gefur upplýsingar undir hvaða lið undir fundargerðinni hún talar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að fylgja úr hlaði hérna lið 7 fundargerð heilbrigðisnefndar frá þessum fundi borgarráðs og þetta varðar liðin þar sem sótt undanþágu fyrir heimsóknir hunda í skólastofu í Fossvogsskóla. Og mér finnst mjög mikilvægt og vil orða það hér að það er orðið virkilega brýnt að breyta fundargerð, reglugerð hollustuhætti. Flækjustig og skriffinnska sem fylgir umsókn af þessu tagi er út í hött. Hér að ræða heimsókn tveggja hunda tvisvar í viku í fáeina klukkustundir í senn og skilyrðin sem sett eru algjörlega með ólíkindum. Meðal skilyrða til dæmis sérstök leið fyrir hundin út og inn, stofan, þrifin hátt og lágt eftir heimsóknina og sérstakar ráðstafanir vegna öryggismála. Reglugerð sem þessi er aftan úr fornöld og ekki borginni til sóma. Það er kominn tími til að nútímavæðast þegar kemur að samskiptum við gæludýr í opinberum byggingum.
Í Reykjavík menningin enn þannig að hundar mega varla sjást eða heyrast og þessi reglugerð gerir fátt annað en að senda neikvæð skilaboð til hundaeigenda, kaldar kveðjur frá borginni. Þessi reglugerð einfaldlega of ströng og fólk mun ekki vilja fara eftir henni. Hún á ekki heima í nútíma samfélagi. Við vitum öll hvað hundar gera mikið fyrir okkur mannfólkið og við eigum að koma fram að virðingu við þá og auðvitað öll dýr. Hér heldur ekkert mikið verið að hugsa börnin og grunnskólanemendur sem hafa náttúrulega dásamlega gaman að því að fá hunda í heimsókn. Og þessi reglugerð, hún gengur svo fram á manni þegar maður fer að skoða þetta að hún í rauninni gefur í skyn að hundar séu bara gangandi sýklar og pestir og jafnvel holdsveikir. Þetta einhvern veginn þannig upplifun sem maður fær að lesa þetta. Og þetta eins og allir séu með bráðaofnæmi fyrir hundum. Allt tala ofnæmi í þessu sambandi, þá spyr maður sig líka hvort ofurþrifnaður eyðileggur ekki ónæmiskerfið okkar eða það allavega mat margra sérfræðinga. Sjaldnast meiri pest og sýklahætta en þar sem allt sótthreinsað. Það var allavega haft eftir einu lækni sem hefur verið minnst á í þessu sambandi að besta sem hægt væri að gera fyrir börn með leyfi forseta, það að leyfa þeim að komast í fjóshaug. En mér hefur þótt svona, þegar maður lítur tilbaka á sögu Reykjavíkur í þessum málum, að þá Reykjavík ekki svona hundavinsamleg borg, að var það ekki og skrefin í átt að svona betri tíð fyrir gæludýrin okkar það afar lítil skref, þannig að hér þarf virkilega að fara að taka til hendinni. Mér finnst þessi reglugerð elur á ranghugmyndum og við erum alls ekki að hugsa þá sem gleðjast þegar að þau fá heimsókn dýrana og hundana. Og þess vegna, ég vil bara hvetja borgarstjórn til að taka á þessu máli, við eigum að vera góð við dýrin og nú komið tími til að nútímavæðast og henda einhverju svona eldgömlu fornaldar kjaftaði eins og þessi reglugerð Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Hefur einn óskað eftir að veita andsvar, Alexandra Brím. Já, forseti, þetta nú bara stutt, en bara svo ég sé með málið á hreinu, því ég ekki alveg viss ég hef sé að skoða réttan lið undir fundargerðinni. Erum við ekki örugglega að ræða reglugerð þá hvað 941/2002 sem sett af ríkinu en ekki af sveitarfélögum? Bara svona svo ég velti, að því ég hef alveg stundum tekið eftir því að reglur pínu skrýtnar og forneskjulegar þegar kemur að dýrum, en ég held að hérna sé bara heilbrigðiseftirlitið að fara að lögum eða reglum settum af ráðuneytinu eða ríkinu frekar en okkur. Og þó við getum alveg kannski hnykkt á því að eitthvað þurfum að uppfæra þá það ekki endilega á okkar færi að gera það. Að breyta því sjálf. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og það rétt hjá borgarfulltrúanum. Þú ert að spyrja undir hvaða lið þetta það rétt hjá þér, það undir þessum lið. Veitir þá svar við andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir? Já, fórstu ágætu borgarstjórn, það sem ég las þetta, þá sá ég nú ekki betur en að það væri undirskrift frá nefndinni í borginni. En nú ef ekki, þá mætti nú heldur betur gleðjast yfir að ríkið hundskamma hérna úr sal borgarstjórnar. Og það getur við öll fagnað því, þannig að það geta til sín sem eiga það. En ég held samt að þetta hafi verið undirritað af þessi beiðni, eða samþykki fyrir hundaheimsókn hafi verið undirritað af okkar fólki. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, veitir þá andsvaraður sinni Alexandra Brím. Já, eins og ég segi, þá erum við bara nokkuð sammála í þessu máli, en eins og ég segi, heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar sem heilbrigðiseftirlit Reykjavíkurborgar vissulega getur samt ekki annað en farið að reglugerðinni sem í gildi, þó svo að það sé ekki Reykjavíkurborg sem setur reglugerðina. Þannig að það held ég svolítið málið, að vissulega niðurstaðan heilbrigðisnefndar, en það til þess að vera ekki beinlínis í broti við reglugerðir settar af ráðuneyti. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og það þá hér skilaboð að ríkið hefur verið hundskammað í ræðu borgarfulltrúa og það ágætt. Takk fyrir það. Þá erum við komin undir 10. lið
sem eru það fundagerðir mannréttinda ofbeldisvarnar ráðs frá 22. september og fundagerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 9. og 26. september og fundagerð skóla frístundaráðs frá 19. september og fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 21. september og fundagerð velferðarráðs frá 21. september. Og ég óska þér að taka til máls Kjartan Magnússon sem ætlar að upplýsa okkur hvaða mál hann ætlar að tala innan þessa flokks. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að vísa hér í fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 21. september, 5. liður, tillaga um fyrirkomulag sorphirðu við sérbýli. Þar lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram svohljóðandi bókun með leyfi forseta. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja mikilvægt að staðið verði að umræddum breytingum á sorphirðu með þeim hætti að það hafi sem minnstan viðbótarkostnað og viðbótarfyrirhöfn í för með sér fyrir heimilin í borginni. Óskað er eftir greinargerð með sundurliðum upplýsingum allan kostnað sem umræddar breytingar muni hafa í för með sér og með hvaða hætti hann verður greiddur. Og þetta bara, ég held að sé rétt bara að borgarfulltrúar vita af því, þetta náttúrulega stór mál sem mun eiga sér stað í sorpflokkun. Þetta hefur verið mikið rætt, mér sýnist þetta hafi verið vel undirbúið og líka á síðasta kjörtímabili. Og það er sem sagt, þetta að skýrast hvernig þetta verður gert. Ég veist ekki alveg fyrst hvort þetta er 3-flokkun eða 5-flokkun en svo var ég fallist á 4-flokkun til að tryggja stuðning 4-flokksins örugglega við málið sem fékkst. Þannig að það náðist sátt það. En það var bara þetta með kostnað, en að við höfum ítrykkað spurt kostnað og það er eins og svolítið í lausu lofti og ég held bara að kynna hér í borgarstjórn. Ég held að sé mikilvægt að allir borgarfulltrúar séu vel upplýstir það og við höfum óskað eftir greinargerð kostnað og ég vona að koma fljótlega við áttum okkur á þessu áður en þetta skellur á. Og við leggjum fram bókun sem er mjög svipuð þessari bókun sem við lögum fram í umhverfisráðinu. Nú síðan ætla ég líka að gera hér umtalsefni fundagerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 19. september. Bara kynna það að reyndar á þessari fundagerð, það var fjallað málefni Þróttar á síðasta borgarstjórnarfundi, þannig ég lít svo á að til að flokksins því máli sé alveg full rædd. En það var líka á þessum fundi menningar, íþrótta og tómstundaráðs að lagði Sjálfstæðisflokkurinn fram tillögu þar sem því beint til borgarráðs að fallist verði á framkomna hugmynd Íþróttafélagsins Fjölnis í Grafarvogi lagningu kennisvallar og uppbyggingu áhrifarstöðvar við Egilsvöll og leigusamningu þau mannvirki. Það er ljóst að þetta mun bæta aðstæður til íþróttaiðkunar í Grafarvogi verulega, fullnægja gildandi kröfum KSÍ sem hefur verið vandamál með og þessar hugmyndir eiga að ganga upp skipulagslega og sem sagt Fjölnir hefur kallað eftir þessu lengi og ég er svona bara að vona því að þetta fari þá inn í, og við ítreka hér, þetta fari inn í ferli varðandi fjárhagsáætlun. Og síðast en ekki síst þá lögðum við líka fram tillögu varðandi málefni íþróttahússins á Kjalarnesi og þar lögðum við fram tillögu það að sem fyrst ráðist í nauðsynlegt viðhald og endurbætur á íþróttahúsinu á Kjalarnesi, ráðist í viðgerðar á þaki hússins og skiptum gólfefni og svo framvegis, svona ákveðna viðhald og endurbætur sem orðið mjög aðkallandi þarna og ég hélt satt að segja að þetta mál verið löngu frá að því ég man bara vel eftir þessu í mínu fyrralífi hér í borgarstjórn og var undrandi að sjá að þetta hefði ekki verið leyst en hvet borgarstjóra svona hafa auga með þessu og koma þessu inn í fjárhagsáætlunarferlið ásamt öðrum málum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og ég ger ráð fyrir því að þið hafi sendt þá inn bókun sem snýr þá að þessu. Forseti minnir á að það undirlið 10 er einungis hægt að vera með eina bókun en þá er þessi 10. liður hér lagður fram og þá er málum á dagskrá borgarstjórnar lokið. Allir hafa sent inn bókanir og við þurfum ekki að lesa neinar upp. Er það ekki rétt skilja á mér? Einhverjar sem þarf að lesa. Þá ætla ég að fá að fara bara yfir flokkana. Þær bókanir sem komu og voru sendar á netfang, þær þarf að lesa upp en þær sem fóru inn í kerfið þarf ekki að lesa upp. Flokkur fólksins
þú sendir allar bókanir inn, ekki satt? Sjálfstæðisflokkur, voru þið með bókun sem þarf að lesa? Nei? Allt inn í kerfið. Vinstri grænir, segir nei, og sósíalistar, einn sem þarf að lesa í ykkur. Lið 4. Já, mátt kveikja á mikrofóninu, Sanna, gjör svo vel. Líka lið 5. Þá lestu lið 4 og lið 5, gjör svo vel. Hér er bókun Sósíalistaflokks Íslands við lið númer 4 í dagskráni tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands áskorun til ríkisins að koma á leiguþaki og leigubremsu. Þetta er bókunin. Tillaga sósíalista snýst að skora á ríkið að koma á leiguþaki og leigubremsu. Nýleg könnun sýnir að yfirgnæfandi meirihluti landsmanna vill að tekið verði upp þak á húsaleiguverð og einnig að leigubremsa verði tekin upp. Leigjendur eru oft fastir á milli lágra tekna og okurleigu og því var lagt til að borgarstjórn skori á ríkið að koma á leiguþaki og leigubremsu. Nauðsynlegt er að standa vörð rétt leigjenda og setja hömlur á það hversu mikið megi hagnast á leigjendum. Á sama tíma þarf að berjast fyrir félagslegri húsnæðisuppbyggingu þar sem hagnaðarsjónarmið eru fjarlægð úr jöfnunni. Minnt er á að í kjölfari lífskjarasamninga voru kynntar aðgerðir sem ekki hefur verið staðið við og snúa því að ákvæði húsaleigu laga verði endurskoðað til að bæta réttarstöðu leigjenda, meðal annars hvað varðar vernd leigjenda þegar kemur að hækkun leigufjárhæðar og bættri réttarstöðu leigjenda við lok leigusamnings. Tillagan snýr að því að staðið verði við gefin loforð. Það miður að borgarstjórn sjái sér ekki fært að senda frá sér áskorun að þörf sé að setja hömlur á það hversu mikið leigan megi hækka. Vitað er að staða leigjenda er oft mjög erfið og mikið óöryggi fylgir því að vera á leigumarkaði. Svo er bókun við lið 5, umræðan biðlist eftir sálfræði og talmeinaþjónustu í Reykjavík. Nauðsynlegt er að tryggja börnum þann stuðning sem þau þurfa og vinna því að sú þjónusta fari fram í nær umhverfi þeirra. Mikill hluti barna sem fá stuðning hjá talmeinafræðingi og sem sýna góðar framfæri þar eru tví- eða fjöltengd. Við getum stutt þau enn betur með því að sinna betur þjónustu við börn sem hafa annað móðurmál en íslensku. Borgin á að gera allt sem mögulegt er til að styrkja og styðja við móðurmálskennslu þeirra barna því það er vel rannsakað að góður grunnur í móðurmáli er skilyrði fyrir því að ganga vel að byggja nýja tungumálaþekkingu. Einnig er mikilvægt að tryggja að í þeim tilfellum sem stuðningur fagaðila hefur verið samþykktur að börn fái allan þann stuðning sem á þarf að halda, ekkert þak verið sett á það og að gjaldtaka verði ekki hamlandi þáttur. Þá held ég að þetta sé allt komið. Og svo er það meirihluti með 2. Gjör svo vel, Alessandra. Já, ég ætla ekki líka, ef ég skil rétt þá ætlaði VG að vera með okkur í bókunin í lið númer 6 Geldinganes. En liður 3, það er aðkallandi verkefni til næstu ára að lenda því hvernig staðið verður að rekstri almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu til framtíðar. Í því samhengi þarf að skoða alla möguleika og tryggja þetta mikilvæga verkefni sem nægilega vel fjármagnað. Svo er það undir lið 8. Rekstur strætó hefur orðið fyrir miklum skakkaföllum síðustu ár, sérstaklega var tapið mikið vegna heimsfaraldurs og reyndist nauðsynlegt að nota sjóði sem áttu að fara í endurnýja vagnakost og fara í orkuskipti til þess að halda sjó í faraldrinum og því hefur mikil hækkun olíuverðs vegna stríðsátaka mikil áhrif á reksturinn. Ríkið ætlar ekki að bæta strætó það tap sem varð nema að mjög litlu leyti og því fellur það í hlut sveitarfélaga að gera það sem þau geta. En ljóst var að þau gætu ekki brúað bilið einhliða því þurfti strætó að velja milli þess að hækka gjaldskrá eða skerða þjónustu verulega og var það úr að hækka gjaldskrá. Til framtíðar er mikilvægt að ljúka umræðum rekstur strætó og borgarlínu og lenda þeim þannig að tryggt sé að vel sé að því verkefni staðið, enda eru öflugar almenningssamgöngur gífurlega mikilvægt verkefni til að draga úr umferð, kolefnislosun og svifryki. Þá hafa allir lesið bókanir sem hafa koma inn á dagskrá þessa fundar. Það koma að lokum fundar. Klukkan er 21:38 og forseti slítur fundi. Þetta nýja bókanafyrirkomulag er þrátt fyrir allt frekar æðislegt.